Já, velkomin í þessu við kallum úrval vikunar. Þá tökum við nokkur viðtöl úr þáttum vikunar og setjum hérna saman í kannski svolítið annað samhengi. Svona þegar við vorum að tína þetta til að þá er svolítið mikil svona pólitík, kannski er það bara árstíminn að pólitíki sé að vakna, Björn, er það ekki? Jú, ætli það ekki sko, við erum nú að tala um þingsetningu Alþingis næsta þriðjudag. Já. Þannig að Ef þið ná saman fjárlögum? Ef við ná saman fjárlögum. Jú, ég held við séum öll ansi upptekin af pólitík. Við erum upptekin af vetrinu framöndan og hvort þetta gengur í gegn hjá stjórninni og við erum náttúrulega mjög pólitíski sinni bara sem stendur bursi frá þingvetrinu framöndan vegna allra þeirra vandamála sem skekja samfélagið. Já. Og svo er eitt yfirbót að það komu hérna könnun maskinu sem sýndi Sjálfstæðisflokkinn í 13,9% sem að svona setti kastljósið svolítið á þennan flokk og hvað hann er í hérna vondumálum. Já. Og við skulum byrja þar að hérna á mánudaginn að þá fekk ég Vilhjálm Egilsson, fyrirverandi þingmann og fyrirverandi framkvæmdastjóra viðskiptaráðs og framkvæmdastjóra samtaka atvinnulífsins. Hann er eiginlega búinn að vera innsti koppur í þessum búrum, þessari valdakjarna sem einmitt samastendur af, það má segja að viðskiptaráð og samtaka atvinnulífsins sé eins og hugveita fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Ég man ekki til þess að Sjálfstæðisflokkurinn hafi haft nokkra stefnu sem að þessir aðilar hafi ekki samþykkt. Og enn virkur. Vilhjálmur? Já, hefur hann nýtt? Nei, ég held ekki sko. Hann getur talað frjálst og hort yfir. Já, ég held það nefnilega sko. En hann var, og það kemur svolítið fram í spjallinu, hvað hann var virkur svona að vinna á bakvið tjöldina því þetta er náttúrulega, hann er ótrúlega duglegur og svona hann getur talað við alla. Þannig hann er oft notar í því að búa til svona sátt á milli að vinna með einhverjum upp í hendunar á þeim sem að síðan kannski kynna það á endanum. Svo kallar mixer. Hann er mixer sko. Já. Og þess vegna fannst mér fengur í því að fá hann hingað til þess að meta og svona hálfuleiti er spjallið vanda Sjálfstæðisflokksins en hálfuleiti er hann einhvern veginn að reyna að sannfæra mig að hans arfleið og hans kynslóð í Sjálfstæðisflokknum sem að breyttu ýmsu í íslensku þjóðfélagi hafi verið til góðs og ég leyfi mér nú andmæla því svona temmilega í samtalinu, ég nenni ekki að vera kvart yfir öllu sem hann segir, en ég er svona hvart annars slagi, þannig að ef að fólk ætlar að hlusta á þetta þá hveti ég til þess að hugsa þetta samtal eins og kaðal, það eru þrír þræðir sem að flétta saman í gegnum viðtalið. Heyrum hvað Vilhjálmur Egilsson segir stöðu Sjálfstæðisflokksins. Já, heyrðu, það Sjálfstæðisflokkurinn er kannski það sem er mest talað í pólitískri umræðu í dag og skýnalega fyrir helgi að þá kom út könnun maskinu þar sem að flokkurinn var aðeins með 13,9% fylgi sem er með öllum bara ótrúlegt. Ég held að sé enginn sem að hefði getað spáð því fyrir örfáum missurum að flokkurinn gæti sokkið svo djúpt eða mælst svo lágur. Það sé almennt talað að Sjálfstæðisflokkurinn hafi eitthvað basa sem er miklu stærri heldur en í öðrum flokkum. Og það var flokksráðsfundur helgina. Ég veit ekki hvort að fólk hafi áttað sig á einhverju afstöðu þar beint hvað hann var, kannski ekki alveg ljóst. Það held ég að sé þannig að umræða svona stöðu Sjálfstæðisflokksins og kannski til hvað aðgerða flokkurinn þarf að grípa, hvort það þurfi að stokka upp í forustunni eða skerpa á stefnunni eða endurskoða síðustu ár og eitthvað fleira mun verða ríkjandi í stjórnmálaumræðinni í framtíðinni. Og við munum taka þátt í hérna við rauðaborðið og höfum nú að fengið Vilhjálm Egilsson fyrir þingmann og svona mikið þáttakanda í Sjálfstæðisflokknum. Það er ekki ólíklegt að það hefði verið kallað á þig hérna í einhverja svona endurskoðun. Þú varst með sjástum endurskoðuna nefndina eftir hrun í flokknum. Þegar flokkurinn er svona á tímamótum, þá er tími til þess að endurskoða það ekki? Alltaf tími til að endurskoða. En flokkurinn er alveg klárlega á slíku tíma í dag. Hann hefur eiginlega ekki verið í, hvað er að segja, veikari stöðu? Ég hef ekki séð svona lágar tölur úr skoðanakönnunum eins og núna. Nei. 50 stærsti flokkurinn í Reykjavík.
Já, því miður. Já. En flokkurinn hefur oft gengið í gegnum sveiflur upp og niður og í gegnum tíðina og það hefur klofnað úr honum en þetta er svona, má segja frá því að Viðreisn var stofnuð hefur flokkurinn svona verið í ansi erfiðri stöðu. Já. Finnst þér, þegar þið verið að ræða þetta, finnst þér verið gert of lítið úr þeim klofningi? Nei, alls ekki. Þetta var þannig að fyrir þann tíma að þá klofnaði flokkurinn þegar borgaraflokkurinn var stofnaður og svo svona hafði flokkurinn klofnað svona einstökum stöðum kannski. Frjálslyndi flokkurinn er að mörguleyti klofningur? Jú, hann var það en það náði enginn neinu flugi þannig séð og borgarflokkurinn kom aftur inn og frjálslyndi flokkurinn að miklu leyti líka. Svona þeir sem hefur farið út úr Sjálfstæðisflokknum komu aftur inn í hann. En Viðreisn, það hefur svona ekki nást neitt saman aftur. Þegar þú fer svona í söguna eins og með borgarflokkina, þá var það verkefni forystunar að ná því fólki aftur inn. Já. Og það var gert svona með bara skýrum hætti, bara velkomin heim stemming. Við sjáum þetta líka í Jón Baldvin og Jóhanna, þú veist, það er svona. Já, ég fylgdist nú mikið með því þegar það var að gerast og þá vorum við nú í ríkisstjórn með Alþýðuflokknum og Jóhanna fór út og stofnaði Þjóðvaka og nú síðan eru þau svona sitt á hvað alveg þangað til að Samfylkingin að stofna. Þá eiga þau að ræta aftur heim þótt að Jón hefði kannski aldrei haft neitt sess þar inni að ráði? Nei, Jón svona fór aldrei út af sviðinu þegar hann fór út úr pólitík og var sendiherra í Bandaríkjunum. Þannig að þá var hann náttúrulega ekki þáttakandi í stofnun Samfylkingarinnar, eins og þeir sem voru hérna á landinu. Frjálslyndi flokkurinn, það er hvatinn að sömuleyti var byrjuðu undirbúningur undir svona stofnun og sem að Sverrir Hermannsson tengdist? Já, þetta var þannig að Sverrir hoppaði út úr Sjálfstæðisflokknum og stofnaði Frjálslyndaflokkinn og fekk Guðjón Arnar með sér og svona. En mér fannst það svona vera dálítið á svona mismunandi forsendum. Guðjón Arnar hafði reyndar svona verið þarna í 3. sæti á Vestfjörðum og svo einhvern veginn mátti hann ekki vera þar og hann lenti í svona ákveðnum hremmingum innan flokksins. En Sverrir var náttúrulega búinn að vera lengi þingmaður og svo var hann bankastjóri Landsbankans og lenti þar í hremmingum og þurfti að hætta sem bankastjóri. Miklum ágreiningi við formann flokksins? Já, það var eiginlega Davíð sem ýtti honum út en þú getur spurt þig hvað það var fyrir gestur í Sjálfstæðisflokkinn ef hann hefði ekki ýtt honum út og það kom þarna upp bara ákveðið atvik og svona sem að var til þess að Sverrir misti svona traust margra og varð fyrir mikilli gagnrýni og þurfti þess vegna bara að hætta. Ekki það mér líka alltaf vel í Sverri og mér fannst hann vænsti maður en þetta bara kom upp á en hann þá hoppar á þennan vagn með Guðjóni Arnari og fleirum og þeir starta Frjálslyndaflokknum en svo náttúrulega bara náði það ekkert svona lengra að festir neitt svona rætur þannig Það náði samt að lifa lengur heldur en borgarflokkurinn. Já, borgarflokkurinn hann var nú til svo mikið bara út af því sem kom fyrir Albert og þegar Albert lenti í sínum hremmingum og þurfti að fara út Þorsteinn ýtti honum út úr ríkisstjórn? Já, ýtti honum út úr ríkisstjórn og svo var nú þetta fræga viðtal þegar Þorsteinn sagði hann gæti ekki aftur að ráðherra að þá stofnaði Albert nýjan flokk og fékk mikla samúð en ég veist að samúðin hefði
sko verið með Albert ef hann hefði bara verið áfram með Sjálfstæðisflokknum, þá var þetta allt saman bitnað á Sjálfstæðisflokknum. Þannig að það hefði verið gott fyrir Sjálfstæðisflokkinn. En hann fekk nú bara 27% fylgi í kosningunum. Borgarflokkurinn fekk rúmlega 10%. Já. Og það var reyndar Sigmundur Davíð sem slóð það með, sem mann sem rakinn út úr flokki með miðflokkunum með 20,9, það einhver örlítil prómill sem skilur á milli en Sigmundur náði meira fylgi í fyrstu kosningum. Það var þetta allt gott fólk í borgarflokknum og svo þegar þeir koma hérna inn í Sjálfstæðisflokkinn aftur, má segja 91, þegar Ingibjörn verður þingmaður. Það var bara unnum við vel saman. Við unnum ekki saman við Ingibjörn, hann var með mér í efnahags- og viðskiptanefnd og bara fín. En hann fekk engan framgang í framhaldinu þar? Nei, ekki frekar en svo margir aðrir. En borgarflokkurinn, það hérna ágreiningur í fórustunni og það fórustumaður sem gengur út á flokknum og tekur með sér eitthvað fylgi. Sumuleyti mætti segja það Frjálslynda-flokkinn og þann hluta sem tengdist Sverri, þó að það hafi líka verið svona afgerandi ólík stefna í sjávarútvegsmálum. Það sem að hluti sjálfstæðismanna, eins og Addi Kiddi Gau, líta á það að ætti að vera stefna flokksins að tryggja aðgengi alla að sjávarútveginum, að kvótakerfi væri að vinna að atvinnufrelsi, væri að draga á aflið úr Vestfjörðum og öðru slíku. Þetta bara gagnrýni á kerfi bara innan úr Sjálfstæðisflokknum. Já, það var hugmyndalegur klofningur. Sko, það var mikið rifist á þessum tíma aflamarkað sóknarmark og Vestfirðingarnir voru sérstaklega með sóknarmarkið. En sú deila eða það rifrildi allt saman, það bara hjaðnaði og það voru reyni allir aðrir í sjávarútveginu sem vildu fá aflamark heldur en Vestfirðingar. Þeir sem voru með útgerðir? Já, bara allir aðrir, annars staðar á landinu. Og ég fór nú hringverði í kringum landið með Þresti Ólafssyni þegar við vorum kláruð tvíhöfðanefndina. Þannig að maður heyrði nú hljóðið í fólki. Og það var hvergi stemning fyrir sóknarmarki nema á Vestfjörðum. Til að þeirra lausn naut ekki fylgis, þó svo að gagnrýni þeirra kerfi, ég meina það hefur alltaf verið mikill meiri hluti þjóðarinnar öfurlega ansnúin kvótakerfinu, samkvæmt allur könnunum. Já, menn geta fundið það át en síðan það bara þannig að kvótakerfið og allt þetta fyrirkomulag var mikið deilumál í öllum kosningum sem ég fór í. 87, mikið 91, mikið 95, 99. Og ég var nú mikill aflamarksmaður og stuðningsmaður þessa kerfis og var nú formað tvíhöfðanefndarinnar og svo aftur endurskoðunarnefndar var ekki formaður þar en í nefnd sem að skoða þetta í kringum aldamótin þegar veiðigjaldið var tekið og ég var nú ekki eins og ég hafi verið í einhverju öruggu sæti. Ég var í baráttusæti og alltaf inn og út á kosninganótt en ég stóð fyrir mínu máli og mér fannst ég bara alltaf vinna umræðuna í kjördæminu og í Norðurlandskjördæmi vestra og það var þetta koðnaði alltaf niður í sandstæða og þegar fólk kom í kjörklefan og var að taka ákvörðun þar þegar var enginn til að horfa á það þá setti það XVD þráttur þetta. Sumir, já ég segi það, fylgið hjá okkur, veistu hann á borgarflokkurinn þegar ég var þarna, 87, þá bara átti ekki séns En svo jógst fylgið 91, 95 og 99. Í Norðurlandi vestra? Í Norðurlandi vestra, allum þessum kosningum. Við erum stærsti flokkurinn 99. Og eitt af því sem að var, sannarlega, sem ég kom með og stóð fyrir, var aflamarkskerfið. Þannig ég var ekki að fela það og það var ekki, alls ekki, Og það var enginn sem að
náði neitt að höggva í mitt fylgi þá sem kusu mig sko. Þannig að þetta er sko mín upplifun að þessu að það eru þetta margir sem eru að tala um eitthvað annað og eitthvað annað en aflamarkskerfið hefur verið fast í sessi og ef þú bara lítur á það þá hefur aflamarkskerfið orðið til þess að gera sjávarútveginn að atvinnugrein sem var gjörsamlega á brauðfótum. Er þetta ekki atvinnugrein sem byggði upp Ísland og kom okkur úr fátækt til bjargálna? Jú, það er í Íslandssögunni minni sko. En það var búið að fjárfesta í veiðiflota sem að afkastaði langt umfram það sem að afrakstursgeta fiskistofnanna var og það var tekið á því með aflamarkskerfinu og eftir stendur að í dag erum við sjávarútveg sem er á heimsmælikvarða á öllum sviðum. Við erum líka með til dæmis að við spurum bara almenning að þá er almenningur þegar hann er spurður í konunum sem að auðlindanefnd matvælaráðherra sáum þá kemur meðal annars fram að almenningur telur að kvótakerfi leiði til þess að arðurinn af fiskimjónum fari til fárra. Ég held að það sé bara 80% sem eru þeirra skoðunar. Það er að kvótakerfi leiði til spillingar, ég held að það sé 70% sem segir það. Þannig að þetta er ekki óumdeilt kerfi. Alls ekki, ég er ekki að segja það. Það var ágreiningurinn í Sjálfstæðisflokknum þetta kerfi, það var líka milli ritstjórnar Morgunblaðsins og forystuflokksins á sama tíma. Ég er ekki að segja það, þetta sé ekki umdeilt og menn með að hafa hvaða skoðunar á sig sem er. En ég bara bendar það, ég fór í kosningar 4 sinnum og í þessi 3 skipti sem ég er að tala 91, 95, 99 alltaf var verið að tala þetta og ég fekk alltaf meira fylgi. Með því að halda fram óbreyttu kerfi. Já, og þróa það áfram. Það var raunverulega ekki allt annar á Vesturlöndum. Svo blandaðist það nú inn í sko, að það hrundu þorskveiðarnar og Vestfirðingarnir höfðu byggt upp mikinn og myndarlegan togaraflota. En svo bara var togaraslóðin eiginlega frá Snæfellsnesi og norður og austur og alveg bara suður á höfni Hornafjarðar. Hún var bara nánast friðuð fyrir togara að veiða þorsk á þessum árum. Þannig að þetta kom sér mjög illa fyrir Vestfirðingana, allir þessi samdráttur og sérstaklega fyrir togaraútgerðina þarna sem og maður sá bara hvert öfluga fyrirtækið að fætur öðru bara lenda í mjög miklum vandræðum. Guggan fór og að sömuleyti var verið að reyna að segja þessa sögu í þáttaröðinu Verbúðina. Já, þú veist ég bara... Með augljóslega saga Vestfjarða á þessum árum. Ég elska vinur, það voru Og á grunni þess að þá náði klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum. En hann kom aftur. Hann náði kjöri á Vestfjörðum vegna þess að þetta var svæðisbundið sjónarmið í sjávarútvegsmálum sem að náði inn til þess að tryggja þeim þingmenn og síðan var náttúrulega bara það kjördæmi lagt niður eins og steypt saman við þitt kjördæmi á Vesturland og það kannski sá gluggi að koma mönnum á þing út af sérstakri afstöðu Vestfirðinga til kvótamálsins var eiginlega úr sögunni. En samt hélt Frjálslyndsflokkurinn lífi, náði góðri kosningu 2003 á öllum óvurum, en ég held að hann væri að fjara út, en síðan hvarf hann, seinna flokkurinn. En síðan næsti klofningur er Viðreisn. Og þá langar mig aðeins að því að við vorum að tala með Frjálslyndsflokki sem var náttúrulega fyrst og fremst sjávarútvegsmál, en fyrir utan Albert að þá gæti maður sagt sem svo að með Albert hafi fylgt svona tiltekinn hópur. Maður gæti sagt að það væri svona frekar svona lágstéttarfylgi Sjálfstæðisflokksins. Það væri frekar svona, að því hann var nú vinur litlamannsins, það var svona þeir sem upplifðu sig að þeir þyrftu vörn gagnvart kerfinu og svona, maður gæti ætla það, þetta væri líka svona menningarlegt. Nei, það var alls konar fólk sem að studdi Albert.
og ég held að það sé mikil einföldun og heldur það að meðaltekjur fólks sem að studdi Albert hafi verið eitthvað lægri heldur en annar. Albert átti auðvitað mjög marga vini, mjög víða í samfélaginu og hafði gert mörgum greiða. Man segir stundum þegar Albert var fjármálaráðherra þá hafði maður tilfengið sko, að Albert liti bara á sig sem þjón fólksins sko. og það var mikið talað það að hvað er gott að fá viðtal við Albert og maður komu inn til hans með svona alls konar mál sem að þau eru kannski verið lengi að baslast í kerfinu. En Albert hafði bara kallað þann embættismann sem hlut átti og afgreitt málið á staðnum og það var mjög margir sem kunni bara að meta þetta að allt í einu var bara að fara að taka á alls konar svona afgreiðslumálum sem að höfðu ekki fengið niðurstöðu og þannig að og þetta hafði líka verið kannski hans aðalsmerki í borginni þegar hann var í borgarstjórn. Þannig að Albert átti bara mjög marga svona pólitíska greiða inni hjá fólki og fólki fannst þess vegna bara vont að missa hann út og var tilbúið til þess að gefa honum sinn stuðning en ég þekki marga stuðningsmenn Albert sem að voru bara í forystu fyrir rekstur og fyrirtæki og annað sko. Já, ég er ekki að segja þetta sé algilt en ef maður ætti að leggja mat á það ef maður tæki svona Albert út úr dæminu að þá er borgaraflokkurinn frekar svona smá atvinnurekendur launafólk sem að tilheyriði allavega gamla sjálfstæðisflokknum sem að við getum velti fyrir okkur hvort að þetta sé fylgi sem að tilheyri flokknum í dag. Þetta voru sko margir atvinnurekendur sjálfstæðir atvinnurekendur og menn sko samsömuðu sig margir við Albert sem hann hefði nú verið sjálfur í slíkum rekstri og bara já, og var alveg tilbúin til þess að styðja hann og Albert var alltaf tilbúin til þess að hjálpa þeim og studdi þeirra málstað oft sko. Þannig að það var bara mjög eðlilegt að hann fengi góðan stuðning úr þeim hóp og líka bara eins og ég segi hjá þeim fjölmörgu þar sem hann hefði komið að því að gera fólki greiða sko. Já, en fyrir utan svona persónulega greiða sem hann hafði veitt og ég segi ekki að segja innheimta þá með frambúðu sínu að þá orðræðans var svolítið litla mannin sem að þyrfti stuðning gagnvart kerfinu, þannig að þetta er svona málflutningur sem að þetta er kallað populismi í dag. Já, hann var náttúrulega klassískur populisti. Hann náttúrulega var þannig sem ráðherra að hann var í þessu hlutverki sko, að hjálpa þeim sem áttu undir högg að sækja í kerfið. Og var gagnrýndur af kynslóðinu undir sér fyrir að vera ófaglegur og... Já, svo sagði maður sko, stundum að Albert vissi kannski ekki hvað hann var að gera í þessum stóra efnahagslega samhengi sko. Og hafði svo sem ekkert mikið skynbragð á það en hins vegar var hann alveg frábærlega næmur á svona bara hvernig fólk var að hugsa og hvernig fólk var frústrerað fyrir að fá ekki eðlilega afgreiðslu á sínum málum og það allt saman sko. Og það getur ekki allir verið eins sko. Nei, ég bara er að planta þessari hugmynd sko, til hvaða kjósendahóps gamla sjálfstæðisflokksins Albert hefði komið og þannig að við getum dregið það síðan með okkur inn í nútíman þó hvort að þetta sé þessi kjósendahópur sé ennþá að fylgja sjálfstæðisflokknum. En þá fyrir við verið í klofningi frá Viðreisn. Það er náttúrulega grunninum til þetta afstaða til Evrópu. En þetta er meira en það? Nei, það er fyrst og fremst hún svona sem að sko var til þess að þetta gerðist sko. Já. En síðan en eftir að þetta var eiginlega gerst sko, þá
þá fannst mér eins og Viðreisn legði kannski Evrópusambandið svona dálítið til hliðar sko, og aðalmálin var að pönkast í bændum og sjávarútvegi sko. Ég veit ekki, en það var svona stóru máli þeirra sko. Sem þá að vilja fá aukið viðskiptafrelsi inn í greinar sem eru njörfaðar niður í kvótakerfi og svona, ekki? Vilja brjóta upp haftastefnu. Átta sig bara oft ekki á því sko, hvort að tala bara hækka, veiðigjaldið. Ég heyri aldrei Viðreisn að tala það að leggja niður kvótakerfið. En það snýst bara það hvað að borga mikið í veiðigjald. Þeir vilja bjóða upp kvótan. Þeir vilja það. Jú, en sjáðu. Þetta snýst, sko, stundum getur þið tekið sko, bjóða upp kvótan eða bjóða upp hluta á honum eða eitthvað svoleiðis. Hún er gegnum marga svoleiðis diskussjónir á sínum tíma. Sko. En þegar uppi staðið snýst þetta bara allt það. Hvað ætlar að færa mikið af peningum frá atvinnugreininni sjávarútvegur yfir til ríkisins? Og svo getur þið bara verið með alls konar aðferðir til þess að rukka peningana. Og ein leið sem að ég var til dæmis komin mjög langt með þarna kringu 2000 var að hafa svona nýtingarréttarsamninga til 25 ára eitthvað svoleiðis sem var þá svona rúllandi og nefndin sem að Guðbjartur Hannesson var síðan fyrir seinna, mjög stór nefnd, hún náði eiginlega samkomulagi að fara slíka leið sko. En þá var það samfylkingin sem að drap það. En það er engin svona komist nær því að ná samkomulagi, svona víðtæku samkomulagi sjávarútvegsmál, þetta kerfi og þetta fyrirkomulag saman heldur en sú nefnd og sú ríkisstjórn sem þá satt undir forystu Jóhönnu Sigurðardóttur, en hún bara klúðraði því. En ef við erum að hugsa stöðu Sjálfstæðisflokksins í dag að Viðreisn fer og það eru Evrópumálin, en síðan það líka þessi afstaða sem að, ég meina, við getum bara farið til 1970 eða eitthvað svoleiðis og séð fyrir okkur að það svona kynslóð í Sjálfstæðisflokknum sem að vill svona auki bara viðskiptafrelsi og gagnrýnið á landbúnaðarkerfi sem Ellert Schram, Jón Magnússon og einhverju fleiri svona menn. Þetta er fyrirbrigði sem hefur alltaf verið til inn í Sjálfstæðisflokknum. Ég var nú sjálfur hérna á SÚS árunum mínum, þá var ég nú heldur betur að berjast fyrir því að vera frelsi í útflutningi. Þegar SÍF og SA og SÍS voru með einokun á útflutningi á saltfiski og frystum fiski. En þú ert ekki að berjast fyrir frjálsum innflutningi landbúnaðarvara? Sko, það sjónarmið var, það sem ég er að benda á, það sjónarmið var til inn í Sjálfstæðisflokknum, það var ekki til eftir að Viðreisn fór. Já, sko, en þegar þú talar frjálsan innflutning landbúnaðarvara, þá bara er ég að benda þér á að það er bara mikið frelsi í innflutningi landbúnaðarvara og það eru nokkra landbúnaðarvörur sem eru ekki sem er ekki frjálsi innflutningur á og það eru fyrst og fremst sem að snýra að kjötframleiðslunni og mjólkurvörunum, en restin er meira og minna í frjálsum innflutningi og við erum að þetta fer svo oft í perjurnar á mér bara hvað mér finnst þessi sko markaðshlutdeild á eins og þessum umræðum eins og blessa lambakjötið vera svo gjörsamlega út úr kortum miðað við bara stærð þessar atvinnugreinar. Ég var bara að skoða þetta hjá Hagstofunni daginn og þá las ég og ég bara trúði því ekki að heildartekjur allra sauðfjárafurða, sauðfjárbænda og búanna eru einhverjir 15 milljarðar. 15 milljarðar. Sko, ef þú leggur alla sauðfjárræktina saman, 15 milljarðar, þá er þetta minna fyrirtæki heldur en bara hvert einasta fyrirtæki sem er skráð í Kauphöllina.
og að standa í því að halda það að sé hægt að frelsa landið og bæta lífskjör almennings stórkostlega með því að hætta að taka þátt í það sem ég kalla skattaleg samkeppni að viðhalda sauðfjárræktinni. Það er alltaf bara út í hött, sko. Og í rauninni þá þetta, þegar uppi staðið, þá sé ég þetta sem svona við erum í skattalegri samkeppni, svona þessum með niðurgreiðslur þarna og stuðning. Og við höfum bara gert það í svona svipum mæli og flestir í kringum okkur, sko. Og það sem að landbúnaður hefur notið stuðning, sko. Og ef þú horfir á til dæmis eins og þessa skattalegu samkeppni í dag og hvernig hún hefur þróast, að þá vorum við mikilli skattalegri samkeppni þegar við byggðum með stóriðuna. Álverið í Straumsvík og það þurfti sko sérstakann samning og lög á Alþingi til þess að fá einhvern til að koma til landsins og fjárfesta í stóriði, sko. Sama gerist á Grundartanga með Elkem. Það var nú svo sama súrraður samningur að það var ekki að hreyfa eitt en eitt þannig að þegar var að spá í að leggja einhverja skatta á stóriðinni kring eftir hrunið. Það var ekki að hreyfa eitt en eitt sem að sneri að járnblendufélaginu. Og þannig var það ekki fyrir en löngu seinna að þessi fyrirtæki sem sé koma bara sjálfviljug inn í íslenska skattakerfið, sko. Og það þurfti ekki þessa samkeppni, sko. Svo getum við tekið eina grein núna sem kvikmyndagerð. Það nú heldur betur skattaleg samkeppni að byggja upp kvikmyndagerð. Og hvað erum að borga marga milljarða til þess að fá til okkar verkefni þar? Ekki einhverjir, hvað? Það mjög hári verð. 2-3. Sem að fara í launin, já. En þetta vegna þess að við viljum byggja upp kvikmyndagerð. Og þetta bara það sem það kostar. Stjórnvöld hafa þá stefnu. Já, en þetta bara það sem það kostar. Og sama með ef við viljum halda úti sauðfjárrækt eða þessu landbúnað, þá bara kostar það. Þetta bara samkeppni sem við erum í. Mér langar að tala við svolítið pólitík og stöðu Sjálfstæðisflokksins og kannski ekki, þú veist, að leggja mat á það, þú veist, hvort að landbúnaðarstefnan núna sé góð eða hvort að eigi að breytinni, en það var inn í flokknum, var gagnrýni á landbúnaðarstefnuna sem ég var að vísa alveg langt aftur. Ég tók þátt í henni líka. En þú bentir á að það hefði ekki bara verið Evrópumálin sem að Viðreisn tekur, heldur tekur að líka þessa gagnrýni sem hafði áður verið inn í Sjálfstæðisflokknum, af því að Sjálfstæðisflokkurinn var svona big tent flokkur og þoldi að hafa svona ólík sjónarmið í ýmsum málum, að sömuleyti þá tekur Viðreisn þetta út, bæði gagnrýnina á sjávarútveginn og á landbúnaðinn. Og svo þau með þarna, ég veit ekki hvað þessu stór hluti sjálfstæðismanna var, en á þessum árunum áður en að Viðreisn verður til, að þá til dæmis auglýsingar Bjarna Benediktssonar raunhæfa upptöku á evru og þannig að þau sjónarmið höfðu verið til inn í Sjálfstæðisflokknum. Já. Og eru ennþá til. Og kannski þessi svona gagnrýni. En mér finnst sko, Evrópusambandið og aðild okkar því vera allt en skalla, sko. Heldur en sko eitthvað rifrildi einhverja smápeninga í landbúnaðinu og hvernig hann stýrð. Þegar ég var að rífa sem mest landbúnaðarmálin, þá var ég að berjast fyrir því að það hætt útflutningsuppbótum. Af því að við vorum að flytja út landbúnaðarvörur með miklum niðurgreiðslum. Greiða niður til annarra þjóða. Og mér finnst það vera sko bara ekki eðlilegt að gera það. En mér finnst heldur ekki eðlilegt að við sem sé tökum ekki þá svona einhver takmarkaðan þátt í þessari skattalegu samkeppni milli þjóða að halda úti svona eins og ég segi mjólkurframleiðslunni og sauðfjárræktinni. Þetta fyrir, við erum ekki eins og við sem að flytja þetta eitthvað út eða gera eitthvað meira heldur en bara þar til þess að verja þetta svona nokkurn veginn innanlands. En svo er verið að flytja þetta helling inn að kjöti
svínakjöti og slíku og síðan bendum líka það að er ekki allir bara íslenski kjúklingar fluttir búnir til ungað út úr innfluttum eggjum. Það? Ég veit að allir tómatar eru ræktaðir upp úr svona kubbum af einhverju sem ekki mold, sem fluttið inn frá Finnlandi. Þannig að íslenski tómatar vaxi ekki í íslenskri mold. Já, en það er flutt inn alveg óheimju af eggjum til þess að unga út og búið til kjúkling á Íslandi og rækta þá. Það getur verið fínt mál, en ég bara benda á þetta. Svo er ég líka að segja það að sko það er bara svo margt sem er landbúnaðarvörur sem að einhvern veginn í íslensku þegar við tala landbúnaðarvörur á Íslandi þá er alltaf bara að tala sauðfé og mjólk en meina hvað með allt vínið Þetta er landbúnaður í Evrópu. Eins og var frægt á 3. áratugnum þegar við þurftum að flytja inn spanskt vín til þess að geta flutt út. Það eru bara vínbændur út allt. Saltfisk sem að þeir skilgreindu sem með landbúnaðinum. Eins og víða er gert. Herðu, en eftir sem áður, þá var þessi gagnrýni á landbúnaðinn og sjávarútveginn var til og þóttu það hafi verið minni hluti inn í Sjálfstæðisflokknum, þá til það. Og við getum velt í fyrir okkur hvort að með stofnun Viðreisnar að þá fari svona lungað úr því fólki sem að var sjálfstæðisfólk þeirrar gerðar að vilja gagnrýna landbúnaðarkerfið og sjávarútveginn fær sér svona, það er allavega komin svona eitthvað bíli þar sem þau geta dvalið. Jú, við skulum segja það en bara fyrir ekki, en mér finnst að þeir hagsmunir eða þau stærð þess máls skulum segja sé bara að þeim skalla að það þoli heilan flokk sko. En Evrópumálin? En Evrópumálin? Nei, Evrópumálin geti alveg gert það og mér finnst þau alveg sko geta réttlætt það að og mér finnst það miklu meiri réttlæting á því að Viðreisn var til heldur nokkuð hann sko landbúnaðar og sjávarútvegsmálin sko. En núna þegar maður skoðar kannanir þá er ekki að sjá og maður getur aldrei dregið alveg slíkar ályktanir, mikinn straum fylgis frá Sjálfstæðisflokknum yfir til Viðreisnar. En það er augljóst að það er hægt að sjá mikinn straum fylgis frá Sjálfstæðisflokknum yfir til Miðflokksins sem er klofningur út úr Framsóknarflokknum en hefur síðan með aldrinum orðið eins og klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum og gerir svolítið í umræðinni kröfu það að vera hinn raunverulegi hægri flokkur og gagnrýnir Sjálfstæðisflokkinn líklega sá flokkur sem að gagnrýnir Sjálfstæðisflokkinn mest frá hægri. Algjörlega. Sko 2 af 3 þingmönnum sem náðu kjöri voru náttúrulega bara púra sjálfstæðismenn. Og líka Anna og Birgir kom inn í þingflokk Sjálfstæðisflokksins og Bergþór er náttúrulega bara alveg bara tær sjálfstæðismaður sko. og þannig að og það er eðlilegt að þegar þeir koma og tala svona mál sem að er út á þeirra hjarta að það sé einhverjir sjálfstæðismenn sem hlusta á þá. Að sömuleyti gæti maður sagt að þetta sé flokkur sem eigi skyldleika við borgarflokkinn og þá er ég bara svona hvernig hann ávarpar kjósendur, þú veist. En þau taka líka upp stefnu sem að var til inn í Sjálfstæðisflokknum eins og báknið burt sem að þeir nota bara, gamla frasa frá ykkur. Já, þetta er bara allt saman vini mínir sko. Ég segi það ég hef nú bara ég hef sagt það og alltaf að tala það að mér finnst að eigi að saman þess að 3 flokka Viðreisn, Miðflokkinn og Sjálfstæðisflokkinn. Mér finnst þetta tóm vitleysa að við séum allir þessir hópar með öllum sem sjálfstæðismönnum í 3 flokkum. Bara fyrir ekki Ég sé engar svona málefnilegar forsendur fyrir því að vera í þessum 3 flokkum. Það búið til hægri samfylkingu. Eins og samfylkingin var. Bara eins og Sjálfstæðisflokkurinn var. Já, eins og samfylkingin reyndi að gera, að ná saman Alþýðuflokknum, Alþýðubandalaginu, Kvennalist og Þjóðvaka. Það sé komin tími á hægri samfylkingu. Bara, þetta átti aldrei að fara svona sundur, sko.
En ég ætla að bæta einu flokki við sem Flokkur fólksins. Í stofnun hans, þá voru þar líka menn sem að þú ættir að þekkja, sem að tóku þátt í að undirbúa það og voru í framboði líka bara fyrirverandi sjálfstæðismenn sem voru í framboði fyrir Flokk fólksins. Þetta nú mjög vel, Ólaf Íslandsson til þess, góðu félagi minn og vinnur, sko. Og það er líka flokkur... Sem að með mér í stjórnsús og svona. Það er líka flokkur sem að sækir svona fylgi til... Það eru kjósendurnir eru frekar eldri og ég myndi halda það að stærsti hluti kjósenda Sjálfstæðisflokksins, ef þú ert að tala svona gamla góða Sjálfstæðisflokkin eða hvernig sem við viljum orða það, ef við færum bara 25 ár aftur í tíman, að þá væri þetta klassískir kjósendur Sjálfstæðisflokksins sem er kjósa Flokk fólksins. Algjörlega, mjög margt fólk í Flokki fólksins gæti verið í Sjálfstæðisflokknum. Og eins og ég segi stundum, þetta nú bara gamaldags íhald, sko. Mikið af þessu fólki í hennu góða skilningi þess orð, sko. Sem einhvern tímann átti sitt tjald bara í tjaldbúðinni í Sjálfstæðisflokkurinn. Og það mætti alveg finna góða leið fyrir það líka einn, sko. En þú sagðir, þetta átti ekki að fara svona. Þá spyr ég meina, ef að þetta gerist á tiltölulega skömmum tíma, að þessi 3 flokkar verða til og sækja raunverulega inn í fylgi sem að reyndar við erum að hafa í huga var farið frá Sjálfstæðisflokknum eftir hrunið og hefur ekki ratað inn aftur en hefur ratað kannski frekar inn í þessa 3 flokka. En það var svona sem sko þokkalegt ástand sko þarna fyrst eftir hrunið áður en að Viðreisn ná til. Í stjórnarandstöðunni? Já, og bara flokkurinn var svona að ná alveg svona fluginu aftur, sko. Fannst mér. Við sjáum þetta í könnunum að við gætum nefnilega sagt að með EFTA-dómstólnum þá hafi Sigmundur Davíð stólið þrumunni af Bjarna sem er lent í því að Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkur voru jafn stór. En ef þú ferð bara, ég held að þú ekki að fara nema 4 mánuði aftur á baki tíman, að þá var staða Sjálfstæðisflokksins bara ágætt í könnunum. Já, en hann var alveg, fannst mér að ná sér á strik svona í tíð Jóhannu stjórnarinnar en Sigurður segja hann Sigmundur Davíð, bara ótrúlega snjall náungi og heppinn, hann fekk dóminn bara ég held að þetta sé eitthvað 2,5 viku fyrir kosningar, þetta er ekki hægt að velja betri tímasetningu. Nei, en hann sko Sigmundur hefur bara staðið sig vel að þessu leiti sko, bara sem stjórnmála myndi ég segja og hefur alveg svona þolað súrt og sætt sko. Og bara ótrúlega hvað hann stendur í lappirnar sko. Þannig sé bara nú er ekki að segja ég er sammála honum margt og sammála um annað sem gengur sko. En segla í honum. Já, ég ber bara virðingu fyrir því og mikla sko. En eftir þetta, kosningarnar hérna 2013, þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn eiginlega ekki verið eins og að sé með möguleika á að geta vaxið upp í fyrirstærð og þá eftir þetta byrjar eiginlega klofningurinn. Já, nei, hann átti alveg sens, segi ég sko. Eftir 2013? Já, hann átti alveg sens sko. Og en það var bara mjög óhöfulegt að þessi klofningu, sko Viðreisnarklofningu skildi gerast sko. Mjög óhöfulegt sko. Og það er bara að ná því saman aftur sko. Ok, við höfum stundum verið að ræða þetta hérna við þetta borð og ég hef hérna lagt áherslu á þennan klofning eins og þú, því að þegar við erum að tala um Bjarna Benediktsson þá hefur við verið að tala um að eitt er það að sko persónulegt fylgi formannsins, eitt er það hvernig flokkurinn er að tala til almennings, en eitt af hlutverkum sko formannsins er að halda flokkurinn sínu saman og ef hann klofnar þá er það fyrsta hlutverk formannsins að ná honum saman aftur, eins og maður sá hérna til dæmis á Davíð ná borgarflokknum inn aftur. Það er kannski betra dæmi um Alþýðuflokkina þegar ég held að Jón hafi verið að sviðsetja eitthvað svona, það væri eitthvað sko næstu eins og væri sko sameinað Gylfa og Hannibal og það er svona oft í flokkunum er svona hugmyndur um það að eitt af hlutverkunum er að sýna það að við erum saman hérna og við getum öll verið saman í þessu flokki. Og einhver leiti finnst mér sko, þú veist, það má vera að Bjarni hafi ýmsa kosti, hann er ekki góður þessu. Já, ég get alveg tekið undir það að mörgu leiti, menn að flokkurinn hefur dottið í sundur.
og það hefur ekki verið hans sterka hlið allavega. Þú heyrt Þórdísi Kolbrúnu leggja áherslu eins og Viðreisn ætti að eiga leið tilbaka. Ég hef aldrei heyrt Bjarna segja. Ekki opinberlega, sko. En hérna... Sem ætti að vera ókeypis fyrir hann. Þú veist, ætti að vera ókeypis fyrir að segja bara... Já, en hann kannski, veit ekki, kannski hefur hann verið að spá þetta. Sko, það er sko nokkur hluti sem gerast, sko, segi ég, sko. Það sem gerir það erfiðara. Og fyrst að leiðum það bara að skildi klofna. Og sem mér fannst þeirra svona þá, hvort að það var náttúrulega mikil pressa á hann og hérna, í kringum það allt saman en mér fannst það bara mjög óhöfulegt að hann skildi nánast bara segja fólkinu bara að fara, sko. Og Kveikjan, ég veit ekki hvort að fólk munið þess að það var svona, þetta var, Viðreisn var svona gatgerst, en það sem var Kveikjan var að afturköllunum á aldrumsókninni. Já, sem sé, hann hafði sagt það fyrir kosningar að hann myndi vilja beita sig fyrir því að yrði atkvæðagreiðsla umsókn, aðild, sko. Og svo stóð hann ekki við það. Og svo var þetta mikil óánægja innan flokksins út af því og þá sagði hann bara að fólk verður það bara að fara, sko. Hann ætlaði ekki að bakka út úr því sem hann hafði á sameiðum við Sigmund, sko. Ok, það bara verið til þess að Viðreisn verið til. En síðan líka, sko, hitt sem var mjög óhöfulegt. Það var þegar við erum síðan Sjálfstæðisflokkurinn komin í ríkisstjórn með Bjartri framtíð og Viðreisn. Og þá er það þannig að Björt framtíð hleypur út. Bara það er bara haldinn einhver fundur sér Hafnarfirði og svo bara eftir 2 klukkutíma þá er Björt framtíð bara fara undir ríkisstjórn, sko. Og þá fór Viðreisn með. Ef Viðreisn hefur bara þá haldið áfram, sko, með Sjálfstæðisflokknum og sagt, við ætlum bara að vinna saman og þá bara þess vegna að reyna að fá einhvern annan inn eða fara allavega ekki hlaupa út úr samstarfinu. Að þá... Þú getur gagnrýnt Viðreisn fyrir að gera það en þú ert í Sjálfstæðisflokknum. Já, en sem sjálfstæðismaður hefði þú kannski að segja hvernig okkur voru við ekki meira vakandi, okkur voru við ekki mættir bara heima hjá Viðreisn til þess að halda þeim inni. Ég get alveg spurt það. Ég get alveg, ég sá mikið eftir þessu fólki út úr flokknum, sko. Bara mjög mikið, sko. Og margt mjög gott fólk í Viðreisn. Virkilega gott og ég vil bara sjá það sem að Sjálfstæðisflokkurinn veit ekki af að hafa. Nákvæmlega. Sko, Sjálfstæðisflokkurinn bar alltaf gæfi til þess. Ég segi, sko, að vera ekki bara flokkur allra stétta, heldur líka flokkur allra skoðana. Þú veist, þú getur ekki verið með flokk með 30-40% fylgi ef þú ert ekki umbörðalindur gagnvart, sko, hinum þessum skoðunum og síðan þarf að vera eitthvað lím í flokknum til þess að fólk hlaupi ekki út þótt að það sé ekki sammála nákvæmlega öllu sem að félagar þessi í flokknum eru standa fyrir, sko. Eitt af því sem mann náttúrulega ýtir undir að fólk hlaupi út eru breytingar sem voru gerðar á kjördæmakerfinu sem við minntust aðeins að það voru stækkuð kjördæmin og það má eiginlega segja það að kjördæmakerfi frá 59 sko hafi verið svona fjórflokkurinn, kannski óléttur af 5. flokknum. Það var svona alltaf 50 flokkurinn var hann með örskaman tíma 70 flokkurinn. En svo þegar kjördæmin eru stækkuð og að þá opnast fyrir fleiri flokka. Og það er bara þannig að því fleiri þingmenn sem eru í kjördæmi, því fleiri þingflokkar eru á þingi. Ég held að í Brasilíu eru 52 og hvernig stendur á því? Það er alltaf 70 þingmenn í einu kjördæmi. Í Hollandi, það er allandið kjördæmi, þar eru til umhverfisflokkur, það er til flokkur dýrana og svo komið nýr flokkur sem var enn meiri umhverfisflokkur. Það var alveg hárrétt hjá þér, sko. Ef þú ert með
einmenningskjördæmi Þá færðu bara 2 flokka. þá leiði þetta tveggja flokkakerfis og svo ef þú landið eitt kjördæmi þá ertu bara með flokka ger Já. En ég hafði sem að flokka ger já, bara, þú veist, bara mjög marga flokka, litla flokka. Kompromíið er þá eftir kostningar á meðan að í tveggja flokka kerfi þá eru kompromíið fyrir kostningar. Já, bara... Og því sem að kostningakerfið er óléttara að fleiri flokkum, því minna svigrúm er fyrir kompromíið fyrir kostningar, því að möguleikin á að þú kljúir þig bara út og stofnir þinn eigin flokk verður meiri. Já, nei, sko, mér fannst þessi breyting, sko, mér fannst hún ekki, sko, ég skildi þetta svona sumuleyti að það var þörf á henni og menn vildu svona nota þetta tækifæri til þess að jafna vægi atkvæða og allt það. En ég hef svona sem þingmaður í Norðurlandskjördæmi vestra þá hef ég bara miklu frekar sko viljað fara bara frekar fækka þingmönnum og 5 niður í sko 3 eða 2 sko. Það hefur verið miklu betra fyrir Norðurlandskjördæmi vestra sko. Og Sjálfstæðisflokkinn. Þetta er eiginlega tillaga sem að Bjarni Benediktsson er með núna. Það er ekkert garanterað að það hefur verið betra endilega fyrir Sjálfstæðisflokkinn sko. Sem bara sem svo að ef að hefur verið 2 eitt kjörinn og annað í jöfnunarsæti, menn það getur lent hvað sem var sko. Já, en ef við værum með 3 manna kjördæmi út landið, þá er náttúrulega líklegast að og Sjálfstæðisflokkurinn skiptið bara landinu á milli sín sko. Það væri bara hérna á höfuðborgarsvæðinu sem að væri pláss fyrir sko jafnaðarmenn. En ef það er 3 sko þá eru 2 og svo 1 jöfnunarsæti og jöfnunarsæti hefði mjög ólíklega lent hjá sem sé Sjálfstæðisflokknum eða Framsóknarflokknum heldur væntanlega Samfylkingunni þarna í Norðurlandskjördæmi vestra sko. En þetta er sko, en þú veist, mér finnst bara fyrir kjördæmið og þetta fannst mér alveg bara frábær stærða kjördæmi. Þetta var þannig að maður gat kynnst svona mjög mörgum persónlega, maður gat farið inn á svona nánast alla vinnustaði í kjördæminu og kynnt sér bara svona stöðuna alveg bara ofan í kjölinni nánast sko og ég gat farið kannski í svona 2 daga ferð og tala við kannski svona 40 manns og labba bara inn og ég vissi bara nákvæmlega hvað var að gerast bara hjá öllum sko. Þessu var breytt. Ég hef nú haldið fram að stofnun Frjálslynda-flokksins hafi svolítið ýtt undir það að menn hafi reiknað það út að það væri verið að girða fyrir að slíkt myndi gerast aftur, en þá koma bara einhverju annmarkar í ljós. En ég nefni þetta núna því að tala svona sem ég var að grínast við að kalla samfylkingu hægra megin, að því að samfylkingin, hún var stofnuð út úr gamla kjördæmakerfinu og svona hugmyndum að sameina alla vinstri menn. Ég held að sko saga hennar hafi sýnt það að nýja kjördæmakerfi gat ekki haldið hópnum saman því að við fáum klopning þar sem er björt framtíð. Við gætum raunverulega flokkað sko píratarnir eftir þeir ekki svona á venjulegum degi eiga heima bara í svona einhverju sem var svona sirka samfylkingin. En sko í gamla kerfinu þá gastu svo oft náðin kjördæmakostnaði manni í Reykjavík sko. Reykjavík var eitt kjördæmi. Þú þurftir ekkert svo mikið til þess að ná manni í Reykjavík. Það var klofið til þess að verið síður hægt. Já, en ég segi þú þurftir ekkert svo mikið þá til þess að ná manni í Reykjavík og ef þú náði mannin í Reykjavík og nægilega mörgum sem sé atkvæðum yfir landið þá gastu alltaf þá fékkstu alltaf einhverstaðar jöfnunarsæti sko. Kerfið var breytt líka þannig að Reykjavík klofin meðal annars til þess að girða fyrir möguleikana þessu. Jafna það. Þannig að menn voru einhvern veginn að reyna að búa til kerfi sem myndi henta sér, en ég held að hafi snúist í höndunum á þeim og kerfi sem er núna henti Sjálfstæðisflokknum ákaflega illa og gerir það erfitt fyrir flokkinn til dæmis það sem að þú myndir vilja sjá, að þau myndir ná saman hjörðinni aftur, að kosningakerfið svolítið togar á móti sko. Af því það er auðveldara. Ég meina kannski, þú veist, ég hef hins vegar ekki séð það sem vandamálið. Ég bara séð sem vandamálið það að svona það er bara ekki unnið í þessu sko.
Akkur heldur það sé? Það allir kannski að bíða til í einum. En Stóri, hann á að taka símann, sko. Já. Það er Davíð sem á að hringja í Albert, sko. Alveg eins, sko. Ég myndi að segja það. Allavega, en ég bara, mér finnst að þetta er gerast. En núna er staðan orðið svo að í maskinu var Miðflokkurinn stærri heldur en Sjálfstæðisflokkurinn, öfugt í Gallup. Já. En þú veist, við getum bara sagt að þeir eru í fylgi, eru þeir orðnir svipaðir, kannski Miðflokkurinn ívillægri. Svo er það sem hefur gerst núna undanfarni á þessu ári, að þá er það að gera sem að kannski fleiri spáðu að myndu gerast sko fyrir 2 árum, þegar að Kristrún beygir samfylkingunni frá Evrópu. Að þá hefðu flesti sagt að þarna fari Viðreisn svona kannski 4% af svona hægri kröddum til sín. Viðreisn hélt það, en það er ekki gerst. En að sumu leyti má segja að það hafi bara verið svona senkun á þessu, því að Viðreisn er að braggast mikið núna undanförnum í konunum. Jú, en samt, sko, þetta er bara með alla þessa 3 flokka, Sjálfstæðisflokkinn, Viðreisn og Miðflokkinn. Sjálfstæðisflokkinn sem 25% er mjög góð útkoma. Nú fari ekki 25% í Sjálfstæðisflokknum nema Miðflokkurinn sé niðri og Viðreisn niðri. Og svo tala með þessu bæti svo fólkinu líka, sko, flokki fólksins, að þá, þú veist, er flokkur fólksins kannski með 5% og hann má ekkert fara mikið upp fyrir það ef að Sjálfstæðisflokkurinn á 25, sko. Og svo getur við sagt, ef Viðreisn á 10 og Miðflokkurinn 10, þá þarf Sjálfstæðisflokkurinn að fara niður. Svona tala ekki um að Miðflokkurinn á 15, sko, þá þarf Sjálfstæðisflokkurinn að fara niður. Þannig að ég sé bara ekki að það, og svo getum við bara tekið flokk fólksins inn í þessa jöfnu líka. Ég bara sé ekki fyrir hvern og einn af þessum flokkum, ef mann horfa til lengri tíma, að það sé svona einhver stöðuleiki og það fari, ef all orkan fer í þessum flokkum að rífast einhver smáatriði hver við annan. Keppast innbyrðis. Já, keppast innbyrðis, og missa bara fókusinn á bara, þú veist, langtíma hagsmuni Íslands, sko, skilur. Eins og þessi flokkar líta á það sameiginlega. Já, bara, og það er alveg nóg verkefni að horfa á langtíma hagsmuni Íslands og hvað við þurfum að gera, sem við erum kannski 90% sammála þessi flokkar, og nota orkuna saman til þess að keppa við samfylkinguna, VG eða hvaða flokkar koma upp hérna á vinstri megin, sko. Og Sósíalistaflokkinn, sko. En bara til þess að halda honum til að haga líka, sko. En líklega er þetta þannig að þessi flokkar eru meira minna að keppa sama fylgi. Það er reyndar ef við tökum sko Framsóknarflokkinn, að hann getur náð inn í það fylgi og það fyrir eftir hvernig hann dregst saman. Hann er bara þannig Framsóknarflokkurinn hann er kannski búinn að missa svona þessa fótfestu eða undirstöðu sem hann hafði, sko, í samvinnuhreyfingunni og samvinnufélögunum. Og félagslegi armurinn og þessi svona beinu tengsl flokksins við atvinnulífið hafa þess vegna svona dofnað, skulle ég segja. En Framsóknarflokkurinn hefur bara svona alltaf svona frá því ég man eftir mér svona verið svona bara hugsað eins og fiskimaður, sko, og haft verið, og þau hafa verið ansi snjöll í því, bara gefa það sem þau eiga, að spotta svona hvaða mál eru það sem að brenna á fólki núna, kannski 1-2 mál, og taka bara fast á þeim og fyrir svona kjósendur sem að bara svona mál skipta bara mjög miklu máli og þau taka afstöðu milli flokka út frá þeim, að þá hefur Framsókn fengið, sko, stuðning, að fólk hefur gefið þeim séns og stundum þurfa þeir ekki að uppfylla þessi loforð sín? Nei, en stundum bara geta þeir það ekki og allt gott með það, menna mann var einu svona fíkniefnalaust Ísland var ekki árið 2000 eitthvað, var það ekki eitt svona loforð einhvern tíðan og
En menna þetta bara skipti marga miklu máli, þetta var einu flokkurinn sem var að berjast fyrir þessu og svona en ég sé bara, þú veist, en ég vil bara hrósa þeim fyrir bara hvað þau hafa verið snjöll í þessu, sko. En þessi flokkar sem þú nefndir, Sjálfstæðisflokkur, Viðreisn, Miðflokkur og Flokkur fólksins eru svona bæði hjá Gallup og í maskinu með svona 50% fylgi. Samanlagt. Já, það getur verið. Sem ætti í góðri stemmingu að geta skilað meirihluta á þingi. En ekki sem sameinaður flokkur. En það verður aldrei sem sameinaður flokkur. En það getur bara gert að ef þau fóru fram í sikkurlagi, þá getur þessi flokkar hugsanlega náð saman meirihluta. Og þá kæmi þá möguleiki á hægri stjórn sem að þið dreymir líklega þar sem að 90% þessi flokkar getur saminast 90% af stefnun málunum og hvað væri það? Hvað ættu þessi flokkar að saminast? Hvað er það sem þessi flokkar vilja? Saman? Já. Ég myndi segja að þessi flokkar vilja allir saman, myndi ég segja. Eins og ég sé bara helstu verkefnin, bara út frá því sem mér finnst. Þá eru nokkuð stór verkefni. Það útlendingamálin sem að snúast að mínum mati fyrst og fremst það að verkefni að gera alltaf fólk sem búið að flytjast til landsins að Íslendingum. Og það snýst mjög mikið það að fókusera á aðra kynslóðina að hún læri örugglega íslensku. Við þurfum að eyða bara mjög mikil orku í þetta. Síðan það mál eins og orkumálin. Að við getum aukið orkuframleiðsluna og verið sjálfbær í orku. Algjörlega sjálfbær. Og það bæði efnahagsmál en ekki síður bara stórt þjóðaröryggismál. Að við séum sjálfbær í orku. Og þetta 2. Númer 3 segi ég, það bara rekstur þessara stóru kerfa okkar. Eins og heilbrigðiskerfið, menntakerfið og það allt saman. Þetta er bara mjög stórt mál og það sem þarf fyrst og fremst að gera þar, það er að innleiða samkeppni. Einkavæðingu. Bæði einkavæðingu og svo líka bara þessa félagslegu einkavæðingu og jafnvel samvinnuvæðingu. Ég sé bara mikið pláss fyrir samvinnuvæðingu eins og grunnskólum. Það sem að bara foreldrar stofna samvinnufélag utan að rekstur grunnskóla. Og svo líka þessa félagslegu einkavæðingu sem að bara hefur sem að taka ekkert endilega svo mikið eftir en hefur mikla þýðingu í okkar efnahagslífi. Ég nefndi til að eins og lífeyrissjóðirnir. Það sem að við höfum sem sé einkavætt félagslega einkavætt að stórum hluta það kerfi. Ég nefni fyrirbæri eins og Þeir hegða sér bara eins og kapitaliskur eigandi lífeyrissjóðirnir. Það er ekki félagsleg sjónarmið á lífeyrissjóðunum. Það er bara nákvæmlega félagsleg sjónarmið hjá lífeyrissjóðunum að afla ávaxtaféð með skynsamlegum hætti þannig að það standi undir lífeyrisgreiðslum til aldrara. Er það ekki félagslegt? Það er bara algjörlega rock bottom félagslegt fyrirbæri að setja til hliðar peninga ávaxtaða til þess að geta borgað ellilífeyri og örorkulífeyri. En maður getur líka sagt þessu að lífeyrissjóðir sem eru svona stórir og eru að fjárfesta svona miklar fjárhæðir inn í hagkerfinu, að þeirra langtímamarkmið ætti fyrst og fremst að vera það að hagkerfi verði öflugt og sterkt, þannig að til dæmis að fara út í stórfellda húsnæðisuppbyggingu væri félagslega aðgerð sem myndi
myndi styrkja hagkerfið sem að lífeyrissjóður verður síðan að skila lífeyrum svona ávöxtun til lengri tíma. Þannig að öll slík svona nation building ætti að vera á hlutverki í lífeyrissjóðuna. Það svona félagsvæðing frá mínu sjónarhóli. Já, það bara væri fínt ef að lífeyrissjóðunir gætu komist inn í á húsnæðismarkaðinn að byggja húsnæði og sumir hafa verið að taka þátt í því beint og óbeint og lífeyrissjóðunir ætla að lána feikilega mikið að sjófélagalögum, sjófélagalánum til þess að fólk byggja húsnæði. En ég ætla ekki að trufla því að búa til stefnuskrá nýrrar ríkisstjórnar. Nei, ég bara segja það og þessi, það er svo miklu stærra hlutverk fyrir þessa félagslegu einkavæðingu í þessum kerfum heldur en að við gerum okkur grein fyrir og ég nefnum til þess eins og virk alveg púra félagsleg einkavæðing á endurhæfingarþjónustu og ég sé bara það er fullt af svona málum og því að eitt af því sem ég held að sé mjög vont í heilbrigðisþjónustunni það er bara þessi skortur á samkeppni og ég held að sameining Landspítalans og Borgarspítalans á sínum tíma verið mikil mistök því að bara þegar þú býr til eitthvað svona stórt bák sem hefur engan samanburð nokkuð skapaðan hlut nema sjálft sig að þá fer öll ákvarðan að taka fram einhvern veginn á eigin forsendum óháð því sem er að gera sér kring og ég myndi segja það að næstu skref þar væri að efla einmitt sjúkrahúsin eins og í Reykjanesbæ, Selfossi, Akranesi, Akureyri til þess að veita Landspítalanum bæði faglega og fjárhagslega samkeppni og ég held að það sé fullt að tækifærin fyrir sem sé lífeyrissjóðina eða aðra bara svona önnur svona bara félagsleg fyrirbæri samfélagsleg fyrirbæri til þess að koma bara all þessu Ríki og sveitarfélag? Já, bara og síðan er það líka bara innviða uppbygging. Síðan er bara innviða uppbygging bara eins og samgöngur. Þannig við sjáum bara til sérstaklega þar og innviða uppbygging yfirleitt að það er fráveitur til dæmis. Bara það er alveg mikið pláss þar fyrir einkavæðingu á félagslegum grunni, þessa félagslegu einkavæðingu og lífeyrissjóðirnir komið þarna inn og annað og bara það sem við sjáum er það að ríkið er að taka bara að sér allt og mörg verkefni sem ræður ekki við bara ræður ekki við að halda út í vegunum eða Það er bara kjósa að gera það ekki Kjósa, það bara ræður ekki við Ríkið kýs að innheimta ekki eðlilega skatta af fjármagn og fyrirtækjum Þetta er nú bara algjört rugl að því að stærð ríkisins í sjálfu sér í hlutfalli af landsframleiðslu og skattar í hlutfalli af landsframleiðslu eru bara ekkert úr kortum með það sem annars staðar er bara það er ekkert hægt að segja það að skattastigið á Íslandi sé eitthvað sérstaklega lágt Ekki hjá venjulegum Það er lægri fjármagnstekjuskattur en það er lægri til skattur fjármagnstekjuskatturinn hækkaði upp í 22% og 6% það sem er lægstur á Norðurlöndum hann er upp í hvað er ekki 40% Hver er verðbólgan í svona löndum? Hvað er mikill hluti af fjármagnstekjuskattinum sem er skattur á verðbólgu? Bara verðbólgu hagnað. Það er ótrúlega stór hluti. Það bara vilt svo til að meiri verðbólgu í Íslandi núna? Núna, það er bara verið samfellt og skoða tímabilið frá 91 þá er verðbólga á Íslandi frá 91 er búin að vera meðaltali 4% ári. En 22% fjármagnstekjuskattur á slíka verðbólgu er alltaf milli 0,8 og 0,9% sem að virka bara eins og eignaskattur á hverju ári á þessari fjármagnstekni og þannig að það þarf En fjármagnstekjuskattur fór nú niður í 10% Já, hann byrjaði sem 10 ég setti hann á sín tíma hann byrjaði sem 10 og það var bara mjög eðlilegur skattur miðað við það að skattleggja svo mikið verðbólguhagnað en þetta svo þú veist áður en hann kom þá var bara sparifé ekkert skattlagt yfirleitt að þetta var svo mikið bara verðbólguhagnaður
Það voru hins vegar var skattlagt arðgreiðslur og söluhagnað. Nei, já, byrju, þá var kerfið þannig. Það var skattlagt eins og launatekjur. Kerfið var þannig, svona áður en að við breyttum þessu, að þetta var þannig, sko, fyrirtæki gátu dregið 10% arð frá tekjum og svo var allt saman sko skattlagt í fyrirtækjaprósentu sem var sko há. Byrjaði nú þegar ríkisstjórn Davíðs tók við, þá var þetta einhverjum 50-60% og fór svo niður í sem sé 30 sko og þannig að það var og síðan var sko einstaklingarnir þeir fengu þetta sömu 10% og þá var bara 10% að nafnvirði pluss það sem átti að gefa út að jöfnunarhlutabréfum. Þannig að skattstofninn var mjög lágur en allt það umfram var skattlagt í tekjuskattsprósentu. Og hvað þýddi þetta nú? Þetta þýddi það að fólk gat ekki tekið peningana út úr fyrirtækjunum nema tvískattaða í rauninni, bæði hárri tekjuskattsprósentu í fyrirtækjunu og hárri tekjuskattsprósentu á einstaklingnum. Og þá greiddi fyrirtækjan ekkert arð. Þeir greiddu bara aldrei arð, nema bara mjög takmarkað en þegar við breyttum þessu þá gaf þessi 10% fjármagnstekjuskattur miklu meiri tekjur inn í ríkissjóð af þessum fyrirtækjum heldur en nokkuð tímann þar á undan. Og annað sem þetta gerði, þetta nefnilega stór skemmti sem ekki rekstur vegna þess að venjulegt fólk, sérstaklega í litlu fyrirtækjunum, gat ekki tekið út arð úr fyrirtækjunum og þurfti að taka allt út sem laun. Og þá var verið að hrúga inn á launaskrá fyrirtækjana, allir í fjölskyldunni og reyna að hafa fólkið kannski eitthvað í vinnu og þetta bara gerði það verkum að atvinnulífið bara var rekið meira og minna með einhverju svona monkey business sko. Og þessu var gjörbreytt með fjármagnstekjuskattinu sko. Vilhjálmur, ef við tækjum núna hagvöxt á mann frá 91 fram á 2024, tækjum sambærilegt tímabil á undan, þá liggur við að hagvöxturinn hafi verið sko 2-fall meiri á tímabilinu sem að þú taldir og þú og félaginn í Sjálfstæðisflokknum tölduðu vera að lækna því að vera alltaf kapna hér uppur og það væri ekki leið á að reka fyrirtæki. Það var hagvöxtur á mann var meira en 2-fall meiri heldur en hann var á nýfrjálshyggjutímanum ykkar. Nei, það sem gerðist það var ákveðið tímabil sem að kom þegar færðum út landhelgina, það sem var verið að ausa bara hrúa frysttogurum eða togurum, segi ekki frysttogurum, heldur togurum og auka fiskveiðarnar. Auka fiskveiðarnar, ég var nefnilega að vera að skoða þetta sko, og auka fiskveiðarnar og þetta kom í bara þetta sprakk sko og ég bara man þegar ég var að lesa gamla grein sem ég skrifaði í tímaritið Stord 1984 sko. og þá var það þannig að það var búið að fjárfesta svona vilt og galið en afraksturinn af þessum fjárfestingum sem voru gerðar með þessum hætti hafði minnkað 30-40% eða sem sé þjóðarframleiðslan sem að þessar fjárfestingar sköpuðu hafði lækkað sem sé 30-40% og þetta var allt saman bara komið í tóma vitleysu sko. Já, en ég bara landsframleiðsla mann bara ágætis mælikvarði. Já, og ef bera saman samfélagið. Ef ég ber saman samfélagið fyrir nýfrjálshyggju og eftir nýfrjálshyggju þá var næstu 2-fall meiri kraftur í hagkerfinu. Þetta er bara ekki rétt. Og þú getur talað fæstu landhelgina hér en ertu komið með Ísland var það túristalandi sem að er stærri stóð sem sett undir heldur en sjávarútvegurinn gerist megin en samt erum við með vöxt á landsframleiðslu á mann minni á nýfrjálshyggjutímanum. En Vilhjálmur, ég mun ekki ég skal bara fletta þessu upp og sína þetta. Ég mun ekki tala þig ofan af nýfrjálshyggjunni og þú ekki mig af sósíalismanum. En það sem að þú varst að telja upp áðan og ég ætla að sleppa þig að koma með langaði að koma með svona neðanmálsgrein í sambandi við það að sameina sjúkrahúsin og fleira er svolítið stefnu sem var rekin á tímabili eftir 91 sem var meiri trú á stærðarhagkvæmni að það myndi leiða til meiri skilvirkni og ódýrara verðs og það er meðal ástæðan fyrir því að menn hafa fagnað því að yrði til bara stór útgerðarfyrirtæki og lítil samkeppni í útgerð að sameining spítalanna er hluti af því tímabili. Það er þessi endalaus trú á því að einhverjum samlegðar áhrifum einhverja stóra eininga
og það eru til þess að það eru færri tryggingafélög sem að starfa núna, það eru færri heildsalar sem að starfa núna, það eru eiginlega færri fyrirtæki á öllum sviðum atvinnulífsins og minni samkeppni. Ég bara segja, það verður að vera samkeppni. Það er bara ég verður að segja það líka. Það er lítil samkeppni í Íslandi. Það er sko, eins og þú talar um það, sko ég segi bara að það er eiginlega hvergi meiri samkeppni í sjávarútveginum. Og hvað heldur þú að hafi ekki verið mikil samkeppni þegar kvótakerfið var sett á og þegar fyrirtækin sem voru allt og mörg og með allt og óhagkvæma yfirbyggingu bara hurfu og hvað heldur hafi verið margir af þeim sem byrjuðu þá sem hafði gjarnan viljað halda áfram en urðu undir í samkeppni. Vegna þess að höfðu ekki sama aðgengi að fjármagni hinir sem að keyptu út. Þetta snerist ekki bara fjármagn, kannski minnst, þetta snerist mest bara samkeppnishæfni í rekstri og hvort að menn tóku réttar ákvarðanir og hvort að menn vildu breyta og aðlaga sig að því sem að koma heldur en að bara halda áfram eins og ekkert hefði skorist. Og þeir sem gerðu það ráku sér bara fljótlega á veggi þannig að og það er ennþá þannig og það er sem sé og í lögunum er þessi sem sé takmörkun á stærð fyrirtækjanna sett inn til þess einmitt að viðhalda því að þetta renni ekki allt saman í svona eitt fyrirtæki sem væri mjög óhefilegt, segi ég. Hefur illa haldið. Mjög óhefilegt. Hefur illa haldið. Þú veist, við getum rifist um það, en ég segi bara, það er nauðsynlegt að hafa samkeppni þar og það er líka nauðsynlegt í þessum bara, í þessari fákeppnis samfélagi, því við erum lítið samfélagi, að viðhalda samkeppni á sem flestu mörkuðum sko. og þegar ég kom á þing þegar ég kom á þing þá voru verðlagshöft og ég sat í 3 manna verðlagsráð sem var ég á þessi og svo þegar ég kom í Vestlandsráð þá sat ég í verðlagsráði og þá var ég að ákveða sko í þessu verðlagsráði verð á kaffi, brauðum, olíu, sementi, steypu, skilur. Þetta hefur verið einkavætt og verðbólgan var, svo heldur mann alltaf að þetta var einhver vörn gegn verðbólgu. En sko verðbólgan var bara meiri heldur en bara á byggðu bóli eiginlega sko. Verðlagsráðið hefur verið einkavætt og það gerist með þeim hætti að ef að bónus selur eitthvað á 100 krónur þá selur krónan á 101 krónu þannig að þau stilla sig bara saman og það er eiginlega svona verðlagsákvörðunin, hún er bara ekki í höndum kjörinna fulltrúa eða almennings eða almannavaldsins heldur er það bara í höndunum af fákeppnisfyrirtækjum sem að stilla verðinu bara upp þannig að þeir ná að hámarka markaðurinn er bara þessi markaður er opinn sko og það er heilmikil gerjun á þessum markaði til dæmis allir þessi netverslun sem er komin upp og eitt og annað sem hefur verið að gerast sko en menna þarna byggst upp sem sé öflugir aðilar og bara fylgir bara bónus frá því að það byrjaði og til að hvað sem er komið núna eða hagkaup frá því að hagkaup byrjaði og hvað sem er núna þá er þetta náttúrulega gerst í mikilli samkeppni sko og myndi ekki hafa gerst nema þess að það var samkeppni og það var pláss inn á markaðinn og nú síðan kom áður að prís komið núna til þess inn á þennan markað. Myndu segja bankamarkaði? Tryggingamarkaði? Já, það er samkeppni tryggingamarkaði, ég veit það, ég er í stjórn tryggingafélags, ég veit allt um það. Já, það er sko samkeppni þar. Olíuverslun? Olíuverslun, já, það er líka samkeppni þar. Bara í kringu Costco? Nei, ekki, það er bara, Costco komin á markaðinn og þú veist, með bara sitt viðskiptamódel og bara mjög gott. En Costco er ekki að útrýma öllum hinum. Nei, Costco kom inn á markaðinn náði svona 10% markaðshlutdeild og var með 25% lægra verð
sá það að möguleiki væri að búa til nýja búð og ná 20% og með þessari framlegð, en þeir kusu það að bara hækka verði svona að vera aðeins undir hinnum og taka þennan auka ávinning sem fákeppnisgróði þeirra sem eru í fákeppnismarkaði og stingi vasan. Ok, en það bara einhverja aðrir sem að velkomni líka. Það eru prísar. Mannendur þegar Bauhaus kominn og að móti keppa á móti Húsasmiðjunni og Bíkó. Jú, þeir komu og standa sér vel, sko. En Bíkó og Húsasmiðjan eru líka bara áfram og fullt af öðrum svona aðilum sem er á þessu markaði, sko. Það er reynda búið að kaupa upp eitthvað þessu, eins og múrbúðina og eitthvað. Ég veit það bara, en fyrirtækin náttúrulega bara koma og fara og aðalmálið er það að markaðurinn sé bara opinn og það komist allir að og svo náttúrulega, en það getur enginn ætlast til þess að hann þurfi ekki að hafa fyrir því að hasla sér völl á markaðnum. Það er bara þannig. En ég er að segja að þetta er bara stór mál svona til framtíðar að við þurfum þetta bara að viðhalda samkeppni og við þurfum að auka samkeppni og sérstaklega að koma inn meiri samkeppni í þessum stóru kerfum okkar, heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu. Það var fyrst og fremst á grunnskólasviðinu. Það er þokkaleg samkeppni á framhaldsskólastiginu einhverjum ástæðum að skólarnir eru að keppa nemendur. Og þeir reyna að aðgreina sig og búa til sinn eigin kúltúr og allt það, eins og bara komið í ljós þegar átt að fara að sameina framhaldsskóla, að það gekk nú ekki vel. Og háskólastiginu getur ekki ímyndaðir hvað var bara mikil breyting á Háskóla Íslands eftir að HR fekk að fara af stað og Háskólann á Bifröst með háskólanám og Háskólann á Akureyri komið inn á markaðinn. Það hefur verið til góðs. Og þannig að þetta þurfum bara að halda áfram með, sko. Vili, þú tókst þátt í miklum samfélagsbreytingum eftir 1991 í sem að Sjálfstæðisflokkurinn stóð fyrir. Og þegar þú ert að lýsa stöðinu núna með hægrið sem er svona klofið, þetta væri 4 flokkar sem öfulega ættu að vera í einhverjum svona stærri tjaldbúðum til að ná fram einhverjum árangri sem ég heyri að þú lýsir eiginlega sem bara áframhaldandi af því sem að þið náðu miklum árangri, náðu svona að breyta mörgum kerfum en þú vilt halda áfram. Það sem að stendur í vegi fyrir því að einhver muni takast það og ástæðan fyrir því kannski að Sjálfstæðisflokkurinn er í ríkisstjórn með VG og Framsókn en ekki í þessum tjaldbúðarflokkum þar sem að gætu náð kannski 90% saman stefnu og halda áfram þá leið sem að þú vilt fara og sem að kemur kannski ljós í samtalinu okkar á milli sem ég vil ekki fara en það sem að stendur í vegi fyrir árangrinum að þínu mati er eiginlega svona klofningur fylgis Sjálfstæðisflokksins í marga flokka og að þessir flokkar eru að eyða orkun í því að berjast fylgi sín á milli og þú segir fyrir þér kannski er það draumsýn, kannski er það óraunhæft að það er einhver meiri sameining þarna einhver tiltekin skýr markmið að breyta í samfélaginu til bóta þínu mati. Já, ég held að bara værum saman. Ég held hins vegar að við myndum, sem eitt flokkur myndum ekki vera að ná meirihlutafylgi. Nei. Og ég held að þannig að við myndum alltaf þurfa að vinna með einhverjum öðrum flokki, hvort sem það er Framsóknarflokkurinn eða Alþýðuflokkurinn, eða Samfylkingin eins og fyrir dag. En ég bara segi til þess eins og þegar fórum með Alþýðuflokknum í 91. Það voru bara fáir sem að tóku jafn rösklega undir minn málflutning þar á árunum undan eins og Jón Baldvin. Allt sem þetta gera til að komast út úr þessari ríkistýringu á fjármagnsmarkaðnum, pólitískri stýringu á öllum bönkunum og öllu sko. Og koma inn svona meiri samkeppni og meira frelsi. Það var hann. Og jafnvel hann var jafnvel harðari talsmaður fyrir þessum hlutum heldur en margir í Sjálfstæðisflokknum. Hægri krattar voru mjög öflugir í svona nýfrjálsísku sjónarmiðum og margt af því sem þú segja núna, þú fengir eftir marga skoðanabræður inn í Samfylkingunni. Ég vonandi. Ertu að tala að það er að efla Sjálfstæðisflokkinn til þess að hann sé sterkari í ríkisstjórn með til dæmis Samfylkingunni? Mér finnst bara að vera gott fólk í öllum flokkum sko. Þú þurft að ná stefnu við fram. Já, og mér finnst að bara,
og ég held að bara maður geti og það sé hægt að fá sko fólk í rauninni úr öllum flokkum sko til þess að vinna með að þessu og þetta þarf alltaf að miðla málum öllum saman. Þú veist, leiðin áfram alltaf í gegnum einhverja málamiðlanir sko, fyrir rest sko. En ég sé, þú veist, það er margt gott fólk í Framsóknarflokknum, margt gott fólk í Samfylkingunni, margt gott fólk í VG og Sósíalistaflokknum, menn þú ert í Sósíalistaflokknum, mér líka bara vel í því, skilur það. Við þurfum ekki að sömu skoðunar, sko. Nei. Ég er ekki minn dómur á karakterinn þótt þessi ósamanlegar í pólitík. Nei, alls ekki. En það sem ég verið að velta fyrir mig, hvernig þú sér þetta? Hérna ef við förum hana til 91 og þú veist að Jón Baldvin og félagar og Jón Sigurðsson og fleiri tók undir með ykkur. Og ykkur að þá það hluti af Sjálfstæðisflokknum sem var að reka þar svona ákveðna stefnubreytingur í flokknum, svona breyttar áherslur. Að þá hafðu þið kannski svona sterkari tök í umræðunni og voru svona til leiðandi hugmyndalega. En það er kannski ekki hægt að segja það Sjálfstæðisflokkinn í dag. Að það sé hægt að ráða ykkur út úr því hvað hann vill gera sem eitthvað svona sem að maður geti séð fyrir sér að það er svona leiðandi í pólitísku umræðu næstu árinna eða eitthvað. Það má alveg segja það, bara mér finnst að svona þessi hugmyndafræðilegi debatt sko hefur svona hann aðeins hjaðnað finnst mér sko og sko þú veist ég segi alltaf en bara þú veist ef þú tekur bara fyrirtæki sem að bara gengur mjög vel þá þurfa menn alltaf að vera á tánum til að breyta og bæta og hlusta á hvað geta þeir að gera betur og svona leið og menn fara að segja bara getum við bara við erum bestir og það er það bara það sem við erum og ætlum bara að vera en bara eru svo ánægðir með allt sem þeir eru að gera þeir það má ekki betur fara sko. Það er svo stíga ekki á bensinnið og flugvélin bara auka flugið. Ég bara, þú veist, að hætta að hugsa þetta. Þess vegna er það þannig að það er öll svona, þú veist, gagnrýni af hennu góða, sko. Þú veist, á allt, sko. Og bara, jafnvel þú komum frá svona sósíalistum eins og þér, sko. Þú veist, hún er algjörlega nauðsynleg vegna þess að þú veist, jafnvel þetta sé bara þú veist, 90% della ef það sé bara 10% sem er eitthvað sen, sko. Þá þarf maður að hlusta á það og reyna einhvern veginn að breyta og bæta til þess að ná því inn, sko. Og til þess að geta orðið svona hugmyndaleg degla sem Sjálfstæðisflokkurinn, þá væri betra fyrir Sjálfstæðisflokkinn að hafa miðflokksfólkið og viðreisnarfólkið og flokkfólksfólkið inni til þess að geta búið til stefnu sem að myndi duga flokknum betur. Það held ég. Og bara, þú veist, það er fullt af verkefnum framöndan og bara ef við næðum öllum þessum hóp á bakviða, þá held ég að við verðum bara í betri málum, sko. Það er ekki alveg að sjá hvernig það er hægt að gera það. Það er ekki... Já, það er alltaf að vinna í því. Það er ekki að vinna í því. Ég held ekki. Ég held að reyndar að það hafi verið svolítið svona við þegar Katrín hætti. Að þá var svona einhverjar tilraunir til þess að heyra aðeins í Viðreisn Jú, en svo má kannski segja að við höfum mistað ákveðnu tækifæri þegar ákveðið sko framlengja lífi ríkisstjórnarinnar sko, eftir kosningarnar síðustu sko. Að svona eftir að hyggja þá er það sjálfsagt sko mistök bara frá hendi allra flokkana sko, að halda þessu áfram sko þú veist og þegar þau koma eins og fyrir kosningar og lýsa yfir að muni halda áfram sko eða ná meirihluta eða þú veist það muni vera fyrsta option að gera það held ég að bara hafi verið mistök og það hefði verið betra að brjóta þetta upp þá því að núna sko eru allir sko þeir sem að taka þátt í þessu farnir að tapa á þessum málamiðlunum sko og fólk er bara orðið svo þreytt á þeim og það er einhvern veginn í þessu umhverfi sko
þá bara verður ekki sama einhvern veginn pláss fyrir sko svona þessa hugmyndafræðilegu gerjun eins og ég lýsa bara sem mína skoðun sko. Það bara verður ekki pláss fyrir hana út af öllum þessum málamiðlum sko. Og þetta sé sama í bara skoða VG eða Framsókn eða okkur sko. Og verður bara svo stuðandi í ástandinu sem það er ekki hægt að lifa hana bara. Já, bara það einhvern veginn má ekkert. Já, því að hún verður bara eiginlega leið, verður eiginlega krafa að slíta ríkisstjórnarsáttum. Einhvern veginn svoleiðis sko. Styrmir sagði mér einhvern veginn frá því þegar ég var að spjalla við hann að hans draumur hafi verið það að hætta sem ritstjóri Morgunblaðsins og fara og taka þátt í starfi inn í Valhöll sem væri svona hugmyndaleg degla. Og það kom í ljós að það var ekkert slíkt í gangi og það sem hann fannst eiginlega enn sárara var að hann upplýði það að sín væri ekkert sérlega vænst. Þannig hann var að lýsa ástandi fyrir svona meir en 10 árum síðan að þá hafi verið eiginlega svona bara vonbrigðum mann sem hefur lifað og ræst í pólitík alla sína hundsokata tíð yfir að flokkurinn hans væri ekki svona öflugri hugmyndaleg degla sko. Þannig að þetta hefur verið bent á þetta árum saman sko. Það skorti. Þetta svona en ég bara þessi hugmynda allavega var það þannig þegar ég var svona í SÚS sko, þá var þetta bara mjög mikil svona hugmyndafræðileg gerjun sko, í ungliðarhreyfingunni þá sko. Og svona bara fekk eins og ég fyrir sjálfa mig sko, þá fekk ég bara mjög góðan vettvang fyrst í Vinnuveitendasambandinu sko, svo í Verslunarráðinu og svo í Samtökum atvinnulífsins til þess að vera í svona alls konar hugmyndafræðilegum pælingum skulum segja og þakkláttur fyrir það en ég tek undir það að það var ekkert á vettvangi Sjálfstæðisflokksins sko. Ekki þannig séð sko. Nei. En það má kannski líta á þetta sem think tanka fyrir Sjálfstæðisflokkinn, sömu hreyfingu, viðskiptaráð og Samtök atvinnulífsins. Það var alveg, það var þannig sko og bæði og alveg sko svo Vinnuveitendasambandið og Verslunarráðið sérstaklega náttúrulega. Herðu, en Sjálfstæðisflokkurinn eitt svona hugmyndaleg degla og eitt svona forysta og ná áhrifum en eitt það að þegar flokkur kemst í þessa stærð og þessa stöðu sem Sjálfstæðisflokkurinn var þá eiginlega stærðin nærir hann sjálfu sér. Þú veist, hann valdaflokkurinn og við þekkjum svona dæmi að sko flokka sem að vera svona sterkir að þeir geta haldið flugi svolítið lengi og í gær þá voru að ræða þetta eitthvað og voru verið að ræða svona hvað Sjálfstæðisflokkur geti fallið mikið og datt mér allt inn í huga að kíkja á stofnanavædda byltingarflokkinn í Mexíkó sem svona oft tekið sem dæmi valdaflokk sem að heldur völdum lengi fyrir með því að vera með völdin. Að ef þú vilt eitthvað framgang í íslensku samfélagi þá betra fyrir að vera í Sjálfstæðisflokknum alveg eins og það var betra fyrir að vera í þessum flokki. Jú, ég skil það svona tala um Mér langaði bara að sjá hversu hratt var fall hans. Og það var 96 minni mig að þá fór hann niður fyrir 50%. Það var með 11% í síðustu kosningum og bauð fram í svona samfylkingu með öðru flokkum og það sem hans frambjóðendur fengu 11% fylgi. Sérðu fyrir þeirra Sjálfstæðisflokkurinn getur bara kristilegir demókratar í Ítalíu, getur séð fyrir þeirra Sjálfstæðisflokkurinn getur bara fallið? Það geta allir flokkar fallið. Sjálfstæðisflokkurinn eins og allir aðrir, þú veist, fólk bara eitt með sjálfum sér í kjörklefanum og það er bara að hafa fyrir því að kjósa XD. Þú veist, þú stjórnar því ekki neitt utanfrá. Þannig að til þess að halda sko flokki svona lifandi og gangandi, þú veist, mjög lengi, það þarf alltaf að vera endurnýja með einum öðrum hætti og hugmynda það verður að vera einhver svona, þú veist, sko, þegar þú komin bara með fókusin á völdin, þá er svo hætt við því að þú bara lendir í því sem við erum að tala um áðan með fyrirtækið sem að, þú veist, gengur svo vel að þarf ekki að gera betur, sko. Og það er bara alltaf hættan. Og svona dýnamikkin í svona pólitíkin hefur þetta verið svo að þú veist, flokkarnir rísa og hníga sitt á hvað og fara í stjórnarandstöðu, lendi í stjórnarandstöðu og þá kannski endurnýja sig
og koma fram með hérna svona, þá er pláss fyrir, þú veist, hugmyndirnar og hvað allir gera og svo koma til völdin og þá byrja málamílanirnar, sko. Og þannig að þetta bara brotnar alltaf upp, en það sem er gerst núna sem er sko mjög óvinnulegt er það að Sjálfstæðisflokkurinn hefur rauninni verið í ríkisstjórn frá 91 mínus 4 ár, sko. Þannig að þetta er orðið sko ansi langt tímabil. Og ég held að það þurfi með einum með öðrum hætti að verða til svona þessi sko svona hugmyndafræðilega endurnýjun í flokknum. Í flokknum eða hægrinu, en nú tóðu hægri maður. Mætti þeir ekki vera saman þótt að Sjálfstæðisflokkurinn myndi hverfa og það yrði bara til eitthvað öflugra hægri út úr því eða hvað? Ég meina, þú veist, það getur vel verið að þetta er nú bara komin í vörumerkjafræðina. Nei, þú veist það aldrei fyrir það. Það er bara af því að það sem að skiptir máli er auðvitað bara fólkið og framgangur samfélagsins og að mínum mati hvar Ísland stendur en ekki hvað vörumerki er í pólitíkinni. Alveg eins og þú veist, ég vil bara Ísland sé á góðum stað eftir 10-20 ár en ég er ekkert en það getur verið allt önnur fyrirtæki sem var í Íslandi heldur en í dag. Skilu, þetta er bara eitthvað sem að þarf að láta reyna á hvernig gerist og samfylkingin fór nú heldur betur lágt niður en er svo búin að rétta ansi vel úr kútnum svona í skoðanakönnunum það er komið ljós hvað það er. Já, en að flokkarnir fara bara svona upp og niður. En talandi forystuna, þú hefur tekið þátt í mörgum kosningum. Það er ólíklegt að Bjarni Benediktsson leiði Sjálfstæðisflokkinn í næstu kosningum. Það verður svolítið sérstök ákvörðun, eða ekki? Ég bara get ekki... Hann opnaði þess með verið opnað. Ég opna á það í sko þessi ræða flokksþinginu. En frekar varaformaðurinn sem augljóslega vissi hvert erindi formannsins var. Meðan hún bara opnaði fyrir það að hún væri til í að taka við. Ég annarkvæmt hætturinn í pólitík reynir að verða formaður ef Bjarni er að hætta. Og þannig að mér finnst það sé sko náttúrulega bara augljóst. Þannig að flokkurinn er komið bara í þann gír að fara að leita næsta formanni. Ég myndi ekki segja að það veri farið að stað ennþá, en það er örugglega bara fullt af fólki sem að hefur, vonandi, sem að hefur verið að mátast við þetta einhver tíma og svona spá í sína framtíð, því að Bjarni er ekkert eilífur í þessu starfi frekar en aðrir, sko. En þannig að ég bara vona það að sé ykkur fólk að hugsa og spá eða hvort það hafi ekki metnað til þess að gefa kost á sér í þetta. Vilhjálmur, takk fyrir að koma hingað og spjalla við mig stöðu Sjálfstæðisflokksins. Við erum með þátt á sunnudag sem heitir Sýnir Egils, þannig að við getum kallað þetta síðan spjallið. Svona Egil. Hluta því, þetta er Sýnir Egils sem sáttu hér tölum við Sjálfstæðisflokkinn. Takk. En ég ætla að sitja hérna áfram og fjalla samfélagið og heiminn og okkur sjálf. Næsti kafli er um leik. Þarftan að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var Vilhjálmur Egilsson að ræða stöðu Sjálfstæðisflokksins. Svo fekk ég líka daginn eftir nafn hans, Vilhjálm Bjarnason, sem er fyrir þingmaður og er með svona þekkta andstöðu gagnvart forystuflokksins. Hann ætti líka í raun bara að vera þingmaður ef flokkurinn hefði ekki skákað honum til hliðar. Einn af þeim sem tók þátt í að skáka honum í burtu, satt í einhverju uppstillíkanefnd, var Jón Kristinn Snæhólm sem að mætti með honum hérna. Já. Það kom fram í samtalinu að... Urðu sættir? Já, hann sagði það var fyrir löngu beðan afsökunar, Jón Kristinn, og þetta verið algjör mistök að hafa Bryndís, hvað er hann, Halldórsdóttir? Nei, sem var sett fram fyrir hann í rauðinni. Er hann ekki Magnús stóði? Ég man ekki. Nei, hún er ekki Bryndís. Ég held að sé meira segja sko. Man ekki hvers stóttir hún er. Hún er næstuð í skyld mér sko. Nú, þetta er verra fyrir þig, þetta augnablik heldur en mig. Nei, þetta er ekki þannig skyld að við séum sko. Já, þetta var Bryndís Haraldsdóttir. Haralds, ok. Sem var sett þarna upp fyrir hana þegar þeim þótti ekki boðlegt að vera að bjóða upp á svona mikið af köllum. Nei.
og það kannski gott að hafa það í huga að því að eina fréttum vikuna var tuðið í bolla í 17 það sem hann var að segja að væri of lítið af gömlum köllum handa. Já, hann jók nú sennilega ekki við 13,9% fylgi sjálfstæðismanna með sínum yfirlýsingum. En ég held að ég hafi í þessu spjalli við Viljám og Jón Kristinn velti upp það kannski hefur bara bolli rétt fyrir sér að sóknarfæri Sjálfstæðisflokksins þar sem að þeir ná ekki til ungs fólks og ná ekki út fyrir raðir svona argasta íhalsins. Kannski ættu þau bara að einbeita sér að bara að stilla fram gamla kallalista. Já. Það stefnir nú svolítið í það miðflokkurinn að mælast feitt og talaði þá sem kraftaverkamenn kallana þar og eftir klaustur og allt þetta. Það verður fróðlegt að sjá hvað kemur upp úr kjörkössunum. Það margt skrítið í gangi. Já. Við skulum hlusta á seinni hlutana af svona yfirferð okkar í vikunni vonda stöðu Sjálfstæðisflokksins. Já, það staða Sjálfstæðisflokksins sem kannski þá að verðast íslenskri pólitík í dag. Við höfum verið að ræða þessum undanfarna daga. Hérna í gær var Vilhjálmur Egilsson að meta stöðu flokksins og hingað komnir tveir ágætir menn. Vilhjálmur Bjarnason, fyrrverandi þingmaður flokksins og Jón Kristinn Snæhólm, stjórnmálafræðingur og góður og gegn sjálfstæðismaður, eða ekki? Jú, algjörlega. Ok, hafið þið áhyggjur af stöðu Sjálfstæðisflokksins? Sko, þegar að skoðanakannanir birtast með þessum hætti þá náttúrulega staldrar maður við og maður ánáttúrulega að spyrja gagnrýna spurninga af hverju eru þessar tölur svona lágar. Við erum að horfa sko á tölur sem aldrei sést í kringum Sjálfstæðisflokkin sko frá stofnun 29. maí 1929. Svo lágar að enginn hefði spáð þessu? Nei, það hefði enginn spáð þessu. En svo náttúrulega verður maður að horfast í það bæði sem sagfræðingur og stjórnmálafræðingur að ekkert ástand er eilíft. Þú kannast sjálfur sem dugandi marxist tesu og syntesu og antitesuna, hvernig þetta getur nú orðið. Og það er bara hollt. Sko ég er búinn að vera í flokknum síðan ég var 15 ára gamall og sýnt ýmsum trúnaðarstöðum ekki eins vega miklum eins og minn sessunutir hérna og ágæti vinur. En stjórnmálaflokkar fara í gegnum bara æviskeið eins og maðurinn sjálfur. Það eru góði tímar, það eru vondi tímar, það eru áföll, það eru sigrar, það eru ósigrar. Og það skiptir mjög miklu máli hvernig menn taka á þessu, hvort sem það manns eigin veikindi. Sjálfur fekk ég heilablóðfall fyrir 4 árum síðan og ákvað þá strax að taka þetta með jákvæðum hætti og gagnrýna hugsun og breytum lífsstíl og vera með jákvæðra lífsviðhorf. Og stjórnmálaflokkur álega getur tamið sér svona viðhorf. Það er að brattan að segja, við erum búin að vera í samfélagi í ríkisstjórn síðan 2013. Meira og minna síðan 91. Meira og minna, já, þau hræðilegu ár skulum við bara ekkert tala þegar við vorum ekki í ríkisstjórn. En það er margt búið að gerast jákvætt. Sjálfstæðisflokkurinn leiddi þjóðina upp úr þeim öldudal sem kreppan var og tókst á við COVID og það er margt í þessu ferli sem okkur sjálfstæðismönnum hefur bara líka mjög illa við en á heildina litið held ég að sjálfstæðisflokknum hafi tekist vel upp. Nú hljómar bara eins og Bjarni Benediktsson segir að okkur hefur bara gengið mjög vel og Nei, ég er bara hljómar sem ég er sjálfur sko. Og ég tek það fram að ég hlustaði á þessar ræður, ég var ekki á flokksráðsfundinum, hafði bara allt annað að gera. En sko það er til sko tvenns konar gagnrýni. Það er jákvæð og uppbyggileg gagnrýni og neikvæð gagnrýni. Og ég sem sjálfstæðismaður segi, ef við ætlum að ná okkur út úr þessum öldudal, þá verðum við akkurat að beita jákvæðri gagnrýni inn á við og átt okkur á því af hverju við erum þarna. Og til þess að átta okkur á því þá þurfa sjálfstæðismenn að eiga þetta samtal við forystuna því að í lok dags þá ber engin ábyrgð á þessari stöðu nema forystan og formaðurinn. Það er ekkert hægt að hlaupa undan því og ég er algjörlega ósammála þegar orðið við forystan, það er einn maður sem ber hérna ábyrgðina og það er formaðurinn. Svo er hægt að taka sko hérna og það á að taka er flokkurinn réttri leið, er hinn gamla og góða sígilda sjálfstæðisstefna að hopa og er þá
eigum við þá að spyrna við og setja hana í öndvegi. Og ég hef í mörg ár, bæði í útvarpi og sjónvarpi og sérstaklega þá hjá heimastjórninni, hjá Ingvar Hrafni og með Halli félaga, þá hef ég bent á það að mér hefur fundist flokkurinn vera að þrengjast. Að því leytinu til að hann með auðvalds yfirbragð, hann með græðgis kapitalist yfirbragð, gróðapunga yfirbragð, það hlustað á stærstu hagsmunahópana sem náttúrulega útgerðin núna í dag og hefur verið lengi, og Sjálfstæðisflokkurinn hefur látið þetta fagra slagorð og lindis einkunn sína stétt með stétt fara forgörðum. Þannig að það alveg klárt að tannlæknafrúin í Skildingannesinu kýs Sjálfstæðisflokkinn, menn að fiskvinnslukonan í Krummahólum hætt því. Af hverju það? Ég veit ekki, Vilhjálmur, vilt þú svara því? Af hverju það? Já, það nú erfitt að leita svara, sko. Ef við hefðum svarið á, sendum við ekki hér. En, sko, minn datt nú hefur þú skoist inn að Jón Kristinn talaði eins og Bjarni. Sko, ég ætla líka að tala eins og Bjarni og tala svona í megin stærðum. Sko, mér svolítið mikið í mun að fjalla hvað hefur gerst frá 1991 til okkar dags. Og þarna eru allir ríkisstjórnar, allir flokkar inni. Sjálfstæðisflokkurinn mest allan tíman. Framsóknarflokkurinn stóran hluta. Og á þessum tíma frá 1991 þá hefur kaupmáttur launa hækkað 2% á ári. Nú tvöfaldast á þessum tíma. Og mönnum hætti svolítið mikið til að miða allt við neysluverðsvísitölu. Þarna tekið neysluverðsvísitölu og aðalaga laun að þeim breytingu, þá hafa laun hækkað 2% ári allan þennan tíma, og þannig inni kreppu ástand í upphafi, þannig inni hrun, og ég leiðrétti ekkert fyrir því, ég tek þetta bara beint. Og síðan hitt að þær megin stærðir sem ráða alltaf mest hagstjórn hér í landi og valda skelfingu, gengisfellingar. Það hefur engin gengisfelling orðið. Það hefur orðið... Gengið hrundi nú í hruninu? Það hrundi í hruninu, en það leitaði tilbaka að verulegu leyti. Það leitaði tilbaka að verulegu leyti, og það var aldrei gjaldeyris þurrð hérna sem olli innflutningshömlum. Það urðu hömlur hér á erlendri fjárfestingu á ákveðnum tíma, gott og vel, og það skaðaði engan, nema kannski hugsanlega lífeyrissjóði. Þannig að það margt gott sem hefur gert á þessum tíma. En hins vegar þá hefur líka sagt það að þessi greining hans á tannlæknisfrúnni og fiskvinnslukonunni, að það eru hópur manna aðalega, menn, mikið af mönnum og þeim fylgja fjölskyldur, sem ég kalla smákapitalista, sem eru ýmsir smáir atvinnurekendur og einyrkjar, að þeir og þá mér sérstaklega hugsað til sjómann út á landi, að þeir eru hættir að kjósa flokkinn. Það er að segja að flokkurinn hefur dálítið frosið í því að segja að þetta fiskveiðistjórnunarkerfi er það hagkvæmast sem ég getum búið við. Og þá segja þessi sjómenn, mig varðar ekkert þessa hagkvæmni. Sko, ég bara horfa á mig. Ég veit það að ég má veiða úr einhverjum 11-12.000 tonna potti, og svo bara má ég éta þessum út í frís. Að smákapitalistarnir, henni litlu, þeir... Þetta er ekki kapitalistar, þetta er bara sem á einhverju litla skektu. Jó, kalla þetta... Þú hefur alltaf misskilið kapitalismann. Ég horfa á þetta... Ég kalla þetta smákapitalista, þetta eru einyrkjar sem að
og þarna horfum við til Max Webers Kapitalismus und Ethik der Protestante held ég að bókin heiti eitthvað í þann úr þá áttina að það er að segja að þessi menn sem að vinna fyrir sér og fjölskyldu sinni að á þá hefur verið settar hömlur og það hefur ekkert komið í staðinn og þessir sko stór útgerð vissulega skilar hún einhverju og meðal annars sennilega komið í veg fyrir þessi árvissu þrengingar í sjávarútvegi. Nú reyndar ferðaþjónustuna byrjaði á sama væl og sjávarútvegurinn var í á sínum tíma eins og mér komið það við eða kemur mér það ekki við þetta hver bara leysi sínu vanda en Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki hort til þessara breyttu aðstæðina og miðað við ýmislegt gott ég get nú líka að tala það sem að það að segja að fasteignaverð hér á höfuðborgarsvæðinu hefur rokið hér upp úr öllu valdi bara gagalagú og fasteignamarkaðurinn lóðaúthlutanir ekki á forræði ríkisstjórna þetta á forræði sveitarstjórna og sá flokkur sem ræður þar mestu Samfylkingin í Reykjavík, hún fer með himinskautur núna og þannig að ef svo væri að þá myndu sko bæjarfélög undir stjórn sjálfstæðismanna eins og í Kópavogi og Hafnarfirði þá væri bara brjálæðislegur uppgangur þar að vera að byggja húsnæði. Já, það er bara það er tölverð það er ekki alveg rétt hjá þér. Fækkaði fólki í Hafnarfirði. Nei, en það eru undir stjórn Rósu Guðbjarts þá hefur verið mjög mikið lóða úthlutun. Það fækkaði íbúðum í Hafnarfirði. Já, en það breyti því ekki að það hefur verið bæði í atvinnulóðum og í íbúðum mjög mikið og Garðabær í stórsókn en Kópavogur hins vegar búinn með sitt landa mestu. Það er alltaf að benda á lóðúthlutun Reykjavík. Ef það svo væri að þá myndi sko Kópavogur og Hafnarfjörður og Mosfellsbær þenjast út. Já, þeir gera það, þeir hafa gert það líka og þegar þessi lóðaskortur byrjaði eða þessi uppbygging hrunda aldamótin 2000 þá var mest öll uppbyggingin í Kópavogi og og risin í þessu, það er hægt að benda á lítil sveitafélög eins og Mosfellsbær getur ekki bætt úr þessari uppbyggingu og þannig að fasteignamarkaðurinn bara því miður ekki á forræði ríkisstjórna en ríkisstjórn kennt þannig að ég segi bara eftir allt og allt að það ákveðin forystuvandi það vandi í þingflokknum í Sjálfstæðisflokknum það forystuvandi í Sjálfstæðisflokknum það vandi í þingflokknum og það meira svo mikil vandi í þingflokknum að manglokkur maður eins og ég veit vart hverjir eru þingmenn og ég myndi ekki þekkja þá á götu og það ef ég ætti að fara í sakbendingu að ég get ekki sagt hverjir eru þingmenn Sjálfstæðisflokksins ef að þeim stillt upp í röð og þannig að sko Meinar þá að venjulegu þingmönnum sem bara haldið niðri og þeir fá ekki að tjá sig að við tökum ekki eftir þeim að ég varð aldrei var við það að ég fengi ekki að tjá mig en geta þessi þingmenn tjá sig Ég þekki ekki. Það miklu frekar spurningu það hvort að sko, þeir megi tjá sig. Ég hef aldrei fundið fyrir því að mér hafi ekki verið heimilað að tjá mig utan einu sinni. Þar sem ég tjáði mig og lét mig lítt varða kvartanir undan því að ég hafi tjáði mig í því máli. Enda taldi ég að ég hafi staðið við þá skilmála sem voru settir út af því máli. Þannig að mér finnst þetta, sko, þetta persónulegur vandi flokksins. Undir þá persónu Bjarna? Undir persónu Bjarna til dæmis. Og Bjarni hefur margt sér til ágætis og hefur leyst margt vel. En stundum þá hann dálítið þunglamlegur í umgengni, eins og ég hef reynt. Og ef hann honum gengur illa að halda hópnum saman honum gengur illa að halda flokknum saman kann ekki að vinna með fólki sem með ólíka skoðanir hann heldur ákveðnum hópi þétt að sér og hinum fyrir utan það svona eins og ég hef hort á þetta og
Þá hann ekki hentugur formaður Sjálfstæðisflokksins sem ætti að vera svona tjaldbúðaflokkur, þar sem hann væri svona ýmsa tjaldbúðum og ólík sjónarmið. Það er ýmsar... Það bara fjör í tjaldinu hans. Það hefur alltaf verið svona... flokkurinn hefur verið stór og víður, þetta hefur verið bændaflokkur, þetta hefur verið sjómanna og verkamannaflokkur, þetta hefur verið þessir smá kapitalista, smá atvinnurekendaflokkur og hérna og Lágstéttafylgi, mikil stuðningur með eldri borgara. Já, en svo getur nú líka sagt það sko að aðstæður hafa breyst alveg óskaplega. Sko, mér var til dæmis bent á það fyrir nokkru að þetta fjöldafylgi Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík það og þetta net sem Sjálfstæðisflokkurinn hafði í Reykjavík og er búin að missa þetta hafi verið kvöldskóli KFUM. Það er að segja að þannig kom umkomulist fólk sem átti ekki kost á formlegri menntun, fór í kvöldskóla KFUM og síðan voru hér menn eins og Sigurvilli Vísi, Guðmundur Ásbjörnsson og Knútur Símsson og fleiri sem kom þessu fólki í vinnu hér og þar, út borg og bí og þetta fólk var síðan svona tengslanet Sjálfstæðisflokksins. Þannig að ja, ágætur maður og Jónas Haralds, bankastjóri, hann var ekki alltaf sjálfstæðismaður, hann fór í framboð sem borgarstjórefni sósíalista 1946 og hann náði ekki inn, hann var búinn að reikna þetta allt út að hann sem í 7. sæti myndi ná kjöri en vegna búsetu breytinga á stríðsárunum. En hann sagði áratugum seinna við mann sem var að skrifa föður hans að hann hefði ekki áttað sig á þessu sterka tengslanetti sem kom út frá KFUM í Reykjavík. Þannig að þetta tengslanett flokksins hefur gjörbreyst og nú var ég ekki á fundinu hér á laugardaginn var í flokksráðsfundinum en þarna var ákveðin hópur ungs fólk sem hafði sér frammi og ég átta mig ekki á hvaða fólk ég bara fyrir 7 árum að þá bara hætti ég mestuleyti afskiptum af stjórnmálum í gegnum flokkin, ég hef bara haldið með mínu vettvangi, ég hef skrifað mínar greinar í Morgunblaðið og reynt að vekja athygli á málum og sjálfum mér og svo framvegis, þó að það hafði ekki dugað í síðasta prófkjöri. En þetta er persónulegu vandi flokksins, þetta er ekki í raun málefnalegu vandi, borgaraleg öfl í landinu, þau eru til í rauninni hefur borgarastéttin stækkað en hún hefur ekki skilað sér til Sjálfstæðisflokksins. Ég ræddi við Vilhjálm Egilsson í gær og hann lagði eiginlega mest upp úr klofningnum þegar það viðreist fyrir út og sömuleyti kendi Bjarna það, þetta verið klaufalegt að lofa það að yrði kosið aðildarviðræður en taka svo aðildarviðræðurna tilbaka vorið, hvað er þetta? Vorið 2014 og það hafi orðið síðan kveikjan að stofnun Viðreisnar og að flokkurinn hafi ekki náð sér eða ekki haft sömu möguleika náði að náð sér eftir það og það var skilgreining Vilhjálms Egilssonar og svo fórum við líka yfir því að það er raunverulega hægt að horfa á miðflokkin þótt hann hafi klofnað út úr Framsóknarflokknum að þá er það ekki síður klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum eða við sjáum bara þá sem hafi sittið á þingi fyrir þann flokk og sama má raunverulega segja flokk fólksins að þetta sé þarna sé verið að róa á svona fylgis sem að vanalega var við Sjálfstæðisflokkinn og þar fyrir þann flokk hafa setið á þingi til dæmis Ólafur Ísleifsson og fleiri sjálfstæðismenn. Já, Ólafur var í Sjálfstæðisflokknum en þú nefnir þarna mál, þannig að ég með mjög góða samvisku. Það er að segja afturkallun aðildarviðræðna. Ég hef nú, ég var allan minn þingtíma í EES málum. Ég var í EES nefndinni og ég var í sameiginlegri þingmanna EFTA og Evrópusambandsins og þetta er þannig mála að það má ekki nefna þetta í flokknum
það ekkert svæði á Íslandi, ekkert landsvæði á Íslandi jafn evruvætt eins og norðaustur kjördæmi. Samherja kjördæmið. Samherja, síldarvinnslu, Eskju kjördæmið. Þetta allt evru kjördæmi. Og öll þessi stóru fyrirtæki eru komin á evru svæðið. En almenni og laun sjómannana eru reknuð út í evrum en borgað út í íslensku. Þannig að það ekkert svæðið komið eins langt. En þarna þáverandi forsætisráðherra og Gunnar Bragi Sveinsson utanríkisráðherra, þeir keyrðu Sjálfstæðisflokkinn og Bjarni Benediktsson til þess að leggja fram þessa þingsályktunartillögu um afturköllun aðildarviðræðna sem ég taldi algeran óþarfa. Ég taldi það að þau öfl atvinnurekenda sem voru svona á evru hlið myndu láta sér það nægja að umsóknin lægja þarna og hegðunin væri að mestu leyti í þá átt og hún þannig. Til dæmis, ég tek tvær stofnanir sem Ísland á ekki aðild að nema með seturétti við borð. Hefur ekki atkvæðisrétt. Það Evrópska flugöryggisstofnunin og Evrópska lyfjastofnunin. Í báðum þessu stofnunum unnin vinna sem okkur allsendis ófært að vinna hér. Hún það viðamikil og byggir á mjög mikil sérfræðiþekkingu. Og þegar kemur til ályktunar þá hafa aldrei verið greidd atkvæði þessu stofnunum mér sagt vegna þess að það er búið að vinna tæknivinnuna og hér lausnin. Þetta til dæmis varðar upptöku eða sannst markasetningu lyfja og lofthæfi flugvéla. Við erum að fara í gegnum erfitt skeið í þeim efnum, til dæmis Boeing Max-vélarnar, að sú vinna sem Evrópa lagði fram, að við hefum þurft að vinna þessa vinnu sjálf hér. En af hverju tekur þú dæmi þessu? Að því að ég að segja það, að hvað við erum komin nálagt Evrópusambandinu. Ég má aðeins tjá mig Evrópusambandi og hvað svo umræða hefur gert innan Sjálfstæðisflokksins. Þá vil ég ekki kenna Bjarna alfarið þetta. Þetta á sig dýpri rætur og alveg en hefði hann ekki mátt lesa þetta betur með því að hleypa ekki þessari þingsályktunartillögu í gegn, vitandi það að hún myndi kljúfa flokkinn? Skulum koma því eftir. Ég var einu sinni ungur sjálfstæðismaður og mitt hjarta slær í SÚS og ég var að formaður SÚS, ritstjóri stefnis, formaður utanríkisnefndar og þegar ég var að formaður SÚS þá var Guðlaugur Þórðarson formaður. Við fórum og stofnuðum félagskap sem heitir þann dag European Young Conservatives eða evrópskir ungir íhaldsmenn og ég var varaformaður þar í 4 ár. Við fórum út allan Evrópu og sérstaklega til Austur-Evrópu og vorum að koma á fót hægri sinum að borgaralegum unglega hreyfingum í Póllandi, Íslandi, Lettlandi, Litáen, Ungverjalandi, fórum til Albaníu og vorum þar. Og þá þessi Evrópu umræða mjög að þróast mikið og við komumst að því að hún væri að þróast þvert á okkar klassísku sjálfstæðisstefnu sem fullveldi þjóðar, fríverslun og svona almenn menningartengsl án þess að vera reglugera það og setja eins og var gert löngu á undan sem þróast í Rómarsáttmálanum. Og þessi umræða var mjög lífleg í Sjálfstæðisflokknum alveg frá svona 89 og til svona 2005-06 og menn höfðu bara heiðaleg samskipti. Sumir voru Evrópusinnar, aðrir voru það ekki og þetta var rætt á landsfundi, þangað til einn góðan viðdag á einum góðan landsfundi, þá var þetta bara bannað. Og maður eins og Vilhjálmur Egilsson, rekinn úr ræðustóli og fleiri og þá var komin svona týrani í umræðu hefð Sjálfstæðisflokksins sem mér fannst kristallast mjög leiðilega núna helgina. Hvernig þá? Það ekki opinn ræðustól. Þú getur ekki hvatt þér máls og talað það sem þínu hjarta stendur næst.
og það afskaplega mikill ljóður á vinnubrögðum innan Sjálfstæðisflokksins. Þið með ræða þetta að ungi sjálfstæðismenn, sko, þegar við vorum ungi sjálfstæðismenn, þá sögðum við, það betra að vera samviskuflokksins heldur samviskubitflokksins. Og þannig eiga á sjálfstæðisfólk að virka og það var bara slegið snirtilega á puttan á þeim, sem betur fer, hefur þó sús og heimdali döngun í sér til þess að láta sér heyra eftir fundir og segja bara þetta gengur bara ekki. En þetta partur af vandanum og það sem við erum hérna að gera að við erum að skilgreina og fara kannski ofan í söguna og sko Viðreisn verður til vegna þess að það var bara rúllað yfir þetta fólk sem voru Evrópusinni. Ég Evrópusinni, ég fríverslunarsinni en ég ekki Evrópusambandssinni. Og menn eiga að hafa þessa lifandi umræðu okkar utanríkismál, utanríkisverslun og menningarleg tengsl við önnur ríki og það á ekkert að vera bara ein lína, einhver svona fundamentalismi sem ræður og þú mátt ekkert fara út fyrir hann. En líklega hefur forystun á þeim tíma metið þess að svo að það var eiginlega betra að losna þetta fólk. Þannig að það var ekki að trufla fundina hérna inn í flokknum? Nei. Heldur það ekki að mynda þannig? Það var ekki alls þannig. ekki. Ég held að við erum sterkara eftir, við erum saman. Nei, ég held að það var alls ekki, matið var það að við myndum komast upp með þetta og enginn myndi segja neitt. Menn myndi kyngja þessu. Já. Og það skákblindan í stöðinni. Og það skákblindan, já, það staðan og hérna og ég ætlum ekki að segja það að ég fengi refsingar fyrir mína afstöðu vegna þess að ég sagðist ekki myndi greiða atkvæði með þessari þingsályktunartillögu og ég mælti gegn henni á sínum tíma og svo endaði með því að þessi þingsályktunartillaga rann út í ekki neitt. Ég man með þessi upphaf ræðu minnar hvernig ég orðaði þetta í fyrstu umræðunni. Ég sagði það að þessi þingsályktunartillaga var eins og lélegur plokkfiskur á vondu veitingahúsi og það voru vikur og eftir það sem að menn voru að reyna að ráða í það hvað er raunverulega einhverja merkingu sem þingsáldum til þetta er náttúrulega mikið við erum að horfa á innstæmi að sko klofning, sko Sjálfstæðisflokkurinn hefur klofnað áður og oft áður en hann hefur náð svo hefur þetta veðrast inn í flokkin aftur og oft á tíðum hefur þetta verið persónulegt. Ég meina Albert Guðmundsson, Gunnar Thoroddsen og fleiri héraðshöfðingjar, Eggert og hvað heit hann? Eggert Haugdal og fleiri svona héraðshöfðingjar. Þetta veðrast inn í flokkinn. Var ekki ríkjandi hugmynd á þessum klofningstíma sem út að nefna Gunnar og Geir og Borgarflokkurinn, ríkjandi hugmynd að markmið flokksins var að ná þessu saman aftur? Jú. Það er bara ekki búið að vera í 10 ár. Og menn komum tilbaka alveg sjálfviljugur. Þetta var bara, þetta tímabil var búið, Gunnar Thoroddsen var búinn að ná fram sínum framaþosta og Albert Guðmundsson náði að sparka það duglega í flokkina eftir því var tekið enda vanur í boltanum og menn kom alveg heilsteyptur út úr þeim klofningi. En það sem gerist, það fara 2 mjög mikilvægir forystumenn úr flokknum. Það fyrrverandi formaður og forsætisráðherra Þorsteinn Pálsson og fyrrverandi varaformaður flokksins Þorgerður Katrín. Og það er stór biti sem menn gátu ekki alveg kynnt og það sem mér svíður mest er að sko maður bara þekkir það úr sögu Sjálfstæðisflokksins og ég er náttúrulega þá ungur að ég var ekki staddur en Jóhann Hafstein til dæmis var bróðir afa míns, Jóns Kristins Hafstein og þegar menn gerðu sér grein fyrir því að það væri þess virði að hittast og tala og laga, þá gerðu menn það og báðust afsökunar og féllust í faðma. En ég hef ekki séð neinar svoleiðis tilraunir af hendi forystu Sjálfstæðisflokksins og það er miður því að það er grundvallaratriði. Tvisvarsinnum Þórdís Kolbrún tala eins og það ætti að vera opin hurð í átt að Viðreisn. Ég hef ekki heyrt það. Já, allt í fína. Þetta hjó mjög eftir þessu. Þess að ég hef verið að hlusta eftir þessu á forystu flokksins sem ég heyri aldrei. Ég hef þá þú bara hefur betri pólitíska heyrn en ég því að ég hef aldrei heyrt
vinsamlegan tón til fólksins í Viðreisn. Þetta eru bara einhver Evrópusinnar og þar á meðan er þetta að svona Hannes Holsteinisku kommunistar, sko. Og farið við fyrir betra. Aha, þú veist, og það er bara að slegja á þetta fólk og það er afskrifað, en þetta er allt góðir og gegnir sjálfstæðismenn. Borgarar þengjandi fólk sem á að vera í baráttunni fyrir frelsi og manngildi Íslendinga, viðskiptum, akkurat, og öflugri menningu og útrás Íslands og þetta er allt samherjar okkar að lækka skatta, minnka ríkið. Þetta er það sem sjálfstæðisstefnan snýst og auðvitað átt að lið heima í sjálfstæðisflokknum. Vegna þess að sundra þá vitum við hvað gerist. Það kemur hérna hólskeifla að einhverjum populískum vinstriflokkum og fara með landið til helvítis. En sko, það er annað, sko, til dæmis eins og sko, þegar miðflokkunum verður til lítur út, eitthvað getur haldið að vera klofningur út úr Framsókn, en þegar tími líður kemur í ljós að þetta er miklu meiri klofningur út úr Sjálfstæðisflokknum. Þetta er greinilega klofningur út úr Framsóknarflokknum þegar þetta formari fer. En ef þú skoðar þá sem eru í forystu. Já, núna er það þannig að ég eiginlega finn ekki miðflokksmann sem ekki hefur verið í Sjálfstæðisflokknum. Það er, já, og þá er það útlendingamál sem að hafa hérna kannski farið úr böndum hér, að ég hef skrifað nokkra í þessum hálfsmánaðalegu píslum mínum hef ég skrifað nokkra greinar útlendingamál og ég hef fengið alveg undarlegar móttökur þar sem að ég hef varað við óheftum innflutningi fólks vegna áhrifa á til dæmis heilbrigðiskerfi, áhrif á skólakerfi. Og þá tala bara EES opna vinnumarkað. Já, ekki bara opna vinnumarkaðin heldur fyrir utan vinnumarkaðin hælisleitendur. Það er náttúrulega fyrst og fremst þeir sem hefur verið boðið hingað frá Úkraínu og Venesúela. Já, ég boðið Sjálfstæðisflokksins að hluta til og þetta, sko, hinn opni EES vinnumarkaður, hann er, sko, við höfum engar skyldur við það fólk, ekki nokkrar. Það fólk kemur hingað á eigin vegum, ræður sig hjá einhverjum atvinnurekanda og þannig að það bara gengur inn í íslenska vinnumarkað án nokkurar sérstakrar verndar eða aðstoðar. Hins vegar þeir sem koma annars staðar frá, að þeir eru ofta tíðum hælisleitendur og með stöðu hælisleitenda þá hafa þeir alltaf aðra stöðu heldur en EES vinnumarkaðurinn. Og minni rétt? Já, nei, ekki minni rétt, þeir hafa stundum meiri rétt. Þeir hafa meiri rétt á aðstoð. Og vegna þess að megi ekki vinna? Þeir hafa ekki rétt á því að bjarga sér? Já, þeir hafa ekki rétt til að vinna til að byrja með. Þeir hafa ekki kennitölu, þeir geta ekki meitt sér húsnæði, þeir geta ekki unnið. En þeir hafa annar rétt. Ég geta fengið tíma að vinna kennitölu. Og þessi, og hérna Íslands samfélag bara ræður ekki við þetta og til dæmis að ég man eftir að Katrín Jakobsdóttir sagði það að þessi aðflutningur hefði engin áhrif á húsnæðismarkaðinn. Hérna húsnæðismarkaðurinn gerir ráð fyrir ákveðin náttúrulegri fjölgun og hugsanlega einhverjum EES tilfærslum og EES tilfærslan er meira út á landi þar sem ófaglært verkafólk hefur komið í störf. Jafnvel það sem hefur orðið mjög mikil tilfærsla á vinnumarkaði. Viljanur, allt er þetta nú mannanaverk. Já, þetta er mannanaverk en ég er að segja... Þú ert að segja það að miðflokkurinn eiginlega hefur vaxið á mistökum Sjálfstæðisflokksins. Má ég klára mína ræðu og hérna... Ég segi svo Winston Churchill, ég skal ekki, sko, hætt þú að tröfla mig eða ég er að tröfla þig. Já, en ég ætla að klára það og segja það bara í stuttum máli. Ég fengi undarlega mikil viðbrögð, ekki frá sjálfstæðismönnum, heldur af vinstri kantinum. Á vinstri kantinum, ekki af gömlum framsóknarmönnum, heldur af vinstri kantinum. Þannig sem fólk er hjartanlega sammála mér og segir að loksins tali einhvern sjálfstæðismaður eins og þau hefðu viljað segja. Aðeins sambandið klofningin, ef að Sjálfstæðisflokkurinn var á ykkar ungdómsárum svona tjaldborg,
þegar að Viðreisn fer út, þá náttúrulega eru Evrópu sinnar sú tjaldborg. En það sem hefur gerst að einhver leyti að Viðreisn hefur tekið upp til dæmis gagnrýni á landbúnaðarkerfið sem að fyrir ekki svo löngu síðan átti sér bólfestu inn í sjálfstæðisflokknum þótt að landsbyggðarfylgið hafi alltaf varið landbúnaðarstefnuna, að það var svona gagnrýni á að það var ekki viðskiptafrelsi þessu, sama með gagnrýni á kvótakerfið sem að var inn í sjálfstæðisflokknum, meðal annars inn í Morgunblaðinu á 10. áratugnum. Það voru sjálfstæðismenn sem að klufu sig út úr flokknum út af sjávarútvegsmálum og fóru fyrir í Frjálslynda-flokkinn. Þannig að sömuleyti þá voru þessar tjaldborgir, ég veit ekki hvað voru stórar, að það tilheyrir orðið Viðreisn núna. Þú nefnir gagnrýni á hælisleitendastefnuna og sem ég veit ekki hvað að kalla eitthvað svona þjóðlegt íhald eða eitthvað svona. Ég meina sem hefur alltaf verið til inn í sjálfstæðisflokknum. Þetta ekki þjóðlegt íhald, þetta bara kalt mat á mögulega samfélagsins til þess að takast á við þetta hlutverk. Já, en það röddin sem að þetta fólk fyrir kjósendur sjálfstæðisflokksins finna, það frekar í Miðflokknum. Já, það kann að vera. Ég ætla að segja eitt Miðflokkinn. Já. Leið og Sigmundur Davíð fer og hættir í pólitík, þá veðrast þessi flokkur í burtu. Það svo Trump. Þetta einsmannsflokkur og ég mun segja líka Viðreisn, það Þorgerður Katrín sem öflug og fylgin sér og vinsæl. Ef að hún myndi segja á morgun, heyrðu, ég hættur sig, ég nenni sig ekki, þá myndi þetta fólk koma heim. Þetta minnir svolítið á borgaraflokkin í den og þetta karismatist persónufylgi þeirra tveggja sem þarna og jafnvel með Ingu Sæland sem gjörsamlega getur helst við hana það algjörlega óhugsandi að hugsa á fyrir sér hún lappar inn í 1000 manna partí og það þagnar allir þegar hún kemur inn. Þetta þannig ára og þetta þú myndist á Max Weber, þetta þessi karismatíski eiginleiki sem sumir hafa og sumir hafa ekki. Þannig þetta bara. Sjálfstæðisflokkurinn, þú talar tjaldbúðir, ég tala miklu meira. Þetta sterkur píramídi sem búin að veðra af sér 100.000 pólitísk áföll og mun alveg gera það. Ég hef þá trú og ég ekkert að afskrifa hann og þess vegna ég að kalla eftir þessari uppbyggjandi og góðu gagnrýni og til dæmis eitt sem ég ætla að segja bara beint við minn ágæta sessunni hér að hann fór í prófkjör og náði þar bara ágætiskosningu og hefði farið náði sæti sem hefði skilað honum þingsæti. Algjörlega. Ég satt í kjörnefnd sem samþykkti það á síðustu stundu að setja konu í staðina því það voru þarna 6 kallar í efstu sætunum og það voru 4 kallar í efstu sætunum. 4. Tókst það hann þingsætið? Ég tók þátt í því og ég búinn að biðja hann afsökunar af því að það svona misreikna mig svo við heldum í þeirri kjörnefnd í Reykjanesi eða í Kraganum að við gætum ekki boðið þetta fram þó að lýðræðið hefði sagt að þetta væri niðurstaðan og þetta eiga menn ekki að gera annarkvort fara menn í prófkjör og menn standa við prófkjörið eða ekki menn eigi ekkert að vera með puttana í þessu. Ef þeim vilja hafa kynjakvóta þá verður bara að hafa það í prófkjörinu. Þess vegna, en ég er á móti þessum kvótum. En ef þeim vilja hafa það þá er að vera fyrirfram. Það sem ég ætla að segja að það sem ég sakna með Sjálfstæðisflokkinn eru týpurnar sem voru inn á þingi. Hann týpa, þessi maður. Hann er þú veist, það alltaf gaman að hlusta á honum, hann veit allan fjandann, þetta ekki þessi flatneska, upp með dalinn og niður með fjöllin, hérna Sjálfstæðisflokkurinn, flatur eins og Danmörk, hundleiðilegur. Þá að vera gaman í pólitík og maður á að skella sér á lær þegar einhver forystumaður fer upp og heldur ræðu. Ekki með einhverja aulabrandara sem lásu aftan á kornflökspakkanum árum fóru í ræðustól. Þetta bara bull. Það vantar meiri karakter í flokkinn. Ok, herðu, Bjarni formaður, búinn að vera formaður lengi
og það má alveg halda því fram að það hefur verið lengi að fjara undan honum. Man sér það bara í afstöðu almennings til hans, mörg mál hefur orðið þungbær, það hefur alltaf verið að tala um hans svona teflómaður og getur staðið allt af sér, en það á sér umverulega, maður finnur það ekkert í könnunum, það er bara hægt og bítandi fjarað undan trausti þjóðarinnar á formann Sjálfstæðisflokksins. Þú verður að við ekki neitt, það er búið að níðast á manninum síðan hann tók við. Það fylgir bara jobbinu, sko. Já, en sérstaklega ræti. Nei, það fylgir bara jobbinu, sko. Ég skal bara segja það, það var formann Sjálfstæðisflokksins, þá er bara, ef þú þolir ekki hitann, þá bara verður að fara út úr eldhúsinu. Algjörlega, og bara fara að snúa þar að líka. Ég er algjörlega saman því. Ég meina, þú ert formaður flokks, þú færð þinn skerf sjálfur og ekki ert að kvenka þér. Ég er ekki að segja það, en sko, það er tvennt ólíkt að hafa sko pólitíska mótbyr sem er þá reistur á pólitískum ágreiningi en ekki persónulegum, sko. Ja, ok, en hann er, ég veist að segja þetta að fara svona 3 ár aftur í tíman og segja, ég meina þarna var nú eiginlega ljóst, sko, flokkurinn yrði að finna næsta formann. En þá kemur eiginlega það í ljós að flokkurinn er svolítið svona klofinn á millri hópa sem eru að berjast völdin eða fyrir sinn frambjóðanda með einhverjum hætti, að það er ekki hægt að sjá það að hóparnir sko geti sætt sig við að hinn vinni. Og þar alvegandi sætti fólk sig við að hafa Bjarna áfram. Nei, Hvernig var það með Gunnar og Geir? Það var jafn í jafn. Og hvernig var það með Þorstein og Davíð? Sko Davíð reyndar hafði nú ekki langa baráttu til formanns. Mjög stutta og rétt marði. Og rétt marði, og það var nú þannig líka sko hér lengi vel að það var alltaf tilbúinn í pottinum varamaður, sá næsti var tilbúinn, og til dæmis Davíð var varaformaður. Já, en ef við förum lengra aftur að í borgarstjórn Reykjavíkur þegar Gunnar Thoroddsen er borgarstjóri, að þá er strax í kosningu 1954 settur í sæti á lista ungur maður. Og honum er ætlað að gjöra svo vel að binda sig ekki vegna þess að hann á að taka við. Geir Hallgrímsson. Og sem er nú sennilega með bestu borgarstjóri sem hér hafa setið. Og síðan... Hann tapaði alltaf einum manni, meðan að Gunnar Thoroddsen vann alltaf einn mann. Já, en sko Gunnar Thoroddsen vinnur náttúrulega sinn stóra sigur út á alveg óskaplega vonda vinstri stjórn 1958. Já. Og þannig að það hjálpaði Gunnari verulega, en hann fór í gegnum fleiri kosningar. Já, ok, þú ert að segja að það hefur alltaf verið svona að arftakinn verið ljós. Og síðan það er ekki núna. Síðan er það Birgir Ísleifur Gunnarsson sem tekur við keflinu, og síðan er það Birgir sem að leggur til að Davíð taki við keflinu. Kornungumaðurinn. Já, hann er til þess að gera kornungur, hann var, hvað var Davíð gamall? Hann er 34, hann er 30 þegar hann tekur við keflinu. Já, en hann verður borgarstjóri 82, já, en hérna hann er 30 þegar hann tekur við keflinu. Hann er í forystu stjórnar. En það hefur því miður ekki, sko, jú, og síðan er það, 83 þegar Geir hættir, að þá eru 3 frambjóðendur til formanns, það er Birgir Ísleifur Gunnarsson, Friðrik Sophusson og Þorsteinn Pálsson, og Þorsteinn vinnur. En sko það var minn fyrsti landsfundur. Og ég sé sko ekki í dag, sko með fullir virðingu fyrir þínum formanni Sús og núverandi utanríkisráðherra, þá sé ég ekki alveg sko svona menn og til Þú meina að þú sér ekki fyrir þér að Þórdís Kolbrún verði kjörið formaður með góðu meirihluta? Ef við tökum mann eins og Friðrik Sophusson sem getur vaðið á alla og talað við alla og allir dásta Friðrik Sophussinni sko, vegna þess að hann hefur ákveðin karisma sko, mikla útgeislun þó hann hafi tapað í þessum kosningum,
Og aftur var hann ekki, dróð hann tilbaka varaformannsframboðið sitt þegar Davíð vildi vera varaformaður. Já, þá dróð hann tilbaka og hérna verður síðan varaformaður aftur. 89. 91. Nei. Þetta er 91 kosningur og 90, þetta er rétt. Nei, sko, Friðrik, hann dregur sér tilbaka 89. Og verður aftur varaformaður 91. Þegar Davíð verður formaður. Þegar Davíð verður formaður og hérna, þá var hann búinn að vera, hann er einn af nokkrum varaformenn Sjálfstæðisflokksins sem hafa verið varaformenn tvisvar. Já, akkurat. En Vilhjálmur, þú ert að segja að þú sérð ekki fyrir að Þórdís Kolbrún, þótt að hún hafi haldið, hún hélt náttúrulega framboðsræðu formanns. Já, hún hélt framboðsræðu formanns en ég svona, sko, nú er ég bara með þetta ástandið út í bæ, sko, eins og ég hef getað gert núna síðan helgina. Ég var ekki á hundinum. Nei. Ég hef sagt það hér að ég hef enga trú að hún náði að vera formaður í Ísflokkum. Og það byggi ég bara á því hvað sjálfstæðismenn segja við mig. Ég er ekki viss það heldur, sko, og því miður að þetta vantar, það vantar þetta þétta gamla kvöldskóla KHM-net sem að flokkurinn hafiði mjög lengi. Það er til staðar. Já, nei. Þú ert að tala við formann úr 2 hverfafélögum, þetta til staðar. En oft bara mórallinn í svona samtökum eða flokki ekki nógu góður. Og það byggist svolítið á því að þegar að sko forystummaðurinn fjarlægur, hann að sinna öðrum hlutum og fólk ekki að tengja beint við hann. Því miður þá þetta þannig. En ég skal segja þér algjörlega og hvernig þetta verður. Sko, ef að Bjarni tekur það ákvörðun að hætta og hann hlýtur að gera. Já, sko, já eða nei. Hann mun þá þetta bara þannig, ef hann hættir, þá hættir hann og hérna, það verður nýr formaður flokksins og sá formar verður forsætisráðherra. Það mun aldrei ganga að Bjarni verður forsætisráðherra eins og hann hefur búin að lýsa yfir til loka kjörtímabilsins. Það mun ekki ganga hafa formann flokks í meirihluta á þingi í ríkisstjórn sem ekki forsætisráðherra. Það mun aldrei ganga. Þú nefndir þegar Þorsteinn var kjörinn. Þá var flokkurinn í svona fáránlegum vandræðum. Já, það var ekki forsætisráðuneytið. Það var reyndar ekki forsætisráðuneytið. Það var ekki ríkisstjórn. Það var vond staða. Það var mjög vond staða og við erum ekki að fara í hana aftur. Við erum bara búin að læra. Það bara þannig. Ef þetta þannig og þess vegna var Bjarni svolítið tvísaga á þessum fundi að mér fannst. Ég að hugsa minn gang með formennskuna en ég ætla að leiða þessa ríkisstjórn til enda. Klára verkefnið. Og það bara gengur ekki upp. Sögulega séð, þá hljóta sjálfstæðismenn að vera búin að læra að formaður flokks sinns getur ekki verið áhrifslaus einhvers staðar út í hafsauga. Þetta skaðaði flokkinn hérna 93, þangað til að Þorsteinn Pálsson fór í þá affæru að bola Alberti Guðmundsson út og tók þarna sjálfu við hérna fjármálaráðuneytinu og síðan eftir allt þetta brölt í prófkjörinu og hafskipsmálið og allt þetta dót með Gvendi Jaka þá átti að ýta Albert út og þá fór stór hluti af sjálfstæðisflokknum sérstaklega í hérna Reykjavík bara burtu og sýndi bara flokksforystunni í 2 heimana og Þorsteinn Pálsson bar aldrei sitt sem formaður eftir það. Og líka eftir tapið í kosningunum að fara niður í 27%. Algjörlega. Þannig að við erum ekki að fara endur. Bara einu sinni náða að fara yfir. Þannig að þetta eru bara 2 möguleikar. Það er landsfundur í febrúar. Bjarni heldur áfram. Á þeim grundvelli hann segir að það bara engin sátt Já, en Jón, má ég þá spyrja þig, ef hann tekur það ákvörðun, heldur að fá ekki mótframboð? Nei. Ef að Bjarni, þetta sé bara sjálfdjað með Bjarni segir, heyrðu, ég bara horfi á minn pólitíska feril og ég ætla ekki að hætta hérna miður í kjörtímabili aftur með mína ríkisstjórn. Já, hann búinn að segja þetta að klára kjörtímabilið sem forsætisráðherra. Þá hlýtur það að fylgja að hann ætli að verða formaður. En af hverju er þá Þórdís Kolbrún sem ætti að vera hans nánasti samstarfsmaður að halda framboðsræðu? Hún bara ræður hvað hún gerir. Hún hlýtur að vita það að hann ætla ekki að vera að fara áfram. Nei, það er enginn búinn að tala um þetta. En finnst þér sjálfum ekki einkennilegt að gefa þessi 2 mismunandi skilaboð út? Þetta er bara maður sem ætlar að hanga ákvörðu sinni og hann vil halda öllum leiðum opnum til þess að geta tekið það ákvörðu sem á sig. Það er kannski pólitísk klót en þá er hann því. Þetta heitir að sparka dollunni niður götuna. Hann er að róta upp andrúmsloftinu í flokknum með þetta. Með því til dæmis að það eru 2 konur sem bera formannin í maganum.
það er varaformaðurinn og síðan er það Áslaug Arna og hún er að vangja sig út allan bæ, það vita menn og þær tvær eftir því sem ég heyri þær hafa sína fylgismenn. Áslaug Arna er miklu sterkari, hún hefur miklu meiri kosningamaskinu, hún er mörgu liti pólitískari, sko Þórdís Kolbrún er meiri svona áferðar feguri sem sjálfstæðis sameiningatákn, sko, en hún hefur bara enga kosningavilja, hún hefur eitthvað takka til þess að ýta á og það fer allt í gang. Ég tilheyri nú kosningavél sem við köllum einu sinni Björnsbakaríið og það er Guðlaugur Þór. Heldur hann farið aftur í framboð? Ég ætla bara að tala út frá minni tilfinningu að Guðlaugur Þór hefur hlut að berjast fyrir einhverjum einasta embætti í sinni pólitík sem hann byrjaði í Sjálfstæðisflokknum. Alveg frá því að hann var formaður ungra sjálfstæðismann í Borgarnesi og bæjarfulltrúi og síðan í borgarstjórnin og fór þar inn. Alltaf hafa menn aldrei boðið velkomin, alltaf þurft að brýna á sig kokkinn, reima á sig takkaskóna og berjast fyrir því. Og fyrir það hefur hann auðvitað átt andstæðinga. Ég skal bara segja það núna. Einu sinni var að kallaður upp á skrifstofu í Morgunbladshúsinu. Þar satt ritstjóri Morgunblaðsins, Styrmir Gunnarsson heitinn, ságæti maður, og sagði: "Hvað vilt þú eiginlega upp á dekk hér? Átta þú því ekkert á því, þú þarna ættleiti maður, að fólk eins og þú getur aldrei orðið forystumann í Sjálfstæðisflokknum?" Þetta var hrókin og Guðlaugur Þór er ennþá að mæta þessum hróka, ennþá á öllum vígstöðum. En þetta er besti utanríkisráðherra sem við höfum átt, besti heilbrigðisráðherra sem við höfum átt og hann verður besti formaður flokksins vegna þess að í gegnum hans áru og karisma stendur eitt, og veistu hvað það er? Stétt með stétt. Þannig að þú reiknar með að hann fari í Ég bara heimta það. Já, ég ætla hann ekki að taka undir með þegar hann verði besti formaður Sjálfstæðisflokksins. En heldur hann hafið séns? Já, hann hefur ákveðin séns og hann hefur ákveðna maskínu, sko, sem að ákveðna maskínu? Hann hefur ákveðna maskínu og þá ætla ég að halda áfram vegna þess að vandamál Þórdísar Kolbrúnar er það að hennar kjördæmi er svo lítið og kannski er hún svo mikið tengd minnsta kjördæmi og það er sennilega næstæðst að það er stórt af flatarmáli en hún er bara í öðrum jaðri kjördæmisins og ég veit ekki hvað bændur í Skagafirði segja við hana þegar hún kemur og þeir myndu váli spyrja: "Hver ert þú, vina mín?" En henni tók samt að vinna Harald Benediktsson. Já. Sem er svona höfðingi. Hann er sveitahöfðingi en hann er sveitahöfðingi í sko þéttbýlið, hún hefur meira þéttbýlisfylgi heldur en hann hefur sveitahöfðingi. Það er líka ákveðið kennivald sem formaður flokksins hefur ætið. Varaformaður? Nei, ég er að tala að Bjarni Ben beitti sér fyrir hennar. Já, ok, en hérna ákveðið kennihald, kennitök. Hann beitti sér líka fyrir Áslaugu í samkeppni við Guðlaugur Þór. Alltaf. Ég meina, það sko, við skulum bara tala íslensku. Bjarni Ben og Guðlaugur Þór eru tveir áhrifamenn sem hafa byggst á völdin. Bjarni Ben hefur haft auðmagseigendur flokksins, fyrirverandi áhrifamenn Morgunblaðsins, fyrirverandi formenn, ákveðna svona stútunga sem alltaf hafa verið með betlihanskan í flokknum, gimmir og er alltaf hann á fjósbyttanum. Guðlaugur Þór hefur aldrei verið þar, hann hefur þurft að berjast fyrir ykkur einasta skrefi sínu innan flokksins. Vilhjálmur Bjarnason, hefur þú trúið því að Guðlaugur Þór getur orðið formaður Sjálfstæðisflokksins? Það getur allt gerst og ég segi hann er Kaust það síðasta? Ég mætti nú reyndar á fundin til þess að fyrst var hans kjósa Helga Ás Grétarsson ritara og ég fór aldrei inn í salinn nema rétt í dyragættina til þess að geta hent atkvæðinu í kassa og nei, ég gerði það ekki einu sinni við skulum ekki tala um það hvernig ég greiddi atkvæði en ég greiddi líka Jónu Kristný Sæhólm atkvæði sem varaformanni og fyrir það er ég ægilega þakklátur og hefur reynt að rísa undir því trausti. Kaustu þá varaformann og ritara en ekki formann? Já,
En hérna, ég sá enga aðstöð til að kjósa formann. Ég var settur út og mér var fyrst og fremst amt það að Helgi Áss kæmi þarna inn. Ég vildi að kæmi eitthvað ný og fersk mynd þarna inn og ég taldi hann vera það, en hann átti ekki því miður greiða leið. Þetta samanlega Jóni að ef að Bjarni kýs að vera áfram, þá mun hann ekki fá neitt mótframboð í febrúar. Já, ef að svo ekki, að þá náttúrulega, þá Bjarni að gleyma því hvað kosningar, allavega ég fór í gegnum 3 kosningar, þarna, og það voru ekki kosningar Sjálfstæðisflokkinn, það voru kosningar hans persónu. Og hann búinn að vera formaður núna í 15 ár. En hann hefur alltaf fengið mótframboð, meiri hvaða landsfundur var það sem var flýtt, sem átti að vera til þess að veita honum takmarkalegt umboð? Það var ekki Pétur Blöndal sem fór á Pétur Blöndal fór einu sinni hann. Þannig að flokkurinn aldrei unað honum raunverulega því að vinna svona yfirgnæfandi. Það var ekkert alvöru framboð Pétur Blöndal. Hann var að skapa sér svona svigrúm til þess að tala og koma fram með sínar hugmyndir, en það tók því enginn alvarlega. Alvarlegasta mótframboð var náttúrulega Hanna Birna og síðan Guðlaugur Þór. Já, þá var þessi 2 framboð. Og Hanna Birna hins vegar gerði þau stórkostlegu sögulegu ekki kannski mistök en kannski sögulega gjörning að með framboði hennar gegn Bjarna þá sameinaði hún okkur Gullamenn og Bjarnamenn gegn sér þess að nú náði hann ekki fram en út af ákveðnum hlutum sem höfðu gerst á undan. Ég var ekki í þeim slag. Skal ég segja ykkur, tilkynntu framboð mitt í prófkjör snemma morguns og kona mín las þetta á VF þegar hún var rétt nýkomin í vinnu og þetta hafði aldrei verið rætt á heimilinu og svo röskun og högum sem þetta kynna valda. Þú komst upp með þetta? Já, ég komst upp með þetta. En við erum að tala svo mikið í formann, en það eitt sem langar til að spyrja, því við erum að tala Sjálfstæðisflokki sem náttúrulega svona eina stofnunum í íslensku samfélagi. Hún á að vera það. Já, og ég meina hefur verið á mánuðina sem fífilfægri, þið deilið það hvort að æðakerfið út í hverfisfélögunum sé virt eða ekki. Spurningin ég meina flokkurinn augljóslega í stórkostlegu vanda með 13,9% í þessari könnun, það má vera að hún slái svona 13 til 17. Já, eitthvað svoleiðis. Farið yfir 15. Já, en gömul stofnun sem í þessari stöðu og maður sér það alveg á að það svona miklu meira ósætti milli sjálfstæðismanna heldur að við séð, það eru miklu fleiri sjálfstæðismenn sem viljur að tala niður flokkinn og forystuna og ég stoppar út á götu af sjálfstæðismennum sem vilja endilega tala, þú veist, illa formanninn og sömuleyti, ég hef sagt að hérna þetta bara, það verður að minna mann á deilunar í Alþýðubandalaginu Reykjavík 1989, það er svona sundrúk í þessu og þá kemur spurningin. Í Sjálfstæðisflokknum það svona félagslega afl að flokkurinn geti endurnýjað sig? Já. Ég er ekki nokkur með það að það og það er ekki bara í flokknum, það er líka í landinu og það er fullt af fólki sem að fullt af Sjálfstæðisfólki sem að starfa í Viðreisn? Já, það er fullt af fólki sem að starfa í Viðreisn og sem haldið niður og verið haldið úti, til dæmis eins og þá sem hér situr að ég fekk bara eitt spark í rassinn þegar ég var dottinn út og til dæmis Bjarni ringir ekki mig á sunnudegi, ekki á mánudegi og ekki verið eftir hádegi á þriðjudegi þegar hann talaði í 17 sekúndur. Þannig að samskipti mín, það sem ég lét nú undan, hélt frið þarna, þess að ég taldi að með friði þá fylgdu nú kannski eitthvað, ég var núna 65 ára gamall þegar þetta gerðist, hvort sem hún trúir ég ekki, ég er komin yfir 70 núna. Ha? Já, það furða að þú spyrjir. Þetta eru stór tíðindi. Þetta er bomban. Þetta er bomban í þættinum. Jón, forysta flokks sem að vill halda hópnum saman, hún myndi nú kalla Vilhjálm upp á svið á einhverjum fundinum og réttunum blómvönd og þakka honum fyrir allt sem að hann hefði starfað fyrir flokkin og hafa vikið fyrir konu á sínum tíma sem við sjáum núna, bla bla bla. En ég meina það er aldrei neitt svona í Sjálfstæðisflokknum. Það er bara alltaf
My way or the highway. Þetta að mörgu leyti rétt hjá þér og það sko þessi ræktunarsemi ekki nógu mikil innan Sjálfstæðisflokksins. Ég skal nefna þetta dæmi. Ég man, þú veist, ekki eftir því, þó ég hafi verið ungur að þegar að Jóhann Hafstein veikist, þá hvarf 90% hans vinahóp. Og þú veist, það vantar þessa væntum þykju sem verður að vera í svona stórri lífrænni heild sem Sjálfstæðisflokkurinn Ég hafna því hans stofnun. Þetta stór lífræn heild og fyrir mér, ég oft sagt áður, Sjálfstæðisflokkurinn stórt orrustuskip og menn óttast hann, það öflugt og þegar þetta skip mætir í bardagan, þá fara menn að titra. Þannig varð það. Og þannig verður það. Já, það ekki. En sko, þegar að menn manna byssurnar af fólki sem kunni ekki að miða, þá verður þetta stóra skip gagnslaust. Það verður bara fyrir og þá betra bara að sigla því í slipp og láta það vera þangað til að búa að manna byssurnar aftur og setja olíu og nýja kyndara og allt það. Það sem ég segi, ef að Sjálfstæðisflokkurinn byrjar núna á því að segja við eldri borgara, okkur þykir svo mikið vænt ykkur að við ætlum að sveigja Sjálfstæðisstefnuna tilbaka til ykkar. Veistu hvað eldri borgar gerir þá? Það er bréf sem að Bjarni Benediktsson sendi og segir, hér eru loforð Sjálfstæðisflokksins sem að hann hefur samviskulaust svikið. Þá biðjast menn bara afsökunar á því og stíga undir nafni. Það ekkert að því að hafa gert mistök, hvað sem það í einkalífi eða í fyrirtækjum eða í menningunni eða í pólitík, menn biðjast bara afsökunar og biðja fyrirgefningu og segja, við gerðum rangt. Sama með Evrópusambandið, auðvitað áttu að klára þótt að hafi verið bull til að láta okkur fara að kjósa einhvern pakka sem var ekki til. Þú veist, kjósum það ef að fara í Evrópusambandið og síðan að byrja að semja. Ég sé menntaður í sjávarútvegsstefnu Evrópusambandsins. Þetta hefði aldrei gengið upp hvort en svo sko með útlendingamálin við erum komin á langt. Ég skal bara segja það hér og nú að ég vil ekki þessa umræðu að allir útlendingar séu að brjóta niður innviðina og það sé vera að hygla þeim eitthvað sérstaklega á kostnað okkar skattgreiðenda. Þetta bara pólitík sem búið að reyna og við þurfum að sníða okkur stakkandi vexti þar eins og annars. Farðu inn á bara hvaða sjúkrahús sem á landinu. Hver vinna þar? Já, ég ætla þegar við erum að tala um möguleika flokksins en ekki kannski málefnin. Eitt í lokin. Hér erum við með bankakerfi sem lokað fyrir almenningi. Þú getur ekki farið inn í bankaðinn og beðið húsnæðisstjórnarlán því að það eitt satanist glæpafyrirtæki og ég tek svona til orða sem heitir kreditinfo. Þú hefur skuldað námslán einu sinni. Þú dæmdur í 4 ára fjörbaugskarð út af einhverju merkingu hjá fyrirtæki sem hefur einkaleyfi Alþingis til þess að brennimerka fólk til eilíðar. Og þetta gerist út af vakt Sjálfstæðisflokksins. Herru, Vilhjálmur og Jón, takk fyrir að koma hingað og ræða Sjálfstæðisflokkinn. Ég bara að stoppa þetta því við gætum alltaf rætt öll málefnin og fleira. Það bara svona önnur umræða. Það mjög gaman að tala við ykkur svona styrk Sjálfstæðisflokksins og veikleika fórstunar. Það líka voðalega gaman að fylgjast með því hvað sósíalistaflokkurinn hefur mikil áhuga á Sjálfstæðisflokknum. Við höfum áhuga, við vorum mikið áhuga á þjóðkirkjunni og við höfum áhuga á alls konar stofnunum þessa samfélags. En sannaðu til að leiðir okkar geta alltaf mæst í pólitík, ekki glemma því. Vilhjálmur og Jón, kærar þakkir. En ég ætla að sitja áfram og ræða meira pólitík. Ég ætla að ég sé að fara að tala vinstrið rétt á eftir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þetta voru, segir Vilhjálmur Bjarnason, fyrrum þingmaður og Jón Kristinn Snæhólm sem stjórnmálafræðingur og svona innabúðamaður í Sjálfstæðisflokknum var til dæmis aðstofamaður Vilhjálms þegar hann var borgarstjóri og einn af þeim sem að tóku þátt í, ég man ekki hvað þetta, heimastjórnin á INN. Já, Jón Kristinn, Hallur Hallsson og
hann Ingvar Hrafn. Maður saknar nú svolítið sko þeir eru þátt að gera því þetta var svo við erum arftakar í IRN en þetta var svo allt öðruvísi en það sem maður hafði séð og þegar Ingvar Hrafn var hann svona appelsínugulur í framan í beinni frá Flórída eða hvernig það var og sumir voru kannski bara svolítið í glasi þetta var epist, ég man sko að börnin mín þau komast undir hlaupandi og sagði pabbi komdu þú verður að sjá þetta ekki vegna þess að þau eru áhuga á pólitíkir sem var að ræðum heldur þetta var bara svo skrítið sjónvarp. Nú eiginlega arftaki þessa hlaðvarpsþátturinn þjóðmál og þar einmitt mjög oft í glasi sko. Að ræða og þeir eru svona sami svona slátturinn á þeim svona gagnrýna mikið sláttur það skemmtilegu þáttur í þjóðmála þótt ég kannski sé ekki að mæla með þessu það sem að þeir koma í heimsókn Brynjar Níelsson og Óli Björn Kárason þá eru þeir að skamma þjóðmál eiginlega fyrir sko veika stöðu Sjálfstæðisflokksins að þetta sé niðurrifsafl sem hafi tekið þátt í sem minnir kannski svolítið á fundina þannig á síðustu helgi sem það sem að mátt ekki gagnrýna Sjálfstæðisflokkin. Það var bannað. Þú mátt tala húsnæðismálum, þú mátt ekki tala forystuflokksins. Hugsaðir það, sko, þessi flokkur, hann klifar á frelsi og stöðuleika. Frelsið ekki neitt, stöðuleikin ekki neitt. En ég ætla að skjóta einu með INN, því að þetta var náttúrulega kostulug. Ég hefur baðað nú að koma hingað Ingvar Hrafn og Hall til þess að rifja þetta upp, en eitthvað mér hefur ekki tekist að fá þá. Þannig að kannski það er gaman að fá það. Bara sögu þessa fyrirbrigðis. En þetta var notað á mínu heimili að þegar dóttir mín var lítil, kannski svona 4-5 ára og vildi ekki fara að sofa. Að þá sagði stundum, viltu ekki kveikja í INN? Og þá sagði hún, nei, og hljópin í Söðurvíki. Þannig að ég notaði Ingvar Hrafn sem grílu á mínu heimili. Mæli með því, herðu. En við ætlum aðeins að halda áfram að tala Sjálfstæðisflokkinn vegna þess að Sigurjón Magnús Egilsson, hann kemur hingað alltaf á miðvikudögum með svona innlit sem er svona hjálega frá þættinum Sinni Reil sem við erum með helgar. Og hann talaði núna við Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur sem er náttúrulega formaður Viðreisnar en hún var varaformaður Sjálfstæðisflokksins og þá kom einmitt þessi skrýtna staða Sjálfstæðisflokksins að hluta til umræðu. Þannig að við viljum enda þessa yfirferð Sjálfstæðisflokkinn með því að hlusta á viðtal Sigurjóns við Þorgerði Katrínu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höldum hér áfram við rauðaborðið. Til mínu kom Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður Viðreisnar. Vertu velkomin. Þakka þér fyrir, Sigurjón. Veistu það, nú finnst mér svo skrítin staða í stjórnmálunum. Það er eins og það hafi ekki verið til í sumar og svo bara kemur núna með allskins útgáfu bara eins og þetta sé bara einhverjir skrítni þættir bara sem er að sýna til dæmis, byrjum bara hérna, við í næsta húsi við Valhöll og þegar við horfum hana og getum við sagt nú Snorrabú stekkur. Þannig er skrítin staða og þessi höfuðflokkur íslenskra stjórnmála sem þú varst eins og varaformaður í, hann á bara í mikilli tilvísakreppu. Er ekki rétt hjá mér? Jú, ég held að það sé nú nokkuð augljóst öllum sem að fylgjast með og þetta er líka kannski rétt að segja mitt fylgjast með því að það er rétt sem þú sagðir að það hefur verið svona logn og síðan bara skellur á með svolítið miklum stormi og stormurinn er við ríkisstjórnarborðið og innan ríkisstjórnarflokkana. Maður sér ákveðna glæningar innan Vinstri grænna, öldurnar byrjað að rísa líka innan Framsóknar en öldurótið er mjög mikið innan Sjálfstæðisflokksins og við erum að sjá bæði ólíka hópa, náttúrulega einstaklingar og mjög margir sterkir einstaklingar en mjög ólíkir og það er greinlegt að það eru átök kraumandi á bakvið tjöldin innan Sjálfstæðisflokksins. Já, mér virðist eins og Bjarni bara ná ekki að lægja öldurnar og það er greinilega erfiðara fyrir hann núna og hann kannski er búið með öll skotin í byssunni, ég veit það ekki. Honum hefur oft áður, ég held að það er aldrei að vanmeta Bjarna Benediktsson þegar það kemur að svona málum en því að hann hefur náð að smala fólkinu eða fénu heim í réttirnar þegar áhefur þurft að halda en þetta virðist vera núna djúpstæðara, þau eru opinberari átökin
núna og það sem átökin líka draga fram var eins og ungir sjálfstæðismenn benda á daginn eða ungur maður á Vísi þar sem hann dró fram að það var allt gert til þess að svona kannski þagga niðri í þeim, ekki spyrja erfiðu spurningana. Og það segir mjög mikið og margir reyndar að spyrja mig þetta. Ég bara ekki endilega mjög mikið við huga við sjálfstæðisflokkin en þegar ég horfa á það, ég get alveg viðurkennt það þegar ég horfa á þetta þá er það sem að mér kannski dettur helst í huga kæru sjálfstæðismenn, þið eru velkomnir í Viðreisn. Það er bara það sem að þið geti gert núna í þessum látum öllum því að ég held að við erum að sjá það sjálfstæðisflokkurinn, hann er ekki lengur stærsti flokkurinn, lengi vel ekki nema annar stærsti flokkurinn og nú eiginlega svona þriðji stærsti flokkurinn. Og það er eitthvað sem að hann kann ekki og vill ekki og ég trú ekki að metna að fólk sé meiri heldur en að hafa þetta svona en að móti kemur að það eru ólíkar fylkingar sem að greinilega ætla ekki að lægja öldur og þetta svolítið svona kannski störukeppni innan svona helsta forystu fólksins innan sjálfstæðisflokksins. Áður en að þú settist inn hjá mig þá vorum við að tala saman bræðinni ég og Gunnar Smári og þá var þetta þannig að það virtist vera að Bjarni sé að Þórdís Kolbrún Reykjavík Laufdóttir að hún hafi flutt framboðsræðu á flokksráðsfundinum og þannig að hún eiginlega geti hérna verið að hún vita Bjarni ætlar ekki að vera hún er ekki þessi klára allan í formannskjör. Ég hef nú heyrt Þórdísi flytja áður fína ræður framboðsræða eða ekki, það er allavega ljóst að það er ekki bara hún sem er tilbúin og viðbúin, við erum að sjá aðra öfluga einstaklinga vera það líka, hvort sem að það er Áslaug Arna, Guðlaugur Þór, það er verið að nefna Guðrúnu Hafsteins til sögunar en það sem að mér finnst erfiðast kannski að sjá að því að þetta er flokkur sem á sér merka sögu. Hann er samannaður úr Frjálslyndaflokknum og Íhaldsflokknum á sínu tíma og það getur vel verið að hann sé þegar upp í staði núna að leita svolítið í kjarnan og í frummyndirnar og þess vegna er ég ekki bara einhverju kerskni að segja kæru vinir mínir í Sjálfstæðisflokknum þið eru velkomnir heiminni í Viðreisn heldur að mér finnst eins og Sjálfstæðisflokkurinn sé smátt og smátt að missa sjónar af tilgangi sínum sem að var náttúrulega í rauninni má kannski segja upphaflega hafa fyrir einsmálsflokkur sjáum það að Ísland er og berjast fyrir sjálfstæði Íslendinga en það er líka þessi kjarni frelsisins og frjálslyndis og hann er svolítið mikið búin að yfirgefa það og við sjáum það bara hvernig þessi og þau kenna alltaf samstarfsfólkin í ríkisstjórnum allt það sem að aflega fer útþenslu hins opinbera næstu í væntanlega 10 ára fjárlaga halla þetta er allt sem að vondu Vinstri grænum eða vondu Framsókn að kenna og þegar það þannig fyrir komið að Sjálfstæðisflokkurinn axlar ekki ábyrgð á erfiðu málum af því að hann hefur oftast gert það og það hefur líka verið styrkleiki hans að þá er ekkert endilega sérstaklega vel fyrir honum komið og ég horfi bara á flokk í dag sem er kannski ekki nægilega bara er ekki stjórntækur en vel að merkja, ég ætla ekki að draga dul á það að það er fullt af góðu fólki sem er innan flokksins. Þú varst alltaf erfið með að tala um það, en þín gamla lok. Að því að ég er ekki... Þú þekkir alltaf margt fólk já, ég þekki mjög marga, ég átti góð ári í þessum flokki, en það var víkmilli vina, hann yfirgað að mínum mati þá að hluta til sitt erindu og sína framsýni sem að felst í því að efla frjálslyndi, lýðræðislega hugsun, fjölbreytileika, alþjóðasamstarf, Evrópumálun og svo framvegis. Ég bara, Sigurjón, ég skil vel að þú sem blaðamaður skuli vera að spyrja með þessar spurninga að því að þetta er bara helst já, þetta er það efst á blaði af því að við eigum eftir að tala um fleira já, því að við erum að horfa á því klóra svolítið augum hvort úr öðru og hérna hver er með sniðustu pilluna á hvert flokksmann en það breytir ekki því að ég er frjáls
ég í Viðreisn, ég leiði Viðreisn, ég hef sjaldan eða aldrei haft jafn gaman af því að vera í pólitík og stundum horfi ég á fólk sem jafnvel búin að vera mun skemmri í dag og ég hugsa, ef þið hafi ekki gaman að þessu, farið þá að gera eitthvað annað. Af því þegar maður hefur gaman af einhverju og ánægð af einhverju, þá færðu ástríðina og þá ertu tilbúin til þess að ganga í verkin. Og það kannski það líka sem að mér finnst skorta hjá, að því þú ert að tala Sjálfstæðisflokkin, bæði hjá Sjálfstæðisflokknum en líka svolítið hjá Framsókn og Vinstri grænu sem að virðist nú bara að vera alveg týnd, sko. Þannig að það eiginlega ekkert líf í Vinstri grænum, sko. Nei, en þau geta nú lifna við, sýnist mér, ef þau halda rétt á málið. Þannig að það sem ég að segja, jú, þetta mjög áhugavert, sko, pólitískt og sögulega er þetta mjög áhugavert, talandi það að ég hef mjög mikinn áhuga líka á sögu, en fyrir mig sem leiðandi frjálslynt afl sem að horfa svolítið til framtíð, við fáum oft jafnvel skammi fyrir það að vera að hugsa of langt inn í framtíðina því að við erum að reyna að segja við fólk framtíðin, hún verður síðan að nútíð og ég vil ekki fá alltaf þessa spurningu, af hverju ekki löngu búin að gera þetta? Þegar við erum að benda á hluti sjálfsagða sem á að fara yfir eins og evruna, eins og það hvernig við förum inn í heilbrigðiskerfið, eflum menntakerfið, gerum almennilega samgönguáætlun og samgönguumbætur. Þannig að bara ég ætla ekki að eyða kröftunum í það að vega að meta hvað Sjálfstæðisflokkurinn að gera, þetta er áhugavert. Nei, við erum nú bara svona spekulasjónir. Þess vegna segi ég skil þessi blaðamenn. Já. En hérna það kæmi mér mjög á óvart að því þú hefur verið að velta þig líka fyrir sko eins og flestir hvort að Bjarni haldi áfram að hann haldi áfram upp úr þessu en hann hefur reddað sér áður fyrir horn og hann er klókur og þar hann að byrna hann fór að gráta eitthvað, það er löngu liðin tíð sko. Já, það er ímið spildregin upp úr stokknum sko. Grenjar ekki flokkinu upp aftur, það held ég sér. Nei, það gerir maður ekki en ég hef áhuga, þú veist, það er áhugavert hvernig þetta allt saman þróast að því á endanum þá er þessi það sem að blasi við okkur núna, það er óstjórntækur flokkur og það sem verra er að það er verið að hanga á þessari spýtu eða horreim, þessi ríkisstjórnarflokkar og þeir ætla að gera því heilt ár í viðbót. Við getum ekki heilt ár í viðbót af þessu. Ekki efnahagslega, ekki út frá menntamálum, ekki út frá heilbrigðismálum, ekki út frá innviðauppbyggingu, ekki út frá ábyrgum ríkisfjármálum. Þannig að gott að við getum haft gaman og þetta er áhugavert hjá Sjálfstæðisflokknum, stóra málið er að þetta er orðið alvarlegt fyrir þjóðina að það er ekki verið að stjórninni. Þetta er grafalvarlegt málin. Sko, bara til þess að þú sagðir að þú varst varaformaður Sjálfstæðisflokksins, þá er svona eðlilegt að tala um þetta, en annað að þeir hafa komið hingað nafnarnir Vilhjálmur Egilsson og Vilhjálmur Bjarnason og þeir í sigur lagi sko og báðir sögðu að mesta höggi, það versta sem hefur verið fyrir Sjálfstæðisflokkinn, það var stofnun Viðreisnar. Þetta sé mesta skarðið sem eru hoggið í ræði Sjálfstæðisflokksins. Já, ég held að það sé þannig að þú sem fyrir varaformaður og Þorsteinn Pálsson fyrir formaður. Og Benedikt og Þorsteinn Víglundsson og Hanna Katrín og fleiri sem að voru þar og vel að merkja að þetta er alveg rétt að kom stór hópur þaðan en í dag erum við að sjá samsetninguna á fólki í Viðreisn vera komandi úr öllum öðrum, við erum að sjá Evrópusinna framsóknarmenn hafa komið til okkar, við erum að sjá líka sko hægri krata hafa komið og líka bara fólk sem allt í hennu bara hefur áhuga á pólitík og vill læra og vita meira. Þannig að við erum að verða sko skemmtileg blanda af bara þessu frjálslynda mengi fólk sem að sumir koma vinstra megin, aðrir koma hægra megin. Það vita það allir, ég er hægra megin við miðju, ég er frjálslynd hægri manneskja, hef ég alltaf túlkað mig. Og við erum að reyna að móta og stýra afli sem að þorir áfram að vera í kjarnanum sínum sem að eru almannahagsmuni fram að sérhagsmuni oft sagt við okkur, þið eru nú bara einsmálsflokkur, þið eru bara hugsaðum Evrópu. Þú veist, ég segi almannahagsmuni fram að sérhagsmunum, það er okkar eina mál og við segjum Evrópumálin eru hluta þeirri leið að íta almannahagsmunum framar en sérhagsmunum. Hluta því eru Evrópumálin og gjaldmiðilsmálin, hluta því bara einfallega að við förum að tala auðlindamáluna einhverju alvöru, að við förum inn í til að mynda stjórnarskrár vinnu sem að núna Bjarni að boða okkur til fundar á
15 í næstu viku og ég bara ætla í guðanabænum að vona að það verði einhver skref tekin þegar við erum búin að vinna mjög mikla vinnu og ég vona að hann sé ekki að setja á borð einhver gæluverkefni af hans hálfu, heldur að við höldum áfram með þessa vinnu sem að við erum búin með og er mjög langt komin, þar með talið auðlindaákvæði og ég held að ef að það er eitthvað sem að þessi ríkisstjórn hefur sýnt núna á síðastliðnu ári er það hvernig hún ýtur undir ákveðna sérhagsmuni til að mynda varðandi fiskaldið fyrir hér á Íslandi hvernig hann átt að koma inn tímabindingu heimilda sem er algjörst tabú og það er algjörst lykilatriði og það var nefnilega svo gott að allt í einu kveiknu ljós hjá fólki þegar það áttaði sig á að það átti að afhenda þetta ótímabundi. Þetta er það sem við þurfum að gera með alla auðlindarnýtingu, hvort sem er í sjávarútvegi eða orku eða annars staðar vindin, leyfin til þess að virkja vindin. Þetta er, við þurfum að tímabinda slíkar heimildir til þess að tryggja að auðlindirna okkar séu einmitt raunverulega í okkar eigu en við felum öðrum að nýta sem best með miklum ávinningi en þau verða að greiða eðlilegt og sanngjarnt gjald fyrir þessi afnót en ekki síður að það verði tímabundnar heimildir. Allt þetta vona ég að við meðal annars ræðum núna í næstu viku en og mér heyrðist það að á einhverju viðtali daginn einmitt við forsætisráðherra að hann virtist vera búin að gefa upp eiginlega öll önnur mál hjá ríkisstjórninu nema hugsanlega stjórnarskrána og ég segi bara Guð láti gott á vita að við getum tekið einhver skref þar. Þú varst að segja áðan að Sjálfstæðisflokkurinn væri svona bend á samstarfsflokkana og þú segir Sjálfstæðisflokkurinn að þeir þurfa að fara svona að kynna eigin mál eftir að hafa verið í ríkisstjórn í 7 ár og það bara merki sína verkin, það er ekki að vera endurræsa það fyrir okkur, við höfum fylgst með þannig að það er svona þegar að tala framtíðina þá finnst mér þetta til þess hjá Sjálfstæðisflokknum afskaplega en hinir hafa nú ekki sagt neitt eða svaraði svo nokkurn hátt Já, þú veist Nei, og líka við ekki að vera í vinstri stjórn Já, þú veist, þetta er ég held að það sé alveg bara næri lagi að sem að ég held að Óðinn í Viðskiptablaðinu hafi dreiðað fram að þetta væri bara einn versta ríkisstjórn sögunar og það þarf mikið til að segja hann að veri í þeirra augum heldur en vinstristjórnarna sem að var 2009-13 ég held að reyndar að sú stjórn hafi ekkert verið neitt agaleg, hún var bara að hún þurfti að fara í mjög erfið verk og sumt var gert rétt, annað ekki, það er eins og gengur en þessi ríkisstjórn er búin að fá eiginlega allt upp í hendun og ég segi bara fínt, við skulum ræða verk Sjálfstæðisflokksins sem er einmitt að skila ríkissjóði líklega með halla í meirinn áratug við erum að borga 80 milljarða í vaxtagjöld, við erum með mestu vaxtagjöld sem að ríkið borgar á innan OECD við erum með þessa háu verðbólgu, eina hæstu verðbólgu innan OECD, við erum með hæstu vexti, stríðsvexti með sömu vexti og Rússar og Úkrænumenn er að borga þannig að já, hluti af því að staðan er svona er að ríkisfjármálunum hefur ekki verið stjórnað nægilega vel, við erum búin að sjá útþenslu á ríkinu og það er allt í lagi að við þennjum út heilbrigðiskerfið ef við fáum betri þjónustu. En það veit bara enginn í hvað þetta hefur farið. Við í Viðreisn við erum frekar aðhaldssöm á fjármálin en það eru nokkur atriði sem við segjum það þarf að gera betur. Hluta því er eina til dæmis geðheilbrigðismála, ýta undir andlega líðan fólks. Hluta því er líka að við þurfum að fjölga og það er meðal annars verið vanrækt á vakt Sjálfstæðisflokksins að við eigum að fjölga sýnilegu lögreglufólki. Það hefur algjörlega vanta á síðustu árum þannig að gott og vel báknið ef við getum sagt að hefur þanist út en það er eins og þeir hafa ekki haft nokkra hugmynd hvernig nægt að þenja það út. Ég hefði viljað sjá það útþenslu í lögreglunni, menntakerfunni, heilbrigðiskerfunni. En þetta er bara svona, þetta er látið reka á reiðanum og ég held að það sé bara fínt einmitt að við tölum þessi verk þessara ríkisstjórnar. En versta er, og ég hef oft sagt það áður, að því maður er í pólitík til þess að ýta hlutum áfram og sumir eru erfiðir hlutir og aðrir eru ánægilegur og annað þarf bara gangi í.
bara guðanabænum, segið hana hvort já eða nei og nei líka svar. Ekki draga fólk áfram á asnaeyrunum og það það sem að þau hafa allt of mikið verið að gera, blása í herlúðra, einhverja yfirlýsingar á einhverju blaðamannafundum og síðan efnið endurnýtt og aftur blásið til blaðamannafundar. Við erum bara þreytt á þessu leikriti. Þannig að þess vegna svo mikilvægt að við komumst frá þessu svona vonda leikriti sem í gangi hjá Sjálfstæðisflokknum og eiginlega innan ríkisstjórnar og förum í kosningar þannig að við fáum hér ríkisstjórn sem gengur í verkin sem getur og það ríkisstjórn sem að verður þá að vinna meira út frá því og ég held að það verði bara að vera þannig að næsta ríkisstjórn verði að vera samsett úr flokkun sem þá hugmyndafræðilega nær hvor öðrum í stað fyrir að við erum að horfa upp á þetta á endanum að þá var það þessi störukeppni hvað sem það í orkumálum, í heilbrigðismálum, menntamálum og svo framvegis. Sem enda svo bara í algjöru strandi. Já, svo bara endar í bara algjöru aukstræti. Þú ert að tala hérna innviðina sem vantar, það vantar í heilbrigðisskóla og það bara alls staðar, samgöngunar og hvaðina. Það ég á þeirri skoðun að lýðveldi Ísland sé vanfjármagnað. Já, þú getur sagt að vissuleyti. Við eyðum meiri en við öflum og sumt af því sem við þurfum að eyða eða verja peningu til eitthvað sem við komumst aldrei undan. Aldrei undan, alveg rétt. Og þess vegna skiptir máli hvernig þú forgangsraðar hlutunum. Það skiptir líka máli að ýta undir verðmætasköpun. Við þurfum náttúrulega að vera með verðmætasköpun sem að ýtur undir framleiðni þannig að við fáum hagvöxt. Við erum nú búin að það allir sko reka á fjörur eins og túrismin og þetta. Algjörlega. En það sem að við erum að við stöndum frammi fyrir að ég er búin að fara víða landi núna bara síðustu ár og svolítið mikið í sumar og einn maður sagði við mig Þorgerður hvernig, við vorum að ræða samgöngumál fyrir austan og hann segir Þorgerður hvernig stendur á því að Færeyingar vinnur okkar þeir eru búin að bora göt í gegnum annarkvært fjall. Það eru göng út allt. Og við erum öll sammála því að við viljum byggja hér á Íslandi upp byggðakjarna. Ég á því að við erum að gera það. Það mun kosta. Eins og til mis fyrir austan. Ekki bara undir Fjarðarheiði, heldur líka þessi hringtenging á milli fjarðarna. Og það eru nöðsileg. Það sama með samgöngubætur fyrir vestan og við getum líka að tala um samgöngullin enn betri við eyjar. En hvað gerum við? Þú talar um vanfjármögnun. Við ákveðum pólitískt að setja frá ríkinu 80 milljarða aukalega í vexti að því við ætlum að halda íslensku krónunni. Við erum að setja býtu, þetta bara ég er tilbúin að ég ætlar að býtu, það er verið að tala um að það vantar fjármagn í menntakerfi, það vantar fjármagn í það að hjálpa nýjum Íslendingum, fólki sem vill búa hérna, að læra meira og betri íslensku, verða hluti af samfélaginu. Þetta kostar allt. Nú jákvæðar fréttir þetta fólk mitt í dag. Algjörlega, mjög jákvæðar, vinnur meira heldur en við Íslendingar og við eigum að halda áfram og við eigum að gera allt. Já, vilja læra íslensku og vilja vera hérna og þá verðum við að vera svolítið með opinn faðminn. En við erum ekki með hann opinn, ekki út af því við kannski vilja það ekki. Að því við höfum ekki efnað því að því við kjósum frekar að setja 80 milljarða í vaxtagjöld og það það sem að við Viðreisn erum að benda á. Jú, við þurfum að sýna aðhald í ríkisrekstri. Við þurfum og við getum farið í einfaldarni að kerfum, það mun spara mikið fjármagn, sameina stofnanir, leggja niður ráðuneyti, að minnstakosti 2 að mínum mati, við getum farið í það að selja banka. Ég sé það einhvers staðar á vefnum er verið að segja að Viðreisn vilji meðal annars selja Landsvirkjun. Nei, Viðreisn mun ekki standa því að selja Landsvirkjun. Þetta fyrirtæki sem í eigu þjóðarinnar, þetta byggir á auðlindanýtingu og við eigum að halda áfram að eiga Landsvirkjun og svo ég taki áfram aukakrókin. Vindmyllurnar, við eigum að byrja rólega. Við þurfum að skapa og móta skýra stefnu vindmyllur. Vindin? Þetta snýst það hver fær leyfin. Í því felst verðmætin. Og ég held að fyrstu skrefin varðandi vindmyllurnar, það búið að heimila núna Búrfellslund og Blöndulund. Þetta eru framkvæmdir sem yrðu þá á vegum fyrirtæki sem í eigu þjóðarinnar. Ég held að það yrði meiri sátt það til þess að taka fyrstu skrefin í varðandi vindmyllurnar, að prófa það, þróa okkur áfram. Tryggja það að bæði verðmætasköpunin og aukningin verði á höndum þjóðarinnar. Svo getum við séð
hvernig þetta, við að taka bara eitt skrif í einu en ekki vera hér eins og mér finnst sumir meðal annars í sjálfstæðisflokknum og miðflokknum vera að ýta undir bara algjört gullkalavara æði þegar kemur að vindorkunni. Já, við þurfum vindorku en til þess að bæta við orku en við verðum að hafa skýra stefnu hvað við viljum, hvað við látum borga í auðlindagjöld og hverju það eru sem taka fyrstu skrifun. Ég held að til þess að ýta undir traust á verkefninu, meiri sátt að þá sé ekki einmitt vitlaust að láta fyrirtæki, Landsvirkjun í eigu þjóðarinnar taka þessi fyrstu skref og sjá hvernig Já, ég þeirra skoðunar. Ég las eitthvað mjög mikið á móti þegar við tölum með Búrfellslund. Já, en þetta skilgreint minni með þannig í ramanum, sko. Já, þetta sé svona... það bara orðanotkunni sem við... Já, það alveg rétt og það kannski hluta því að það verði einhver svona miskilningur í þessu öllu saman. Það ekki verið að tala nægilega skýrt, sko. Við þurfum meira orku, já, það þarf að ná í meira orku, það þarf að nýta orkuna betur, það þarf að miðla orkunni betur. Við erum að sjá til dæmis Vestfirði, margótt búin að vera bent á það að það alltaf varaaflegir á dísil við sem að komum á rafmagnsbílum vestur og erum rosa góða samvinsku þegar við erum á rafmagnsbílum það fara dísilvélar á stað til þetta náttúrulega ekki í lagi og það á ábyrgð okkar að ýta svona framfaramálum af stað heim í hérað hvað sem við búum á landinu. Og svo svartolíunotkun í fiskbrennslánum fyrir Já, þau verður náttúrulega fiskbrennsluna verða nú líka að þora á tíma að kaupa forgangsorku, ekki bara afgangsorku. Já, kannski. Það nú líka... Nú að peningu sýnist okkur. Já, nú er að peningum. En það eru svona risamál nefnilega, Sigurjón, sem að blasa við okkur og þá ekki bara að tala þessi alþjóðamál gjaldmiðil. Þetta snýst líka þessi prinsipum auðlindamálin en líka það sem við erum að sjá í dag er ákallum og mjög erfiðir náttúrulega atburði gerst eins og manndráp núna, morð á Bryndísukljúfur, við erum að sjá líka fyrir austan vera skelfilega atburði og það er einhver brestur í samfélaginu og ég tel að við þurfum og ég held að ríkisstjórnin sé að rétt að taka þessi skref, ekki spurning en við verðum öll held ég að spyrja hvað sem að við getum gert til þess að sína meiri umbyrðarlyndi, meiri mennsku ýta undir einmitt fjárfestingu í andlegri líðan fólks, ýta undir fjárfestingu að taka vel á móti fólki þannig að það verði engin afgangs. Það ekki öll heimili þannig að það séu foreldrar sem geta haldið utanum börnin endalaust. Það ekki þannig. Sum heimili eru brotin. Við verðum að taka tillit til þeirra. Og það má enginn vera skilin eftir útundan og þess vegna fannst mér ég var viðstödd biskupsvígsluna hjá Guðrúnu Karls Helgadóttur núna daginn og mér fannst þú veita mér von hún var að tala upprisu mennskunnar kærleikans og ég held að þetta eru nefnilega þetta eru mjög gallhörð mál, þetta ekki mjúkmál þetta eru hörð mál og ef að ég segi með því hörð mál þá ég kannski að segja það til þess að vekja líka athygli þeirra sem að hafi ekki verið að skipta sér að þessum málum nægilega mikið og halda að debit og kredit sé það sem að öllu máli skipta. Þessi hryllingur sem var þarna, það var eins og hver einist Íslendingur hafi verið lamin bara þétting fast í magan. En það má ekki bara vera það. Nei. Það þarf að vera eitthvað þá framhald á þessu. Já. Þetta bara ekki, við mögum ekki rjúka upp til handa fótanum. Þetta eitthvað sem að verður að lagast. Já, það verður að gera það og ég vil hvetja að þetta verði þvert á all litrófið, þvert á flokka. Ég held að það sé mjög mikilvægt að það verði, við náum samstöðum það hvert við erum að fara, hvernig og ég held að byrjunin sé einmitt líka að taka enn betar utan skólakerfið okkar, alveg frá leikskóla og upp úr. Við erum búin að vera að heimsækja mikið skóla, við erum að sjá þetta gjörbreytt umhverfi frá því ég var menntamálaráðherra fyrir 20 ára. Það eru meiri áskorunni, það eru meiri krefndi verkefni, það eru stærri bekkir, mun stærri bekkir. Tungumál. Það eru tungumálin, það er svo margt sem að
kennarinn og skólinn þar stuðning við og þau eru búin að vera að veifa fánunum svolítið lengi og ég held að það sé komið tími til þess að taka betur utan þau. Það er margt gott verið að gera það, verið að laga margt, ég ætla ekki að fara bara í neikvæðina þegar kemur á skólakerfinu. Auðvitað vitum við að það eru merki líka víða sem segja okkur hér þarf að staldra við, hér þarf að taka betur utan hópa og þá eigum við að gera það og ég vona að við dettum ekki einhverja pólitíska skotgrafi þegar kemur að menntakerfinu. Heldur að við samanumstu það að það eru ákveðin atriði sem við þurfum að gera betur. Allt frá því að fara í öflugri námsgögn, ekki bara fyrir börn upprunni hér frá Íslandi heldur líka önnur börn sem að komin og eru að setjast hér að og ætla að vera fullir þáttakatur í samfélaginu. Við erum að passa upp á það, yfir í það að kenna íslensku, við þurfum að setja meira fjármagn. Mér finnst það jákvætt í dag í þessari skýrslu sem var sett fram meðal annars unnin af OECD og sá meðal annars að það var Hlöðver Skúli Hákonarson sem kom að þessu sem að útskýra þetta mjög vel, hvað við þurfum að gera og við höfum að draga lærdóm á því. Þannig að þess vegna það er svo mörg verkefni sem bíða. Við höfum ekki tíma til þess að bíða eftir því hvernig ríkisstjórnarflokkarnir hafa, hvort að þeir séu stuði eða ekki, hvort að þeir séu búnir að grafa stríðsöxina innan flokks eða milli hvors annars. Við höfum bara ekki tíma. Við þurfum að fara í þessi verk og þess vegna þurfum við ríkisstjórn sem að getur verið samhentari og það gerist með því að það eru flokkar sem að kannski standa nær hvor öðrum heldur þið gerir í dag. Þessi ríkisstjórn gerir lítið held ég. En evran. Já. Það er stóra málið ykkar. Eitt af stóru, það er stóra málið. Almannahagsmunir fram að sérhagsmunum og þess vegna erum við meðal annars að segja evran er leið að því að ýta undir almannahagsmuni. Þá langar maður að spyrja, er ekki Maastricht skilyrðin í gangi þá? Jú. Við uppfylltu þau nokkru sinnum. Ekki þeirra núna? Nei, ekki þeirra núna. Við uppfylltu þau að minni mig 2001. Já, í einn mánuð eitthvað? Nei, í nokkur tíma. Já. Við höfum af og til náð 3 minnum af 4 sko. En ég hef engar áhyggjur af því að við getum ekki uppfyllt þau þegar þar að kemur. Það sem að gerist og við höfum oft verið að benda á það að það er ekki þannig að við höfum haft marga slappa en þetta er ekki fólkinu að kenna sem hefur verið fjármálaráðherrar að þetta er alltaf svona. Þá hljótum við að spyrja, er það ekki kerfi sjálft? Og er ekki komið tími til þess að rótin sé skoðuð og við förum lengra. Og þegar það er alltaf þannig, Sigurjón, að við Íslendingar, venjuleg heimili, eru alltaf, þó að vextir séu lágir, þá eru við samt að borga 3-4 prósentum meira heldur en aðrar þjóðir. Við erum alltaf með hærri verðbólgu heldur en aðrar þjóðir. Og þess vegna held ég að það sem við höfum líka gott af, og ég er ekki að segja þetta verði eitthvað halleluja allan tíman, við þurfum meira aga. Og það er kannski það sem að meðal Sjálfstæðisflokkurinn hræðist að hann þarf að sýna meiri aga þegar kemur að ríkisfjármálum ef við værum með evruna. En það er heldur ekki og af hverju segi evran líka þetta stóra mál meðan við erum með íslensku krónuna og þetta er svona eins og þetta þá er ekki jafnt gefið í íslensku samfélagi. Það er ekki jafnt tækifæri í íslensku samfélagi meðan svona er. Við erum að sjá að það eru 250 útflutningsfyrirtæki sem að gera ekki upp í íslensku krónum. Er það vont? Nei. Ég held að það hafi verið mjög mikil ástæða fyrir því á sínu tíma og skilningur að þessi fyrirtæki þannig gætu keppt á samkeppnisgrundvelli við önnur fyrirtæki í útlöndum, þá þurftu að vera með sama vaxtastig, þá þurftu að vera með svipaða gjaldmiðla. Þess vegna var þeir leyft að fara í dollara eða evru og svo framvegis. En það þýðir ekki að skilja heimilin eftir í súpunni. Litlu og meðalstóru fyrirtækin. Það eru þau sem að vaxtatæki Seðlabanka spýtur á ekki neinum öðrum. Þau sem eru með óvertryggðu lánin, þessi stóra súpa fólk sem er að kaupa sín fyrstu íbúð og hús. Þetta er það sem að fólk, bara ég var á Grundarfirði daginn, ég var á Selfossi í síðustu viku.
Þetta alltaf sama sagan. Þetta ekkert endilega fólki sjálf sem að kaupa. Þetta foreldrar barna sem segja við getum ekki horft upp á börnin okkar. Mánaðarlega afborgunin farin úr 180.000 í 350, farin úr 150 í 340. Þetta fólk sem eru kennarar, þetta skrifstofufólk, þetta trésmiður, þetta börnin okkar getið þetta ekki. Nei. Og þetta fólk á mínum aldri og eldra, okkar aldri, sem hefur verulegar áhyggjur af börnunum sínum að þau standa frammi fyrir þessu og þau geta þetta ekki. Það ekki allir sem eru með ríka bakhjarla. Nei. Það bara ekki þannig. Nei. Það er bara þetta 1% sem getur gert það. Já. En sko, að því að ég hugsa að þau sem eru að horfa á okkur eða hlusta, eða hlusta skulle við vona, að vita kannski ekki alveg hvað hann tala masterskilyrðin. En þetta vel annars mjög ströng krafa í verðbólgunni. Já. Mjög stráng krafin verðbólgu. Þetta svipað bara verðbólgumarkmið Seðlabankans, 2,5%. Já, en sko, það verður svo sem eftir hvernig verðbólgan í öðrum löndum á saman tíma. Já, en þetta mjög ströng krafa. Já. Og svo það vaxtamunurinn. Já. Og það harkar það líka. Já, harkar þar. Og það var allt annað, ef við stæðum þessi skilir, þá vorum við með allt annað vaxtastíga á til dæmis húsnæðislánum. Já, á húsnæðislánum erum við með þetta svona 11-12%, náttúrulega 9,25% stýrivextir. Það sko, að því þekki ágætlega til Þýskalands og það hvað verið að gera þar, þetta frá 2 og upp í 3,5% sem verið að borga og þú ert að raunverulega greiða niður höfuðstólinn, sko. Og þú veist hvað þú greiðir fram í tíman. Það ekki þannig að þú bara vaði blindi í sjóin og það þessi fyrirsjáleiki sem að við erum líka að tala fyrir fólki í landinu að þú þurfir ekki hagfræðing eða viðskiptafræðingin í hverja fjölskyldu til þess að vita bara hvernig þú átt að fjárfesta og hvaða lán þú átt að taka. Já, þetta bara ævintýralegt. Þú átt að velta fyrir á ég að taka myntkurfulán eða á ég að gera hinsigin eða svona á ég að vera í óverðtryggðu eða verðtryggðu. Þetta galið fyrirkomulag. Fólk sem tók óverðtryggt. Nú bara bara mjög nærri mér, tekur óverðtryggt og svo hækkar það svo mikið að það vera að færast yfir í óverðtryggt gjörsamlega gegn vilja lántaka. Bara villa ekki, þau bara ekki get fyrir þessum fyrir verðtryggingu, en verður rakin inn í þetta. Ég veit það. Þetta náttúrulega alveg galið. Þess vegna erum við að segja við byrjum aldrei nógu snemma að vinna fyrir framtíðina, af því framtíðin verður að nútíð. Og við þurfum sko alveg eins og við getum talað heilbrigðisáætlanir til 2030. Við erum að tala samgönguáætlun til 2040. Við erum að tala menntastefnu. Af hverju getum við ekki talað gjaldmiðlastefnu? Af hverju má ekki hrófla við þessu? Getur verið að við séum það að rugga einhverju sérhagsmuni þar? Getur verið þetta hendi meðal annars stjórnmálaflokkum, gömlu stjórnmálaflokkum að hafa þetta svona að því þá ekki sami ægi ríkisfjármáli, þá hægt að fara aðra leiðir til þess að ýta undir hagsmuni sem ekkert endilega almannahagsmunir. Þannig að það svo margt sem að hangir á spýtinu. Líka, við erum að tala við erum að kvarta oft undan verðlagi á tryggingum, það fákeppna tryggingamarkaði, það fákeppna bankamarkaði. Það nú margoft komið fram meðal annars í skýrslu Svíja sem var unnin fyrir nefndina sem var skipuð Ásgeiri Jónssoni og Illuga Gunnars og Ásdísi Kristjáns, það sem að Svíjarnir sögðu alveg skýrt að meðal annars að fljótandi gengistefna væri ekki að ganga. En þetta það ítrekka verið að benda okkur á það utanfrá að við þurfum annarkvort meiri aga í ríkisfjármálin, breyta þessi fastgengistefnu, koma upp myntráði eins og við í viðreistöluðum í fyrstu kosningunum eða fara inn í stöðugan gjaldmiðil. Þannig að verði fyrir alla, af því það ekki jafnt gefið með þetta nú. En sko, ef að eftir næstu kosningar sem vonandi verða sem fyrst, að þá mun Viðreisn á segja að skilur í okkur að við tökum upp evru eða stefnum að fyrir að vinna í að taka upp evru. Sko það allavega ljóst að við erum eini flokkurinn við ríkisstjórnarmyndun
sama við hvaða flokka við tölum, sem að muni setja á borðið og segja við viljum að þjóðin fá að kjósa næsta skref. Við treystum þjóðinni til að taka næsta skref, hvort að við eigum að klára aðildarviðræður við Evrópusambandið og svo ef að þjóðin segja já, þá fyrir þetta aftur samningur fyrir þjóðina. Af því á endanum erum við alltaf að rífast bók sem aldrei hefur verið skrifuð. Er það ekki bara best að við fáum að sjá hvað stendur í henni? En gott og vel, við munum setja það á borðið og ef að einhver flokkur í dag treysti sér til að segja, nei, við munum aldrei treysta þjóðinni fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu, þá eru náttúrulega bara í erfiði málum. En ég skal svara þér, þú ert búin að spyrja alla aðra flokka, treystiði þjóðinni til að taka næsta skref. Það er frekar spurningin heldur en að spyrja okkur, af því við munum alltaf að setja þetta á borðið. Og við munum láta reyna á aðra flokka, treystiði þjóðinni til að taka þetta skref. Viðreisnin er alveg skýr, það er okkar fyrsta skref. Þó að við erum eindregið á því að það er til mikill hagsbóta fyrir þjóðina að fá nýja gjaldmiðil fyrir utan allt annað sem að tilheyrir Evrópusambandinu og ítir undir frelsi, ítir undir samstöðu vestrænna þjóða í þessum kvikula heimi, ítir undir samstöðu okkar gagvart populistum, gagvart fólki sem ógnar fjölbreytileika, mannréttindum, jafnrétt og svo framvegis. Að þá er það samt bara það sem við í Viðreisn erum að segja, við munum setja á borðið að þjóðin eigi að fá að taka ákvörðun næsta skref. Og ef aðri flokka treysta sér ekki í það, þá er bleik brugð, segi ég. Já. En ég sá að næstu kosningar yrðu sem fyrst og þú tókst undir það. Við erum tilbúin. Þetta er ófremdar ástand eins og þetta er. Já. Það þarf að klippa, það þarf að höggva á hnútin eins og þetta er núna. Það er öllum ljóst og ég held að sá flokkur sem að myndi segja, heyrðu, það er bara komið gott af þessu, að sá flokkur í ríkisstjórninni sem að myndi gera það, ég held að þegar uppistæði það sá flokkur sem myndi jafnvel græða því að horfast í augu við að viðfangsefnið er þannig að þau getur ekki lista. Það komið tími til þess að stokka spilin og færa öðrum keflið. Þannig að ég held að þess að segja hvað sem að það eru mikið skynsömu fólki í Framsóknarflokknum líka. Þau ættu að sjá þetta sem og Vinstri græn. Ég held að Vinstri græn þurfa að fara fyrst í gegnum þetta flokksás þing sitt og kjósa nýja forystu. Með fullri virðingu fyrir þeirri sem að nú er. Að þá held ég að ef að Vinstri græn fá tappert vígreift fólk í forystu að þá geta Vinstri græn alveg lifna við. Já, en það eru þá bara þau sem greina samkvæmt sögunni að sprengja ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafa aldrei gert það. Er það ekki? Þá er það bara Vinstri græni sem að ef að kemur einhver ný forysta sem að lísta ekkit á það en ekki taka við þessu eins og þetta er. Já, en það er líka spurningin ábyrgðarhlutverki, sko. Það er voðalega mikið hangi á þessu hafa aldrei og það talið til mikill að þraut segju, sko. Það má líka segja ætlar að kyngja þú veist, bara ælunni endalaust. Það er líka kannski spurningi sem að þarf að spyrja sig og eru Vinstri græn að fá út úr því og Framsókn út úr þessu starfi sem að þau kjósa, sko. Við erum að upplifa það að Sjálfstæðisflokkurinn er endalaust að sparka í þau fyrir utan að vera í þessari sjálfhverfi sinni sem að hann kannski er. Talandi sjálfhverfi, þú veist, ég sá þess að auglýsingum daginn frá hlut og flokknum, sko, hvert er planið? Og 13,9 þarna. Unga fólki? Já, sem að er svolítið þeirra hlutverk og þú veist, það að halda forystunni við efnið og hrista til. Þá hélt ég samt, sko, að þau myndi vera að tala sko, vexti og álaga á fólkið en þau voru ekki að hafa áhyggjur af fylgistölum en ekki vaxtatölunum og þú veist, við erum með 9,25% stýrivexti eins og þú veist, við erum með 17% yfirdráttarlán hafa aldrei verið meiri, yfir 100 milljarðar, fólk er að fara í alls konar skítarettingar til þess eins að lifa mánuðin. Já, bara að lifa mánuðin og við verðum að vera með ríkisstjórn sem segir, heyrðu, ég sé hvað þeir eru að gera, ég sé við hvað þeir eru að glíma og við eigum að fara og ég vona að við náum því með næstu ríkisstjórn sem ég ætla bara að vona að Viðreisn verði hluti að er að
gera, við að setja markið átt bara að Ísland verði fjölskyldu vænasta samfélag á Norðurlöndunum. Við erum 400.000 og við eigum að geta það. Við eigum að geta verið með stjórnsýslu sem ekki svona þungi við heldur fer af stað. Verið með ríkisstjórn sem með einhverja aðra sín heldur bara fjölga ráðherrastólum og síðan hanga á þeim sko. Það það sem að þessi ríkisstjórn hefur gert. Við nánast afnámum bankaskattin til dæmis að því að þá það myndi skila sér til okkar sko. Almennings, það er bara ekki gert. Nei, einhver leita ekki. Og svo það líka sjávarútvegurinn, við skulum ekki tala út í það. Nei, það náttúrulega sjávarútvegurinn, það risamálið, það er bara þessi prinsip. Þessi prinsip sem að við megum ekki láta alltaf vera, sko, þeim alltaf móka svona undir teppið á síðustu og svo bara treysta allir einhverju bara slagunum, ekki bara best að kjósa Framsókn eða það er svona þessi tilfinningum að eitthvað gerist og svo bara gerist ekki neitt. Og engin veit hvað þau eru, sko, kjósendur verða að vita hvað fæ ég þegar þetta fólk fyrir að tala saman myndun ríkisstjórnar. Hvað er verið að leggja áherslu á? Og það sem að við í Viðreisn erum að segja, við munum leggja áherslu á almannahagsmuni og það eru leiðir til þess að ýta undir almannahagsmuni fram að sérhagsmunum. Það er að taka á auðlindamálunum, það er að taka á menntamálunum, það er að taka á heilbrigðismálunum. Hvernig léttum við fólki í róðurinn? Við þurfum að hugsa núna og segja við fólkið okkar, við sjáum að það er basl, við ætlum að létta ykkur róðurinn á þessu, svo ég tala nú ekki nýja gjaldmiðil og svo framvegis. Það er alveg ljós hvað við setjum á borðið, það eru nokkur atriði, við erum frjálslyndur hægri flokkur, við viljum vera og ætlum að vera ábyrgir í ríkisfjármálum, við ætlum ekki að skila verkefnunum þannig að það veri alltaf næstu ríkisstjórnar, Sigurjón. Þetta er ekkit sanngjarnt, þetta er ekki sanngjarnt að vera að lofa öllu fögru og svo er það bara næstu ríkisstjórnar að díla við þetta allt saman. En þið sátuð 1 ár í ríkisstjórn? Já, í 10 mánuði. 10 mánuði, já. Eitt sumar það sem var ekki fundað, eins og frektir orðið. Já. Þannig að þetta gerðist lítið á þessum tíma? Nei, ég myndi alls ekki til að mynda, nei, það nefnilega gerðist töluvert mikið á þessum tíma. Þú varst matvælaráðherra eins og heitir núna? Já, og Benedikt Jónsson var fjármálaráðherra, frábær fjármálaráðherra. Hann á endanum afnum hann hafði ekki mikið tíma, en hann nam gjaldeyrishöftin á sínu tíma. Það var tvennt sem kannski sem ég myndi segja að hafi reynt á það að hafa Viðreisn í sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneytinu. Það var annars vegar sjómannaverkfallið. Það var legið í mér að þingmönnum meðal annars Sjálfstæðisflokksins sem voru þá með okkur ríkisstjórn, það var náttúrulega Framsóknarflokkurinn og ég man að núverandi varaformaður og fleiri voru að heimta það að sjómannaafslátturinn yrði tekin upp á nýju og maður myndi gefa það eftir. Það var stór krafa og ég sagði alltaf nei. Útgerðarmenn eiga að borga sín launatengdu gjöld og þeir eiga að sjá launin. Við erum ekki, ríkisvaldið er ekki að niðurgreiða eina stétt umfram aðra. Það er bara ekki þannig. Þannig að á endanum var samið og náttúrulega loðnan kom og þrýsti á, en þetta var svona prinsip, við erum ekki að gefa eftir að ríkið niðurgreiði launin fyrir útgerðarna. Það er ekki þannig. Þetta var fyrra málið. Seinna málið var, sem kom síðan upp núna og var klárað af hálfu þessarar ríkisstjórnar, að það var ítrekkað og það var fundað í landbúnaðarráðuneytinu á sínu tíma, farið fram á það að fá undanþágur frá búvörulögunum fyrir kjötvinnslurnar. Að þær fengu að myndi fá að sameinast, fá undanþágu og ég sagði ég skil vel, gott og vel, að því þetta er náttúrulega öflugt fólk, mjög mikilvæga vinnslur, mikilvæga atvinnustarfsemi, en ég sagði og beindiði minn í samkeppniseftirlit og sagði gerið þetta á grunni samkeppnislaga. Alveg eins og olíufélaginu á sínu tíma, þau fengu að eiga samstarf innkaup, bara undir mjög ströngum formerkjum, að þau gátu sýnt fram á það samstarf skilaði sér til neytenda og skilaði sér út til samfélagsins og var heimilað á hálfu samkeppniseftirlitsins. Við sáum það líka núna nýlega að samkeppniseftirliti heimili samruna eins og Kjarnafæðis og Norlenska gerði það. Bara ef svona samrunar geta sýnt fram á að það ýti undir neytendur, að það sé fyrir neytendur og fyrir bændur líka. En það var alltaf, það var legið í mér og ég sagði nei og nei. Það skipti mála að Viðreisn var í stjórn þá. Síðan kemur þessi stjórn og það er búið að vera að djöflast í þessu
þessi ár sem að þessi 7 ár sem að þessi ríkisstjórn er að vera. Ýmsir tekið undir, Steingrímur J fór fyrir einhverjum spretthópi sem að laði ríka áherslu á þetta. Maður er búin að sjá þessi merki, þessi fingraför allt. Framsóknarflokkurinn er búin að leggja þessi mál fram ítrekkað að það eigi að kippa samkeppnislögunum úr sambandi bara til þess að hækka matvöruverð til fólks í landinu og síðan náttúrulega bara er hringt og bara málin kláruð að hálfu Framsóknar, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokk. Þau bara fari það að taka þennan snúning og kippa samkeppnislögum úr sambandi og þetta á endanum mun skila sér í hærra verði til neytenda. Og þetta er svona gott dæmi það sem að gat ekki gerst á okkar vakt og hún væri bara 10 mánaða vakt. Það var reynt en við komum í veg fyrir það. Þessi flokkar hafa farið þessa fjallabæksleiði til þess að ýta undir sína áhrifamiklu bakhjarla sem er sárt að horfa upp á að þau hafi gert. En þetta er eitt af þessum verkum sem að rétt er að halda til haga og voru samþykkt á vakt Sjálfstæðisflokksins að sniðganga frelsið, sniðganga samkeppni, sniðganga það að fjölga möguleiku þess að lækka verð til neytenda. Sko, við erum með dýrustu matarkörfuna. Þetta er eitt þyngsti bitin fyrir utan húsnæðislánin. Þá erum við með eina dýrustu matarkörfuna. Og það er ekkert verið að gera til þess að lækka verð á matvörnum til neytenda. Þvert á móti. Kjarasamningur stefnt í hættu með svolítið saman. Já, kjarasamningur stefnt í algjörlega. Þannig að þegar reynir á og þessi fáu mánuði sem við vorum í ráðuneytinu á sínu tíma, þessi 3 ráðuneyti, að þetta var ekki langur tími en það reyndi á ýmis atriði og að mínum mati þá stóðustu þau. Ég er á því að Björt framtíð eyðilagði sig með því að taka þátt í ríkisstjórninni, ekki að fara út úr henni, heldur að bara taka þátt með enga. Já, ég veit það ekki. Nei, ég bara held það. Já, það náttúrulega var frábært fólk í Bjartri framtíð og það var einstaklega gott að vinna með bæði Óttari og Björtu. Ég held að þau hafi líka bara reynt að axla ábyrgð, þú veist, á þessu ástandi. Það var búið að fara hring eftir hring. Það gerir náttúrulega engin ráð fyrir því á endanum að stóri flokkurinn bara kunni ekki til verka og sinnt ekki málunum þessa veitur. Ég nenni ekki að hlusta á þessar eftiráskýringar að Björt framtíð hafi farið á hjörum jújú. Þetta var bara kortið sem fyllti mælinn. Það voru mörg önnur mál sem var ekki gengið í og var ekki lagað. Já. Og þannig að ég held að ef þú lest sko stjórnarsáttmálann síðan þá, það er að mínum mati besti stjórnarsáttmáli sem hefur verið saman. Frjálslyndur vísi, það var verið að meiri segja að snerta á það sem hefur verið alveg tabu núna í 7 ár og ég er alltaf að reyna íti við það jafnt vægi atkvæða. Það var snert á því að það ætti að reyna að jafna aðeins vægi atkvæða því að þarf ekki alltaf stjórnarskrárbreytingu, það er hægt að fara inn í kosningalögin og breyta þar. Það er hægt að jafna atkvæða milli flokka líka, það er mjög mikilvægt og við í Viðreisn við höfum ítrekað lagt það fram og líka jafna vægi atkvæða á milli landsvæða en þar var meðal annars snert á því. Þar var snert á því og við höfum klárað það 2020 að setja Evrópumálin á dagskrá þingsins og klára afgreiðsluna. Það voru svo mörg svona atriði sem að horfi til framtíðar og núna 4 árum seinna þá erum við með verðbólgu og hæstu stýrivexti, bara halló. Þetta er ekki til. Þetta er ómöguleg staða. Þetta er ómöguleg staða. Við hefum ekki talað svo lengi að fólki sé fara að leiðast að horfa á okkur. Nei, þetta vona ekki. Já, það verður eina löglega spurningu til þín í lokin. Já, FH vinnur Íslandsmeistaratitilinn í handbolta, var það ekki það? Nei. Hvað á Sjálfstæðisflokkurinn og FH sameiginlegt? Bæði eru stofnuð á því herrans ári 1929, Sjálfstæðisflokkurinn í maí 29 og F5-leikafélagið er í október. 15. október 29 og með stofnun FH þá var þetta ár, alvöru ár. Já, og Egill Hansen, pabbi minn fæddist 1929, hann var sagt allt mjög merkilegt, bæði FH-ingur og Sjálfstæðismann svona framan af ævinni. Já, þetta eru stór, allavega FH er stórt frjálst félag, hitt er nú að eyðileggjast eitthvað. Já, og spennandi.
Já, það er margt að gerast, en við í Viðreisn, við höldum áfram að tala fyrir almannahagsmuni fram að sérhagsmunum og stöndum keik, ætlum ekki að setja stefnun ofan í skúffu bara til þess að segja eitthvað sem að hljóma betur, við ætlum að vinna þessu sem að við segjum. Takk fyrir komuna. Takk fyrir mig. Svo ætla bróðir minn, Gunnar Smári, að taka við og tala neytendamál. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, herru, þetta var Sigurjón að ræða við Þorgerði Katrínu og ég ætla að skjóta hérna inn, sko, hérna við kallum það vettvang dagsins eins og hérna kallað, ég ætla að sé frá Silfrinu, notað vettvang dagsins þar sem er svona að ræða fréttir vikunnar en einhver leiti bara svona ástandi í samfélaginu. Og síðustu helgi það var mjög skemmtilegu þáttur, sem hefur oft, sko, en þau voru einstaklega liðu málbein sem að þar mættu. Helga Vala Helgadóttir sem er lögmaður og Helgi Seljan sem er rannsóknarritstjóri á Heimildinni og Sólveig Anna Jónsdóttir sem er formaður Eflingar og þetta var mjög líflegt samtal. Tek undir það. Já, þannig að við skellum því hérna inn á milli áður við snúum okkur á öðrum hlutum og þar kemur náttúrulega staða Sjálfstæðisflokksins einhver leiti inn en eiginlega miklu frekar þess að þú varst að tala áðan sem að var í sambandi við áhuga almennings á pólitík á þessum ástíma og akkurat núna er þetta magnaða geturleysi stjórnvalda að mæta brýnum verkefnum sem við bara verið ekki geta. En það við segjum ekki fleiri orðu það heldur skiptum yfir á Helgu, Helga og Sólveig Anna. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Komið sæl, að sínir Egils hilsa. Við ætlum að byrja hérna á vettvangi dagsins eins og ævinlega, síðan í hálfleik tölum við bræður aðeins saman stjórnmálin og svo í lokin förum við að tala kjaramál háskólamenntaðra. En við ætlum að byrja hérna á vettvangi dagsins, það er Helga Vala Helgadóttir lögmaður, Helgi Seljan rannsóknarritstjóri á Heimildinni og Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar. Mér langar að byrja í stjórnmálum dagsins aðeins. Þessi flokksráðsfundur hjá Sjálfstæðisflokknum var helgina og það er greinlegt að þeir eru með einhverja pínu í sér, en líður ekki mjög vel og meira þess að gengur Bjarni svo langt hann allar í íhugastöðu sína. Helga Vala, fylgdist þið með þessu? Já, þú veist að ég er náttúrulega, það er eitthvað að mér sko. Ég satt heima og horfði á ræðuna. Ég held að það hljóti að vera einhver heilkenni að gera slíkt þegar maður er komin út úr þessu sjálfur sko. En hérna já, ég hlustaði á ræðu Bjarna og fylgdist með svona því sem að gerðist í aðdragandanum. Sá heilsuðu auglýsinguna í Mokkanum frá ungum sjálfstæðismönnum. Hún var merkileg. Já, hún er það og þú veist, borgarfulltrúi að skrifa grein og fyrirrandi ráðherra flokksins að skrifa grein og fyrirrandi formaður flokksins auðvitað komin í annan flokk þannig að það er ekki alveg jafn mikill þungi í því en það var svona áberandi fannst manni í þessari ræðu sko að manni finnst einhvern veginn eins og svona stemningin sé svolítið farin úr formanninum. Þú veist, hann er búinn að missa klefan. Já. Og þá er flokknu líka, þetta stoppar svolítið á honum allt saman. Já, það er svolítið þannig og það virðist vera sem að, og svona, hann tók sér til og rifja upp gamlan frasa frá Davíð Oddsssyni, þú veist, þá átti það einhvern veginn að hjálpa honum yfir einhvern þröskuld sko, að ná einhverjum heim, að vísa í Davíð Oddsson, að Davíð talaði sko svona vendingar og læti í pólitíkinni sem bara svona pólitískt rok. Og og bætti svo við pólitískt rok lítur ekki lögmálum veðurstofunar og maður hugsa bara lítur eitthvað rok lögmálum veðurstofunar þú veist þá var þetta bara svona línan út í salin af því að þetta lítur ekki lögmálum veðurstofunar. Þannig að við skulum öll vera róleg, við þurfum ekki að byrgja trampolínið eða eitthvað, ég veit ekki. En eftir að vera 10 ár í ríkisstjórn og er svona áhrifamesti flokkurinn allan tíman, þá ætlaði núna að fara að skerpa á stefnumálum. Þannig er ekki bara merkin sína verkin, er ekki svoleiðis? Já, ég held bara einhvern veginn að þau viti kannski ekkert alveg, þú veist, ég held að þau kunni það kannski bara ekki lengur. Að þau eru búin að vera í einhverju svona mjatli svo lengi
að það svolítið seint að ætla að fara að skerpa á stefnumálunum núna. Af því að ef eldurinn farin, þá ert þú kannski ekki manneskjan til þess að fara að stokka upp, sko. Helgi, fylgdist þú með? Já, svona, þú veist, eins mikið og ég hafði nennu til og og ég svona, mörguleiti sammála því og sammála því sem Helga var að segja, en það sem orðið svo áberandi og hefur verið í svolítið langan tíma að hann nennir þess ekkert, þú veist, bara pirraður og fúll og, þú veist, við höfum öll unnið með svona fólki sem einhvern veginn bara löngu brunnið á því og brunnið út og, þú veist, og verður bara fúlt og, þú veist, það alltaf einhvern veginn svona ský yfir þeim. Svo höfum við líka flest séð Bjarna í svona fílukasti, sko, eða reiðikasti. Já, og svo þú veist, þetta svona, þetta minnir mig á mannin sem sagði sumarið mitt skammdegi, hann einhvern veginn þar núna. Og hann og svo verður hann bara pirraður og það verður svona yfirlæti eins og þetta með lögmál Veðurstofunnar og eitthvað. Því sko, hann kann ekkert, þú veist, þetta eins og Sigmundur Davíð þegar hann var forsætisráðherra, þá ætlaði hann alltaf, þá fannst honum hann og ætlaði alltaf að vera Davíð Oddsson en var bara Halldór Ásgrímsson. Og og þetta svona, og Bjarni einhvern veginn að reyna, þú veist, þetta núna ætlar að fara að taka á þessu með einhvern svona djókinum, hann bara ekkert fyndinn, sko. Sólveig Anna Jónsdóttir, fylgdist þú með? Það gerir ég sannarlega ekki. En hefur lesið einhverja fréttir úr þessu? Bara eitthvað svona, þau eitthvað að koma saman og þú veist, vera cool. Nei. Ekki til að leggja leitt mat á stöðuna? Nei, bara, þú veist, þetta bara svona. Ég sagði nú hér einhvern daginn við Brynjar Níelsson að augljóslega væri bara flokkurinn í frjálsu falli af því að það gæti engin lengur kosið nýfrjálshyggjuna, þá hún væri svo ógeðsleg og lyktin af henni væri svo vond að fólk væri náttúrulega bara á harðar hlaupum, þannig að þú veist, þessi prósent sem eru þarna eftir, það þá væntanlega íslensk auðstjætt sem að sjálfsögðu vill halda áfram að hafa þetta fólk við völd svo að það haldi áfram að selja þeim banka og gefa þeim peninga og þú veist, leyfa þeim að dingla sér og dúla sér, en nei, ég fylgst ekki með. Hér sagði, fyrir viku sagði Ellert Tómas Ellersson núna í Miðflokknum, áður í Sjálfstæðisflokknum, hann sagði það að Sjálfstæðisflokkurinn einsmálsflokkur og það það að koma nógu miklu til hinna ríku. Sko þetta Hver Tómas Ellertsson? Hann var bæjarfulltrúi Miðflokksins í Árbakk. En sko, að því að það alveg, ég sá Elías Pétursson sem hefur verið sveitastjóri og var svona, þú veist, bara svona gæi sem var verktaki og þú veist, fór síðan eftir hrun og fór að læra viðskiptafræði og bara svona, hvað ég segja, svona, þú veist, gamaldags sjálfstæðismaður. Hann var að skrifa þetta á Facebook í gær sem ótrúlega áhugavert, því alveg saman hvað manni finnst sjálfstæðisflokkinn og nýfrjálshyggjuna, þá neglir hann þetta svolítið vel þegar hann að tala að sko að flokkurinn sé bara komin í þá stöðu að hann fyrst og fremst orðin komin í einhverja svona brjóstvörð fyrir stórkapitalið og að máli að hann hefur, sko, ég veit að nú verður Sólveig Anna brjáluð, sko, en hann hefur ekkert alltaf verið það, af því að hann hefur alveg haft hann hefur allavega getað snoppað niður fyrir sig, hann löngu hættur að reyna það, þú veist, þetta snúr, þú veist, það ekki eins og, þau reyni ekki eins og lengur að eins og Eller að lýsa, þau reyni ekki eins og lengur að láta eins og þau séu einhvern veginn að þjóna, þú veist, þó ekki verið nema sko minni fyrirtækjunum, þú veist, breytinni af þessu sem þau eru að höfða til og þess vegna eru þau í 13,9% af því að þrátt fyrir allt, þá hafa þessi gæjar í borgartúninu bara eitt atkvæða mann, sko. Já, það er einmitt eins og þú segir að því að sko þessi almenni... Og það er að tala borgartúni eystra, sko, ekki... Ég hef samt líka bara eitt atkvæði fyrir mér. Þessi almenni flokksmaður fyrirtæki eigandi með svona millistórt fyrirtæki sem eru auðvitað megin þorri fyrirtækja, að hann, þú veist, kannski bara missa tenginguna við þetta batteri sem farið að snúast meira. Hann hefur svikið sig. Já, ég meina og þau eru að tala þarna bara, af hverju eru þau ekki lengur að vinna fyrir okkur sem erum með fólk í vinnu og rökum fyrirtæki og eitthvað, þannig að þau eru líka að missa þennan hóp. Já, ég meina þetta er flokkur sem hefur, það eina sem hann, sko, þú veist, hann hefur verið að reyna að fara í stríð núna í mörg ár við það einhvern veginn
að reyna að afvopna samkeppniseftirlitið. Nákvæmlega. Það er síðasta vígið af þessum eftirlitsstofnunum, þú veist. Og af hverju ætti flokkur sem að væri að þykjast vera svona borgaralegur hægriflokkur að vera að pönkast á samkeppniseftirlitið? Og það er ekkert smá, sko. Það meikar engan sens. Bjarni minnir mig svolítið svona bara Munkhausen, hann alltaf reyna að rífa sig upp á hárinu. Það bara er ekki möguleiki, hann er það mikil sko, sem hann sokkin í. En Smári, þú lítur að fyrst náið með nágrönuðinum í Sjálfstæðisflokknum. Nei, ekkert. Er hérna í næsta húsi? Ekkert svo bara, fylgdist bara með fréttum og svona. Þetta var ekki sögulegu fundur. Og sömuleyti að því að ég hitti fólk sem að telur að Sjálfstæðisflokkurinn eigi að vera sinn flokkur, einhverju sem er í svona smá atvinnurekendur eða eitthvað slíkt og til þess að vera svikinn og það eru margir sem til þess að vera svona borgarlega þengjandi, sómakert fólk sem að lítur líka á flokkina að við svikið sig, að vera með skattsvikara sem formann og allt svoleiðis. Maður áttar sig líka á því að þetta var Sjálfstæðisflokkurinn sérkennilegt fyrirbrigði, hann var einhverju fjöldahreyfing og það var, hann náði að kljúfa verkalýðshreyfinguna því að voru bara verkafólk og láglaunafólk sem að studdi Sjálfstæðisflokkinn. Þetta er svona afsprengi af bara fasisma og Mussolini og fyrirbrigðum og þetta hékk einhvern veginn saman á einhverju, ég upplifði bara hékk saman á einhverju lygi. Að halda saman þessi flokkur sem var raunverulega að berjast fyrir hagsmunum allra ríkustu fyrir auðvaldið. Það gat birst fyrir kosningar eða verið með einhver mál sem að hluta af lágstéttinni hún upplifði að það væri verið að vinna fyrir sig. Og þannig var flokkurinn. En ég fylgst með þessu eins og þið að það eru alltaf fleiri og fleiri sem að skilgreina flokkurinn. Þetta er bara stjórnmálaarmur Samtaka atvinnulífsins og Samtaka atvinnulífsins er ekki lýðræðislegu vettvangur allra fyrirtækja í landinu. Það er bara stjórnin það er bara allra ríkasta fólk á landinu sem að stýrir þessu og þau eiga viðskiptaráð og þetta eru hugmyndasmiðjur flokksins. Og þegar ég var alast upp að þá voru svona hverfasamtök og ég vissi meira svo hvað það var hann í Langholti, hvað húsið var. Verkalýðsráð Sjálfstæðisflokksins var alltaf hvað sem mönnum finnst fjöldahreyfing og hafði alveg Þeir hafðu það verkefni að bara hindra það að sósíalistarnir næðu verkalýðshreyfingunni. Já, en á móti þá voru þeir allavega sko, þeir voru stórir af hvaða ástæði sem það þú veist, og þú veist, náðu máli inn í flokknum. Já, þetta var eitthvað neins svona. Ég man eins og talaði við Styrmi. Og hann var að segja það, já ég sá alltaf fyrir mér að þegar ég hætti mokkanum að ég færi bara að vinna í vanhlull að einhverju svona hugmyndastarfi og eitthvað svona. Svo kom ég þangað að á fyrsta leiði komst ég að því það var bara ekki hugmyndaleg degla að inni. Og svo var mín var ekkert vænst því að þetta var bara ákveðið á fundu formansins með einhverjum PR-mönnum út í bæ og eitthvað svona. Þannig að þó svo að flokkurinn takist að ná 1200 manns í Laugardalshöllina á hvern landsfund. Að þá held ég þetta sé ekki neini svona fjöldahreyfing eins og það var kannski einhvers staðar. Nei, mögulega er það ósanngjarnt að gera þá kröfu bara af því að samfélagi hefur breyst og við erum meira að horfa á YouTube heldur en að pæla í pólitík. Kannski er það að hluta til þess vegna. Ég bara svona eitthvað að reyna að vera sanngjarn sko. En við getum ekki hort á valhöll. En það er engin stemning og það sem er engin stemning. Það er ekki forsötuna til að hafa stemningu. Það er engin starf, það er engin hugmyndaleg degla. Þeir hafa svona undanfarin 20 ár sótt bara stefnuna til breska íhaldsflokksins. Það er ekki verið þannig að þetta sé einhver stefna sem er sprottuð upp úr íslensku samfélagi til þess að svara einhverjum, því sem þarf að gera í íslensku samfélagi. Þeir eru engin svör við hvað að gera við húsnæðiskreppunni. Þeir eru, jafnvel, þú nefndir fólk sem er að reka fyrirtæki og er með fólk í launum. Og það fólk er alltaf að koma og biðja hærri laun og stærsta ástæða fyrir að vera að biðja hærri laun er að húsaleiga og húsnæðiskostnaðir er alltaf að vaxa. Af hverju ætti flokkur sem að væri að berjast fyrir hagsmunum þessa hóps ekki að koma fram, við verðum að leysa húsnæðiskreppuna, annars mun verða uppreist inn í fyrirtækinu mínu, vegna þess að ég er bara á ekki fyrir því að borga hærri laun eða eitthvað, ég veit ekki hvernig það er. En þú veist, mér finnst bara flokkur hann næri ekki sem að ræða þetta sko. Já, og svo sjáu þið líka, þeir svo fara þeir í það einhvern veginn að hlaupa í, þú veist,
lægsta samnefnarann sem svona eitthvað að daðra við svona einhverja útlendingaandúð og svona blása undir þessa sem menn hafa kallað skautun í samfélaginu eða eitthvað. Og þeir hafa ekki svona trúverðileiki það fyrir utan það þar eru þeir ekkert að tala inn í þetta svona hægri krata borgarlega unit sem að þeir þurfa. Þannig að þá fara þeir bara að slást við miðflokkin um 10%. Þeir eru í engum tengslu við samfélag. Ja, akkurat. Þeir geta ekki ort nýja stefnu. Fyrir utan bara það sjá allir í gegnum það bull. Ástæðan fyrir því að kostnaður vegna hælisleitenda sem allt í einu verið að blása upp var svona mikill var vegna þess að það var ákveðið á einu tímapunkti að taka fyrst og fremst að taka inn fullt af fólki frá Venezuela og nú allt í einu látið eins og sú ákvörðun hafi bara dottið að himnum á hann og útlendingastofnun hafi tekið hana sem alltaf sénslaust í helvíti sko. Kostnaðurinn fólst bæði því svo náttúrulega, Úkrænumönnunum sem við fengum hérna inn og leiðum að koma hérna eðlilegum ástæðum, nákvæmlega eins og sjálfum sem með hitt fólkið en síðan allt í einu ákveðið að þetta sé orðið og mikið þá hendum við þessu fólki út úr atvinnulífinu, setjum það á í raun bætur og þá allt í einu fara að tala þann kostnað upp sem einhvern ógurlegan kostnað við hælislendur og ég held fyrst og fremst ástæðan fyrir því sé að það var að koma fólk í aðeins dekkri tón fyrirsjáanlega til Íslands heldur en bara svona Íslendingar sem að hanga á Tenerife yfir veturinn að því að það var fyrirsjáanlegt að það færi að koma hingað að við værum enn einu sinni búin að búa til þannig vandræði í Miðausturlöndum að þeir færi að koma hingað og þegar ég tala um þeir þá snýst þetta bara fyrst og fremst múslima þeir ná þessu einhvern veginn saman og ætla að keyra inn á þetta en hafa bara hvorki trúverðuleika né þá bara hafa þeir mistleysi samfélagi þannig að fólk sé almennt þarna sko. Þeir eru búinir að vera með þennan málaflokki ríkisstjórn árum saman. Þar fyrir utan skilur við. Já, og þessum almennu umsækjendum hefur auðvitað ekkert fjölgað. Nei. Það er bara alls ekki. Það er bara sama tala. Þetta er ógeðslega líf. Mér var margar að heyra svo Sólveig hvort þú teljið að Sjálfstæðisflokkurinn hafi hrörnað eða hvort hann hafi bara alltaf verið svona. Ég bara veit það ekki. Ég bara þekki ekki sögu flokksins þannig. Ég bara veit að hann er meinsemd og að gjörðir hans og það mikla pólitíska power sem hann hefur haft hefur gert samfélagið verra og hér er fólk að tala til dæmis af hverju fólk kom hingað frá Venezuela. Það var náttúrulega því að Sjálfstæðisflokkurinn var þar að hlýða yfirbóðurum sínum í Bandaríkjunum til þess að reyna að magna upp einhvers konar sýn á það land. Ein af ástæðunum auðvitað fyrir því að flott fólk frá Úkraínu er að koma er einmitt að Sjálfstæðisflokkurinn eins og aðrir borgarlegir flokkar, hvort sem eru til hægri eða vinstri, hafa hafnað diplomasíu í alþjóðlegum samskiptum. Það má ekki reyna að semja frið, það má ekki láta stríð mögulega að taka enda þá að halda þeim gangandi með hræðilegum fórnarkostnaði fyrir saklaust fólk sem að þarf svo einmitt að flýja því að þú getur ekki búið í landi þar sem að stríðsátök eru. Sjálfstæðisflokkurinn hefur með efnahagslegri stefnu sinni og því mikla valdi sem hann hefur haft gert það verkum að hér býr stór hópur kvenna og þetta kalla líka við bákjör fólks sem að þó vinnur fulla vinnu. Stefna Sjálfstæðisflokksins hefur gert það verkum að heilbrigðiskerfi okkar er vanfjármagnað, skólakerfi okkar er vanfjármagnað og svo mætti auðvitað lengi áfram telja en það ömurlegasta er að Sjálfstæðisflokkurinn hefur náð að fá alla með sér, alla pólitíska flokka þannig að einhver einmitt gildi velferðarkerfi eða friðsemd í mannlegum samskiptum og svo framvegis, þeim er alltaf bara kastað til hliðar af öllum flokkum sem að sogast inn í svarthólið og ekkert er eftir og það er hræðilegt. Það er þetta mesta vandamálið til ég. En það er held ég einmitt gæti verið að breytast núna ef að aðrir stjórnmálamenn átta sig á því að það er ekki lengur sjálfsagt að þeir dragi vagnin. Ég meina það er þannig til dæmis og mér finnst það svolítið merkilegt að hvað sem öllum finnst að til dæmis bara frá því ég byrjaði að muna eftir mér að þá hefur alltaf verið þannig að það verið aldrei Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf með góðu eða slæmu unnið allar umræður efnahagsmál
og þeir hafa alltaf virkað svona eins og þeir eiga alltaf trompið í allri umræðum efnahagsmál, þeir hafa verið að debatir eitthvað og þeir hafa verið svona virkað eins og svona bókhaldarinn. Þeir hafa ekki unnið þessu umræðu, þeir hafa bara tekist að plantaði inn að vinstri með sér bara ykkur óreið í efnahagsmálum sem það er bara engi fótu fyrir. En þeir hafa gert það vegna þess að þeir hafa í opinberu umræðu náð að stýra umræðunni þannig að þeir hafa trompað alltaf þá sem eru vinstra megin við á. Núna til dæmis, og það er alveg mjög áhugavert að pæla í því að þú ert með hagfræðing, Kristrúnu Frostadóttur. Ef að við bara stillum þessu upp bara þannig, að þá það voru erfitt að nefna marga sjálfstæðismenn sem getur einhvern veginn mætt henni í þessari umræðu, hvað sem okkur finnst hana, sem getur einhvern veginn skilið fólk eftir með þá hugmynd að hún vissi ekki neitt. Já, en Helgi, ef þú ert að byrja það saman, að þá er það þannig að Sjálfstæðisflokkurinn og það sem á bakvið hans stendur hefur átt sterkustu fjölmiðla og haft eiginlega RÚV eiginlega í einhverju kló í svona 25 ára eða eitthvað fleira. Þannig að ef að þú mælir gegn stefnu Sjálfstæðisflokksins á einhverjum alvarlegan máta, að þá færðu yfir þig svona eitthvað offors og þú getur velt fyrir þér samanburðum á því hvernig meðferð til þess Jóhanna Sigurðardóttir fékk. Katrín Jakobsdóttir, munurinn á því, ef þú lest bara mokkan og ef þú heyrir svona hvernig attitútið eða þá getur þú borið það saman í hvaða flokki Kristrún Frostadóttir. Hún er ekki að fá... Þú ert ennþá að láta þessu mokki ná einhverju máli, það er svo fyndið. Þú ert svo mikið náttúröll sjálfur. Nei, mokkin er bara afhjúpandi, þú sérðu getur lesið. Já, hann er samt bara eitthvað svona eins og eitthvað, bara fylgjast með einhverju trendi að vera að lesa eitthvað skólablað. Nei, ég get lesið hérna þessi mokki skrifar og ég get séð nákvæmlega sama attitútið í spyrlinum í Kastlósi. Bara ekki, ég nenni þess ekki sko. Þetta er bara bull og ég vann þarna í mörg ár. Ég var aldrei fyrir því að það mér væri stýrt í eina eða aðra átt og spyrlar í Kastljósinu eru ekki þannig. Okkur getur fundist þeir vera misjafnlega góðir og mislinir og misharðir og allt þetta. Frá hvaða sjónarhólið þeir spyrja til dæmis? Hvort þeir spyrja bara beint innan og nýfrálsökinni? Þú getur túlkað þannig að þú ert að horfa á þetta úr þínu húsi. Ok, þá skal ég bara spyrja, sérðu mun á sess Jóhannu Sigurðardóttur í almennu umræðu Íslandi eða Katrín Jakobsdóttur? Já. Getur munurinn verið sá að Katrín Jakobsdóttur var engin ógn við vald Valhallar en Jóhanna var það? Getur það líka bara verið það að þær eru gjörólíkar og Jóhanna stóð í deilum við, ekki það að það hafi, verið henni að kenna, en hún var upp á kanti við þetta lið löngu áður en að Katrín kom inn. Hún var í ríkisstjórn, sat í ríkisstjórn með Davíð Oddssyni. Og bæði hann og Jón Baldvin unnu gegn henni. Sérðu mun á því hvaða sess Sólveig Anna Jónsdóttir fær í íslensku samfélagi eða Sigurður Bessarsson sem var forveri hennar? Sigurður Bessarsson var ekki ógn við neitt. Þú þurftir ég þurfti að hugsa eins það. Hann var ekki ógn við neitt. Nei. Þess vegna fekk bara verið í friði. Já, en það var líka bara vegna þess að hann náði ekki máli. Allt fólk sem nær máli, það mætir mótstöðu og ég veit auðvitað, það er ömurlegt hvernig, umræðan hefur verið Sólveigu Önnu og hvernig, hefur verið tekið á móti. En það er samt ekkert out of karakter fyrir umræðan á Íslandi. Þetta er megin ástæðan fyrir því að stjórnmálafólk sem vill ekki fá þetta yfir sig, að það fer og ber Sjálfstæðisflokki til valda. Það er eina leiðin fyrir mig sem stjórnmálamann að vera bara að lifa svona þokkalegu lífi og fá ekki bara yfir með einhvern svona ásakanir að vera hér að grafa undan öllu, bara að þjóna Sjálfstæðisflokknum og þeim sem þeir þjóna. En ég held að þetta sé með það sem er að gerast núna. Þessin þessi flokkur að mælast með 13,9% er að þetta sem þú ert að lýsa frá þessari hliðinni er bara búið. Það getur verið að bresta. Og ég fór og skoðaði fylgi stofnanavædda byltingaflokksins í Mexíkó sem að það er ekki bara fyrir 96 sem að fór niður fyrir 50%. Það var með 11% í síðustu kosningum. Og ég held að það getur vel verið við sem að sjá Sjálfstæðisflokkinn, hann færi bara undir 10% í næstu kosningum. Það er eitt í viðbót sem er langar að þetta er vald sem aðrir gefa honum. Út frá þessu sem við vorum að tala áðan af hverju Sjálfstæðisflokkurinn er að missa fylgi og mér langar að taka þess boltan þar sem að Helgi var að tala bara þessa útlendingaandúð og þau bæði
voru að tala þetta með sko stemninguna gagnvart fólkinu sem kom frá Venezuela sem var sko bara, það var bara rauður dregill, gjörðu svo vel og það ekki hægt að afneita því, ég meina það bara fréttatilkynningar frá utanríkisráðuneytinu þegar Gulli var þar sem að hann gerir hennar samning að bjóða þessu fólki hingað og þau fóru öll að vinna á hótelunum og það var bara þannig en fólki sem að venjulega hefur kosið sjálfstæðisflokkin í gegnum tíðina svona minni atvinnurekendur í ferðaþjónustu og bara í alls konar greinum, ég meina sem eru bara með fullt af verkafólki í vinnu hjá sér það ekki sammála þessari stanslausu orðræðu að starfsfólki þeirra séu afætur á samfélaginu af því að þau vita að þau get ekki rekið fyrirtækin sín nema með þessu fólki af því að þau fá ekki innlent vinnuafl til þess að vinna þessi störf og þess vegna líka kemur þetta bara, nefnir af hverju eru þið stanslaust að tala að starfsfólki mitt sé afætur á samfélaginu þegar 80% af starfsfólkinu mínu eru að koma frá Venezuela. Ég meina, hvað voru? 81% af þeim sem kom frá Venezuela voru farin að vinna. Ég ætla bara að segja, ég veit mjög mikið, ekki hitt, en ég veit mjög mikið fólki, meðal annars frá Venezuela og frá öðrum löndum sem hingað hefur komið og það nú ekkert eitthvað að lifa í heimi þessara atvinnurekenda sem eru eitthvað gúsi litla starfsfólki með, heldur til dæmis eru þau að vinna, í ræstingu og þar eru þau látin hlaupa blautsveitt, sko. Nei, ég ekki að segja það sé stórt. Ég ekki að tala það. Þessi svona litlu atvinnurekendur. Nei, ég ekki að tala það, þú ert algjörlega misskilur mig. Ok. Þeir þurfa á þessu fólk, þeir þurfa á fleira fólki að halda. Ertu að meina að þessu hagsmunir atvinnurekenda að halda áfram innflutningi á vinnuafli. Já. En ég ætla samt að minna á það náttúrulega frjálst flæði vinnuafls í Evrópu, þannig að það aldrei að fara að hætta þó að þetta fólk fá ekki að koma hérna, sko. Nei, en sko, þetta var svo stór hópur, þetta var svo stór hópur, fóru öll að vinna og svo allt í einu bara talað þau eins og þau séu bara skítuðu börnin, sko. Þetta auðvitað bara að della. Við getum ekki rekið hérna samfélagið án þess að hafa fólk af erlendum uppruna inn í hjúkrunarheimilunum. Þeir sem eru að móta stefnu Sjálfstæðisflokksins í dag, þeir hafa bara engin tengsl í samfélagið. Þeir eru að skora einhverja keilur, þá það bara að skjóta framhjá. Skjóta bara framhjá með þessum popúlisma. Það bara þannig. En svo náttúrulega, einmitt, það var enn einu sinni og þetta hefur komið fram áður í einhverju svona að það kemur alltaf ljós, að þvert á allt, sko, að þá eru hlutfall útlendinga versus Íslendinga sem eru þiggja einhvers konar félagslegar bætur eða eitthvað sko útlendingunum í vil alltaf því að þeir eru ekki auðvitað þessir þurftalingar sem alltaf verið að gefa í skinn og að það alltaf látið eins og fólk sem sé á þiggja einhvers konar bætur á Íslandi séu það og þetta svona partur af því. Þannig að það er ekki að henda þeim stimpla á þetta fólk fyrir utan að útlendingar eru bara orðnir það margir á Íslandi að við eigum flest öll nágranna vini og kunningja sem eru útlendingar og við vitum alveg að þetta er ekkert hættulegt fólk þannig að þetta virkar ekki eins og þannig sko. Þeir beita heldur ekki en málið er að þetta fólk á ekki mikið af vinum sem eru útlendingar. Þeir beita ekki rökum að þetta er staðan og innflytjendur hafa skemmt þetta svona mikið og þess að þurfa ekki. Þeir eru ekki að tala það. Þeir eru bara að spila inn á trúum að það sé svo mikil rasismi hérna í samfélaginu, þeir geta bara kveikt í því og þeir geti mögulega sloppið inn í 4 ár eða 8 ári viðbót á einhverju rasisma og þeir hafa áhrif. Þú nefndir Kristrúnu, hún sá það fyrir sér að hún var að sækja vinnu sem stjórnmál á Íslandi, að hún einhvern veginn að beygja sig svolítið undir línu Sjálfstæðisflokksins en sko, ég ætla samt að segja af því við búum vissulega á eyju en við erum samt ekki land í pólitískum skilningi og allt sem er að gerast hér í pólitíkin er náttúrulega það nákvæmlega sama er að gerast alls staðar, annars staðar á Vesturlöndum þannig að það er líka bara Hér er þetta innflutt sko. Þar getur þú kannski fundið ykkur dæmi það er innflutt þar líka. Já, við getum tekið í Þýskalandi þar sem alternativ for Deutschland sem vex mikið í austrinu sem var bara rænt af kapitalism í vesturinu og það sem var bara barið niður og framtíðin hvarf og þar sprettur upp svona einhverja hugmyndir En þar er líka við höfum ekki slíkt á Íslandi. Þar er líka að rísa upp öðruvísi pólitík sem er efnahagslega vinstri sinnuð en mögulega
hvað ég að segja, svona samfélagslega fremur íhaldssöm miðað við það sem að svona hefur verið í gangi undanfarið og það á pottet líka eftir að gerast hér vegna þess að á endanum eru við alltaf að fást við efnahagsmál. Allt þetta fólk kemur hérna, þau sem að mega koma hérna auðvitað til þess að vinna vegna þess að í löndunum heima hjá þeim mögulega ekki sérstaklega góða vinnu að fá eða launin eru lægri velferðarkerfi virkar ekki, þau geta kannski ekki fengið ókeypis dagvistun fyrir börnin sín eða mjög ódýra og svo framvegis. Fólki sem kemur hérna sem hælisleitendur kemur hérna vegna þess að gæðum heimsins mjög misskipt. Vesturlönd sitja á gullfjalli sem að þau auðvitað distributera mjög ósanngjarnt heima hjá sér en þetta fólk, þú veist, það sprengt í tætlur, það arðrænt, heimili þeirra eru einskisvirði nema bara sér þá hægt að græða eitthvað á þeim og svo sitjum við öll uppi með öll þessi vandamál og grunnurinn og rótin ósanngjarnt efnahagskerfi heimsins þar sem að eins og til dæmis innan Evrópu og innan Evrópu þar sem að eina sem að Evrópuverkefninu hefur tekist að tryggja að eymdin sé einhvern veginn svona sem mest dreifist sem jafnast. Það má ekkert annað vera jafnt í samfélaginu, við eigum að sætta okkur við ójöfnum en við eigum svona öll að taka á okkur svona jafnum mikla félagslega eymd í samfélagunum okkar. Það pólitíska sýnin og þess vegna kaos allsstaðar, þess vegna hrynur fylgja sjálfstæðisflokknum, þess vegna eru pólitískar einhverjar uppreisnir í Evrópu og víðar og við eigum ábyggilega eftir að sjá eitthvað mjög skrítið gerast hér. Ég bara trúði af öllu hérta. Áður ég sný mér að öðru, þá ætla að segja ykkur að við vorum að flytja helgina og það kom ung fílípísk stelpa og hjálpa okkur og hún per á Íslandi yfirleitt en hún kom og hjálpa okkur og bara var mjög hraust og var hún bara svona góð? Já, hún var svona góð, já. Gott, bara nákvæmlega. Já, hún kom bara. Já, ég náttúrulega ekki það, maður á ekki að vera svona virtue signala með svona hluti, ég ekki að gera það, maður á bara að vera virtuous og þá þarf maður ekki að virtue signala, en ég í stöðu samskiptum einhvern einasta degi við félagsfólk Eflingar og í stjórn Eflingar fullt af fólki allstaðar á heiminum í trúnaðarráði samninganefnd og þetta að sjálfsögðu bara algjörlega frábært fólk, þetta fólk sem kemur hérna til þess að vinna sem það sannarlega gerir við gríðarlega fjölbreytt störf og það rekur heimilin sín og yfirleitt með mjög mikinn metnað fyrir því og svo kemur það samt og tekur þátt, mætir á alla fundi, skráir sig í samninganefndir, mætir þau gríðarlegan metnað til þess að gera kjarasamninga og mér finnst líka bara raunverulega áhugavert hvað að tala lítið þetta að forysta róttækasta stéttarfélag landsins sem hefur náð raunverulegum árangri aðflutt fólk. Það alltaf láta eins og ég sé bara eitthvað svona forystan en allir þeir kjarasamningar sem við höfum gert undanfarið að lífskjarasamningnum undan skildum af því þá vorum við bara ekki komin með þetta mótil okkar og vorum að gera fyrstskipti kjarasamninga og það var bara mjög erfiðar kringstæður en síðan þá hafa allir þessi kjarasamningar í hverjum einustu samningunum eru risastór hópur, sérstaklega aðflyttara kvenna og þetta kalla líka sem hafa bara brunnið að metnaði fyrir þessu verkefni og þær hafa náð þessum árangri sem við höfum náð og kannski það líka bara partur þá af þessum svona rasisma að þú veist það auðvitað hættulegt að vera með stóran hóp af alþjóðlegu vinnuafli sem á bara að vera ekki með atkvæðisrétt, á bara að vera marginaliseraður og á bara að halda kæft og vinna og þau eru allt í einu komin með mjög öflugan og sterkan vettvang til þess að gera ýmislegt fleira, til þess að hafa áhrif, til þess að segja samfélaginu hvað þau vilja fá og til þess að reyna að ná því og stundum texta. Þannig að það getur bara vel verið. Þú eru svo æst núna þegar ég hugsa. Mér finnst í alvöru að það eigi einhver að gera eitthvað fyrir þetta fólk. Ég var einhverja helvits fálkaorð eða eitthvað. Bjóður sem konum á fucking Bessastæði, þessar Eflingar konur sem að passa börnin, hugsa gamla fólkið, þrífa, elda, halda samfélaginu gangandi og það er alltaf láta eins og það sé ekki þarna, samt alltaf að byrjast myndir af þeim og þú veist þeir eru þarna, gera eitthvað fyrir þær, sýna þeim þá virðingu sem þeir eiga skilið, þetta eru mest töff og duglegustu manneskjur sem ég bara hef á ævi minni kynnst. En sjálfstæðisflokkurinn og miðflokkurinn haldið fram að þessar konur sé að grafa undan samfélaginu. Já.
almenna reglu í samfélaginu. Eru það samt ekki að halda því ala fram að hælisleitendurnir sé að gera það? Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki að tala um að það er að stoppa frjálst flæði vinnuafl sem að fyrir að gera það þá náttúrulega hann bara búin að ambjútera sjálfan sig vegna þess að einmitt eins og þið voruð að segja og fyrir ekki miskildi á þann þarf þetta vinnuafl kerfið þarf vinnuaflið þannig að ekki træðilega myndi gerast fyrir íslenskan kapitalisma en það að fólk mætti ekki lengur flytja en til að vinna það lítur að vera hræðilegasta martröðin að þeim öllum fyrir þetta fólk. En það sem ég átti aðalega við, sambandi við Kristrún og Katrínu Annarsvör og svo Jóhönnu, þetta er fleiri dæmi, þetta er þetta dæmi af Sólvönu, er að vald Sjálfstæðisflokksins í íslenskri pólitík er langt umfram við fylgjans. Það er það sem ég var að segja áðan og það er út af þessu að það er alltaf einhverjir, hvort sem það er vegna þess að þú veist að segja að fólk bara meikar ekki að takast á við ruglið og heldur einhvern veginn að þetta sé bara þægilegra eða þú veist hver sem ástæðan er að þá ertu alltaf komin bara á þennan stað þú ert eitthvað svona farin að hjálpa Sjálfstæðisflokknum að manage eitthvað svona ríkisfjármálunum. Já, og þá er það spurningin, ef að Sjálfstæðisflokkurinn missir vald sitt og hann dettur allt inn, hann er nú bara niðurlægjandi tímabili núna með 30% fylgi og þetta er bara niðurlægjandi og maður sér það sem var einingin sem var inn í flokknum sem var fórustu hollusta og ekki að bera sko ágreining okkar á torg nema náttúrulega kannski Gunnars og Geirstímanum eða eitthvað svona, en meira og minna og því kannist við gagnrýna frá hægri sem er kannski í góðsögn að það veri alltaf verið yfrildi á vinstri mönnum og þessu að veri meiri samildi á hægri mönnum en núna er sannleikur í því en núna er Sjálfstæðisflokkurinn, hann lítur út eins og sko grínmynd af Alþýðubandalaginu Reykjavík 1989 þar sem hver höndun er upp á móti annarri, hvar sem maður fer og kemur fólk hlaupandi eiginlega til þess að tala illa formannin eða hvað flokkurinn er glataður og eitthvað svona þannig hann er eins og hann sé bara og ég sé ekki neitt ég sé enga svona einhverja von í þessu flokki allt í einu segir, heyrðu, nei, það við erum búin að vera á rangri leið við ætlum að fara þangað það var ekki þannig í flokksafstöndunum. En það verður mjög áhugavert að sjá ef að Samfylkingin heldur þessu mikla fylgi og verður stærsti flokkurinn og fer að stjórna þessu landi hvort að þau raunverulega ætla með þetta að gera eitthvað til þess að takast á við þessi stórkostlega alvarlegu vandamál sem við stöndum frammi fyrir til dæmis eins og húsnæðis markanum eða hvort þau ætla að gera það sem að Starmer er að gera sem er að segja ok, þú veist þið kusu mig en ég sagði aldrei að þetta yrði auðvelt þú veist ég lofaði ykkur aldrei neinum rósa garði og nú þurfum við bara að þjást áfram af því að ég get ekki gert neitt gott fyrir ykkur. Af því ég beygi mig undir efnahagsstjórn af því að ég beygi mig undir að þetta sé bara the world order og þetta sé mitt hið eina sanna náttúrulögmál og það megi bara alls ekki trufla við því og það er það sem hann er að segja. Það er bara hræðilegt að lesa þetta. Það er ótrúlegt. Og það ætti að vera von okkar ef að Sjálfstæðisflokkurinn missir áhrifavald sitt að það verði til ný pólitík sem snýst ekki það að þú setja sækja vinni og Sjálfstæðisflokkurinn. En sko núna í þessu ástandi sem er. Og við þurfum ekki alltaf að tala um Sjálfstæðisflokkin, mikið verður það er rosalega gaman. Við byrjuðum og losnum ekki við það. Nei, við losnum ekki, við erum alltaf að tala eins og veðrið. Í þessu öllu saman, þá erum við í bara fáránlegu efnahagslífi með okurvexti langt frá verðbólgu og fólk bara er að bugast og vissir hópar bara ekki réttu hóparnir vegna þess að enn sem komið er og það verður eflaust þannig það hefur auðvitað langstærstur partur millistéttarinnar, það er gott og fólk bara breytir lánunum sínum og fer í verðtrygginguna og með því hefur það bara jafn mikið á milli handana og það vill hafa og svo þau sem eru auðvitað ofar í stigveldinu, þau hafa það náttúrulega bara fáránlega gott, lifa bara eins og einhver aðall, bara aldrei neitt haft það jafn sjúklega gott og þetta fólk en einmitt, hópurinn sem að tilheyrir ekki þessu fólki, hann hefur það ræðilegt og ég hef sagt þetta og ég hef sagt þetta við mína félaga og ég hef sagt þetta við sjálfa mig og ástæðan fyrir því trúi ég að einmitt það er ekki verið að lækka vexti og ástæðan fyrir því að næst ekki að ná verðbólgunni niður er einfaldlega sá að þetta hefur bara engin skaðleg áhrif á það fólk sem að myndi koma og segja, herru, nú komið, sko. Já, ég held að þetta sé líka bara því að það fer öll orka ríkisstjórnarinnar í að reyna einhvern veginn að sitja við sama borð í þessari ríkisstjórn. Þau hafa enga sýn á það hvernig eigi að koma efnahagsmálum á rétt ról. Enga. Þau hafa enga hugmynd hvernig á að gera það. Þau mæta í viðtöl
og skrifa greinar það að það sé nauðsynlegt að eitthvað og svo bara daginn eftir fara ráðherrar Framsóknarflokksins og lofa milljörðum hringinn í kringum landið því þau eru löngu byrjuð kosningabaráttu. Þú veist, það bara verið að byggja hérna nýtt verknámshús í hverjum hreppi, algjörlega nauðsynlegt, en sko á sama tíma og loforðin eru svona að þá ekki hægt að búast við því að það sé verið að lækka stýrivexti á sama tíma, af því það engin ábyrgðartilfinning hjá þessu fólki, það engin sýn, þau vita ekkert hvernig þau að gera þetta og það alveg rétt, hvað þau eru sjálfa viðhalda, þau ekki að senda skilaboðin sem að Seðlabankinn að biðja bara alls ekki, það ekkert aðhald í kortunum hjá þeim, bara alls ekki. Nei, sem væri það, þú veist, að draga einhvern veginn úr ríkisútgjöldum, þau verða og fyrir utan það að það líka sko hérna væntingarnar sem að stýra verðbólgu. Þegar fólk verður bjartsýnt og hugsar já, við erum að komast yfir þennan hjalla af því að það einhver við stjórnvölinn sem með einhverja sín að þá breytast væntingarnar og það hefur bara sjálfkrafa áhrif á verðbólguna. Það gerir það. Eins undarlega og það hljómar ef að þú ert komið með einhverja sín. Það engin sín, það ekkert plan. Við sjáum það ekki. Fólk í landinu, við sjáum ekki. Og svo að því að Sólveig var að tala þetta með sko að hérna ríkasta lagið hefur það mjög gott og það alveg rétt. En ég held líka að millistéttin hérna sem að sko með börnin sín öll ennþá heima því að það ekki breyk fyrir þau að komast út á þennan hryllilega húsnæðismarkað að sú stétt líka farin að finna fyrir því, fyrir utan auðvitað hérna neðri millistétt og neðsta lagi sem bara á ekki breyka á þessum húsnæðismarkaði og hvað ríkisstjórnar að gera því? Ekki neitt. Þau hafa enga hugmynd hvernig þau eiga að leysa þetta. Það enginn hjá þeim að tala þetta. Enginn. Ég bara hef ekki heyrt neitt ráðherra ríkisstjórnarinnar að minnast á húsnæðismarkaðinn bara með einhverja hugmynd. Sigurður Ingi var innviðaráðherra og hann hélt glærusýningar og sagði þetta að byggja, ég man ekki hvað 5 íbúðir á ári. Og hvað langt síðan það var? En náttúrulega húsnæðismarkaðurinn eins og hann vegna þess að í kjölfar hrunsins þá var honum, hann rústast, svo honum leyft að rústast meira og svo fara menn eins og núverandi seðlabankastjóri og bara skoða hérna senuna og ákveða að það sé rosalega góður dill fyrir eignastéttina að fara að kaupa upp íbúðir og á meðan að það flyst hingað inn, ekki vegna hælisleitenda heldur vegna frjálsflæðis vinnuafls, tugir þúsunda, þá dregst uppbygging íbúða saman á árunum, mannsatölust mér ekki nógu vel, árunum 2008 þá voru byggðar hvað á hverju ári töluvert margar þúsundir íbúða og bara ég best afsökunar að vera ekki hér að geta ratlað þessum tölum nógu vel fram. Frá 2008 til 2016 þá bara engin uppbygging, það ekki verið að sinna á sama tíma það verið að flytja inn allt þetta fólk til að vinna í ferðarþjónustunni, þannig að þarna auðvitað framinn glæpsamlega hagstjórnarmistök og auðvitað ætti þetta fólk fyrir löngu að vera búið að segja bara góður við byggjumst afsökunar og þið þurfum aldrei að segja okkur aftur. Það flutt fullt af fólki til að vinna í ferðarþjónustunni, hún gerðað einni svona megin atvinnugreininni sem að við öll að hérna biðja til og það ekki byggt húsnæði fyrir fólk á meðan að auðvaldið kaupir upp íbúðirnar sem að venjulega fólki bjó í fyrir hrun. Og svo passaður upp á þá einstaklinga sem eiga allar íbúðirnar þegar var verið að gera breytingar á húsaleigulögunum hérna fyrir 1,5 ári síðan eitthvað þá hérna í skjóli nætur laumuðu sjálfstæðismenn inn, ég kom að inn sem varamaður í einhverju nefnda því að aðalmaður okkar var hérna erlendis í skyldustörfum, þannig ég stökk hann inn eitthvað kvöld og þá var laumað inn svona breytingatillögu frá sjálfónum inn í það og það voru allir sofandi fyrir þessu allir ætluðu bara að samþykkja þetta bara já þetta ekki neitt heyrðu og ég bara einhvern veginn þá áttu að aftengja skilduna hjá einstaklingum sem áttu fullt af íbúðum sem að hérna til þess að leggja inn húsaleigu samningana inn til HMS til þess að vera hægt að fylgjast með að það væri ekki verið að okra á fólki. Þá var þetta aðalverkefni sjálfstæðismanna að aftengja þær réttarbætur sem að var verið að setja þarna og það voru
allir sofandi fyrir þessum breytingum. Og svo núna stóð maður á garginu, þarna miðjanótt, inn í þingi og sagði, krakka, vakniði, vitið hvað þau eru að gera. Og þetta veitur bara ranni gegnum stjórnarflokkana. Þetta er ábygglega eitt svona lengsti efnahagslegi glæpur sem hefur verið framin á Íslandi. Það er húsnæðismarkaðurinn og það má ekki setja almennilegar hömlur á Airbnb, það má svona aðeins að hamla eitthvað en mjög lítið. Eiginlega allar íbúðir sem er verið að byggja fara bara beint til ríkasta fólksins og ekki bara svona fjárfestana sem eru inn í einhverjum svona fasteignafélögum, heldur líka bara eignastéttarinnar sem er bara farin að sýsla með íbúðir eins og salgæti og fær svo ef þú átt íbúð í 2 ár og selur hana þá færðu gróðan skattfrjálsan. Hvað ógeðslega rugl er þetta? Og maður heyrir sögur af jafnaldrum barnanna minna sem eru, þú veist, innan við 30, einhverjir krakkar sem eiga fjölda íbúða af því að foreldrarnir eru búin að gefa þeim þær. Og þetta eru bara sannar sögur og maður trúir ekki sínum eigin eyrum. Hvaða bull er þetta? Og þetta er stórkostlegur efnahagslegur glæpur. Það er ömurlegt að fólki sem ber ábyrgð á honum skuli ekki þurfa á axlana og það er ótrúlegt að hugsa til þess að Ásgeir, seðlabankastjóri, sem að skrifa þessa gamma skýrslu það hvernig þú eigir að fara og kaupa upp húsnæðismarkaðinn til að verða ríkari, skuli núna sitja í seðlabankanum þar sem hann dólar út baneitruðu medísinni sem að gerir líf þeirra sem að þegar hafðu það mjög erfitt en það verra. Ótrúlegt. Já. Við erum svo fá. Nexli. Svona er kerfið sem við búum við. Það er fyrst og fremst smíðað fyrir þá sem að eiga penning. Já, en sko þetta er náttúrulega, það er einhver svona úrkynjun þarna og bara einhver svona gildi. Já, að sjálfsögðu hefur alltaf verið erfitt að eignast íbúð á Íslandi. Ég kem úr fjölskyldu þar sem hafa aldrei verið til mikið af peningum og ég bara man þegar systkini mín voru, þú veist, að leigja og voru að reyna að kaupa íbúð og ég man alveg eftir því að hvað það var mikill vandi og svo framvegis. En þessi svona úrkynjun sem er komin, eins og þetta sé ekki einu sinni lengur eitthvað svona sem þú getur sagt og eigi rétt á. Og biðlistin í Bjargi, það eru núna það bil 1000 leigutakar hjá Bjargi. Og það fólk er auðvitað komið í skjól og borgar kannski of háa leigu, maður myndi auðvitað viljum vera lægri en hún er þó miklu lægri en markaðslegan. Það eru 4000 manns á biðlista og með því lóðaframboði sem að nú er í gangi og því svona hvernig Bjarg er látið vera og Bjarg er vel rekið og er að gera glæsilega hluti, þá sjáum við fram á það að þetta bara stoppi, þetta verkefni. Vegna þess að þau fá ekki lóðir og þau með ekki byggja. Almenningur má ekki dreyma lengur að eigna sitt húsnæði eða vera í örygghúsnæði. En þegar ég var að nefna því að vorum hvernig kerfin eru byggð upp og hverjum það þjóna að hafa leiðar í heimildinni sem þú skrifaðir, ekki, Helgi? Jú. Skattakerfið. Það var svona dróða upp að skattakerfið er eiginlega búið til, það er búin til er eiginlega bara til þess að leggja skatta á fólk með miðlungstekjur og þar fyrir neðan, að þeir sem eru með gríðarlega mikla tekjur, að skattkerfið er eiginlega hannað til þess að þeir borgi sem allra mista skatt, eða ekki? Ég meina, jú, það er bara, þetta er súrrealískt að sjá þetta, ég meina, tókum dæmi frá því núna í þessari álagningarskrá sem að koma út núna og því sem að var í fyrra, þá var þetta samtals, þetta eru 10 manns sem eru að innleysa 40 milljarða tæpa af hagnaði með því að selja útgerðir, þetta eru 3 útgerðir held ég að 4 og þetta eru 10 manns og samanlagðar útsvarsgreiðslur þeirra sem sagt til þessara sveitafélaga sem að í sömu tilfellum voru að selja kvótan út úr þessum sveitafélagum voru 18 milljónir. Þú veist, 18 milljónir, það er skipstjóri á Fáskrúðsfirði sem að borgaði á einu ári hærra útsvar heldur en allur þessi hópur. Og hvers vegna? Jú, vegna þess að þetta fólk er að fá, er að greiða fjármagnstekjuskatt. Og það greiðir ekki útsvar af því það er einhverju hluta vegna og það er náttúrulega líka bara annað. Hvernig í andskotanum getur það verið að fólk sé ekki á hverju lifir þetta fólk oft. Men það er fólk hérna sem á hluti í stærstu sjávarútvegsfyrirtækjum á Íslandi, stærsta sem á að nafninu til, þú veist, 30% hlut eða eitthvað, sem að gefur ekki upp á sig laun. Á hverju lifir þetta fólk?
Ég hef áhyggjur fjármagnstekjum. En það heldur ekki að gefa upp á sig fjármagnstekjur, skilur við. Því það líka þannig að þetta hlutafélagasystem þannig, hlutafélögum hérna á Íslandi á ekki mörgum árum fjölgaðum 20%, tekjunum að þeim í ríkissjóð, það lækkuð á sama tíma. Stærstur, ég held að sé þriðjungur af þessum kallaðir rekstrarfélög sem bara á góðri íslensku, þetta bara fyrirtæki. Þriðjungur af þeim borgar hvorki tekjuskatt eða tryggingagjald. Það eru með engan í vinnu. Nei, og þetta er bara skeljar. Já, oft er þetta bara fyrirtæki sem eru stofnuð það að taka við peningum til þess einhvern veginn og svo eru þau látin eiga sumarbústaði, húsnæði, og í þessum húsnæðum búa þetta eigendurnir. Af því að svo er líka annað í þessu. Til dæmis ef að, segjum sem svo að ég væri að hefði fengið kvóta í arf eða bara, eitthvað og ég hefði stofnað það einkahlutafélag og ég væri sem sagt að fá og ég hefði verið einn af þessum sem var að selja kvóta núna í Eyjum til dæmis fyrir 12 milljarða eða hvað það var, þriðjunga því og hefði fengið 4 milljarða að því að ég var með mitt inn í hlutafélagi en ekki systkini mín sem var eins og þetta var í Eyjum, þá hefði ég ekki þurft að borga neitt skatt vegna þess að flutningur, vegna þess að þegar hlutafélag selur hlut sinn í öðru hlutafélagi, þá þarf ekki að borga skatt af því. Þarf ekki? Nei, þetta er allt eftir þessu, til dæmis bara núna, Það getur líka frestað skattöku, það er endalaust búið til þess að hjálpa fólki við að borga ekki skatt. Og menn geta svo sagt, en það þarf að borga peningin út úr þessum hlutafélögum, þá þarf það að borga arð og þá þarf það að borga fjármagnstekjuskatt af því. En jafnvel þó þú tvískattir með fjármagnstekjuskatti, þá ertu samt ekki komin upp í það sem að venjulegt launafólk þarf að borga í skatt af sínum tekjum, því það er bæði tekjuskattur og útsvar. Þannig að þú ert einhvern veginn í þeirri stu og það, En allt skattkerfið er svona, það er til þess að þeir sem hafa mestu tekjurnar og eiga mest, borgi sem allra minnst. Af því að við bara búum í samfélagi sem trúir því að til þess að hér verður öflugt samfélag þá verðum við að vera ótrúlega góð við þá sem eru ríkastir. Þannig að hinir ríkustu munu færa okkur svo fallega framtíð. Þetta er bara því miður, við erum bara að lifa samfélagi trúir ekki og þetta er nýfrjálshyggjan og þetta er verkefnið sem er allstaðar að krömbla vegna þess að þetta bara eitrar og eyðileggur og það gerir það verkum að stór hópur vinnandi fólk og verka láglaunafólk er arðrænt auðvitað í vinnunni, fær rétt svo nóg laun og stundum ekki til þess að geta séð fyrir sér og sínum. Húsnæðismarkaðurinn er svo önnur uppspretta arðránsins og svo skattkerfið. Þau eru látin borga skatta. Ég var að vinna þegar ég var eflingakona, þá var ég í 2 vinnum, ég var í leikskóla og seldi ég vinnuaflið mitt í búð í Kringlunni af því að launin voru svo ógeðslega léleg sem fólkinu þóknaðist að borga mér. Þá borgaði ég fullan skatt af þeim smá aurum sem ég náði þar að öngla mér inn og akkur var ég í 2 vinnum, út af því að ég og maðurinn minn, hann var alltaf að vinna, höfðum náð að kaupa okkur íbúð eða heimili og þetta var það sem við þurftum að gera. Fórna öllum frítíma og á endanum auðvitað bara heilsunni og það er náttúrulega sem að Eflingar fólk er að gera. Það er 46% skattur á þig þegar þú ert að gera þetta, en bara 22% af þeim sem að færða að borga og þeir sem eigið eignafélag er bara 0. Vill fólk þetta ekki, en af því að einhver biluð meðvirkni og einhver sjúk trú á að þetta sé eitthvað náttúrulögmál hefur einhvern veginn mengað hugi líka stjórnmálafólksins sem að segist svo vera einhvern veginn til vinstri eða félagslega þengjandi og leifir að þetta viðgangist. Katrín, bara eitt dæmi þetta þessi ríkisstjórn er með það inn í stjórnarsáttmálunum sínum að breyta þessu, að setja að leggja útsvar á fjármagnstekjur. Hún er ekki ennþá búin að gera það. Það var lagt með þess að fram frumvarp og dregið tilbaka af einhverjum ástæðum. Þau geta ekki komið sér saman. Og það er kannski að klikkaðast að við þetta á flokksráðsfundi hjá VG þegar að þurfti að réttlæta áframhaldandi stjórnarmunstur, að þá flutti þáverandi forsætisráðherra ræðu þar sem hún var sérstaklega að tala um þetta væri sanngirnismál sem hefði verið talað um í bent á í 30 ár en enginn hefði gert neitt í, nú þyrfti einhvern veginn að sjá til þess að það kæmi á ykkur sanngirni. Hvað gerist? Hún er forsætisráðherra 3 ári viðbót, þá hættir hún
og sama ár fær hún greitt ritlun að því hún skrifaði bók með lögfræðingi vinnu sínum og hún tekur það út sem fjármagnstekjuskatt. Skrifa bók með meðlimi auðstéttarinnar. Ég meina að því og þá getur maður sagt, já býta en hún ritlun eru þannig að þú átt bara að greiða en málið bara að þú getur alltaf valið. En sko Bjarni, forsætisráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins eyddi drjúgum tíma af ræðu sinni í gær sem enginn hlustaði á nema ég í að tala skatta og hvað skattar væru hræðilegir á sama tíma og hann getur ekki rekið grunnkerfin okkar, heilbrigðiskerfi, hann getur það ekki af því hann á móti því að það sé eðlilega skattheimta hann getur það ekki af því hann getur ekki hugsa sér eðlilega skattheimtu hann vill eyða en hann vill bara ekki afla tekla hann vill afla þeirra hjá vinnuaflinu. Nei, ég meina, hann hefur ekki ríkissjóði halla í góðæri og í verðbólgu sem að þú bara finnur engan mann á jarðríki sem hann segir að sem skísalegt en hann gerir þetta vegna þess að hann vill eyða en hann vill ekki afla tekna leiðin til þess að afla tekna er að til dæmis að loka fyrir þessi gött sem að menn ná út í það sem er svo gagnsætt við þetta líka er að hún Sanna sem er borgarfulltrúi hún var orðin þreytt á að bíða eftir þessu og náttúrulega, þú veist, sá þetta eins og allir sem hafa unnið í sveitarstjórnum allt, ég meina Grímur Atlason, maðurinn hennar Helgu, þegar hann var bæjarstjóri í Bolungarvík, þá þetta áttaði hann sig á því að það var fullt af svona einhverjum mini-stórgróserum í bænum sem greiddi ekki einu sinni til sveitafélagsins nót til þess að það væri hægt að moka frá, þú veist, hliðinu á leikskólanum þar sem börnið þeirra voru á morgnana. Núna Sannar, þú veist, laði fram tillögu í borgarstjórn þar sem bara að það yrði, þú veist, og þetta hefði það ekki verið hægt að gera það en það hefði allan verið hægt að senda mjög skýr skilaboð það að leggja útsvar á fjármagnstekjuskatt og hvert var viðbragð Sjálfstæðisflokksins? Jú, þeir væru á móti þessu vegna þess að þetta væri skattahækkun. En málið er að jafnvel þú myndir hugsa þetta frá þeirra sjónarhóli að þá er þetta þannig, ef þú færir að láta taka inn útsvar af þessu þá ertu komin með meira inn sem þýðir þá að þú getur mögulega þá lækkað skatta ef það er svona mikil trúarbragð en málið er að þetta var skattahækkun á þá sem að minnst mega sín að mati þessar fólks og það er við þetta bara þannig þú veist. Það verður að þjóna þeim. Já, ég meina við sjáum þetta fínt núna í umræðinni eins og kemur fram í leiðarunum Áslaug Arna einhvern veginn stígur fram þegar ríkisstjórnin sem hún er í reyndar er nýbúin að samþykkja það að gera skólamáltíðir fríar og mönnum getur fundist hvað sem er þær og fyrir að tala að það sé ótrúlega ósanngirni vegna þess að þarna sé verið að koma niðurgreiða fyrir fólk sem að þurfi ekki á því að halda. En okkur borgar það fólk ekki bara hærri skatta? Þú veist, og hvað ætlar að gera? Það er að tekjutengja skólamáltíðir. Hvernig ætlar að gera það? Það er að merkja börnin eða? Nei, þú lætur fóreldrarnir skila skattfrádrætti í Bandaríkjunum og tekjutengja skólamáltíðir. Það er actually mjög einfalt Já, það er ekkert mál að gera það. En prinsipið næri ekki lengri það á sama tíma í fyrra þá ákvað hún að fara að niðurgreiða starfsemi einkarekinna háskóla á þeirri forsendu að það væri eitthvað jafnréttismál fyrir nemendur og það mætti engin nemandi vera skilur Gaman að þú minnist á þetta því að það var enginn sem að rætti þetta, nákvæmlega þetta í því samhengi þegar hún var að gagnrýna þetta með leikskóla. Svo lendur hún í vandræði með það að tala um skólagögnin og bækurnar, krakkarnir farið svo illa með bækurnar, svo var hann farið að tala, nei, þetta snýst ekki um það, þetta snýst um ritföngin, hvað, því að börnin er að naga blýjantana, hvað ert að tala? Þú veist, og þetta er, þetta er, og svona er þetta með allt, þú veist, það tók okkur, já, og reynur ekki okkur, heldur var það fyrirtæki sjálft sem tók ákvörðun það, eitt stærsta fyrirtæki á Íslandi, ég held að sé annað stærsta fyrirtækið, hafði gert hann í samningu í Íslands stjórnvöld að það þurfti aldrei að greiða skatt eða það bara kaus svo og það gerði það ekki fyrir að það var bara seimað nógu mikið til þess að það ákvaða að breyta systeminu sinu og fór að borga tekjuskatt. Þannig að núna á 20 ára starfstíma er álverið á Reyðarfirði búið að borga 300 milljónir í tekjuskatt. Það er bara vegna þess að þeir ákvaða að breyta bókhaldinu hjá sér til þess að, og þá endaði með því þeir borguðu 100 milljónir í fyrra og 200 milljónir á þessu ári. Þeir hefðu annars aldrei þurft að gera það og það var ekki einu svona þrýstingur á þá að gera það. Má ég aðeins að við verum að tala um útsvarið á fjármagnstekjur sem ég held að allir skilji en síðan er þetta með þessar skeljar sem eru EOF sem að einn erfingin geymir söluhagnaðinn af útgerðinni inn í EOF og þarf ekki að borga skatt.
Það var hérna fyrir hrun að þá var hérna linnulausar ábendingar til íslenska stjórnvalda að þeir yrðu að stoppa aflandsfélög sem eru raunverulega bara svona skeljar þar sem að þú geymir bara penningin í Panama til þess að komast út af skatti og það mann voru allstaðar í okkar heimsluta var búið að setja upp lög sem ef þú gerir þetta þá horfum við bara framjá því þetta ekkert félag þetta ekkert nema bara skel utanum hann við skattleggjum þig og þetta félag bara saman eins og þú sért bara Helgi Seljan það sama gildir og fólk hérna þjóðfélög allstar í kringum okkur hafa gert það. Ef þú stofnar bara einhverja skel sem eitthvað EHF bara til þess að geyma peningana eða lætur að kaupa íbúðina þína og reka þig en ert ekki minna tekjur að þessu að þá bara, já, þú mátt alveg hafa þetta svona en við ætlum að skattleggja þetta bara eins og þetta séu þína tekjur. Þannig að við skattleggjum þetta bara eins og einstakling. Indriði hérna fyrirverandi Þorláksson, fyrirverandi skattstjóri, hann hefur svona verið að meta þetta og þetta eru 10 milljarðar. Þetta eru 10 milljarðar á ári sem að við ákveðum bara hverju ári, við skulum bara gefa þessu fólki þetta. Já, það er svo erfitt að eiga pening á Íslandi og þetta fólk er að gera svo margt og gott og þetta borgi ekki einu sinni hérna neitt til sveitafélagsins og eitthvað svona. Þannig að við skulum ekki vera að pirra það með einhverju skatt að vera að taka þeim skattin. Þannig að gefum þeim bara kannski 40 milljarðar ári. Þetta er ákvörðun sem að stjórnvöld hafa tekið hér árum saman. Það vita allir sem vilja vita þessu að þetta er vandamál. Við sósíalistar bentum á þetta fyrir síðustu kosningar og margir bent á þetta. Indriður skrifað mikið þetta og þetta er bara, það liggur í augum uppi að hérna það eru 40 milljarðar sem að við hendum bara út úr gluggan. Það er fjármálaráðan bara okkur að hendis út úr gluggan og við gerum bara ekkert í því. Og það er engin umræða á þingi, það er engin svona sem að segir, krakkar sjáu ekki hvað er að gera. Samfylkingin hefur reyndar verið að benda á þetta líka. Núna nýlega, það var þetta komið inn í stefnuna þeirra. En það er líka annað sem er áhugavert í þessu, það er það að jafnvel þó við myndum gera, eins og ég var að grínast með þessum leiðara, fyrst að okkur auðnast ekki einhvern veginn að gera þetta svona, að við myndum þá bara gefa öllum eitt svona einkahlutafélag, þá getum við það ekki heldur. Af því að til þess að halda, þú veist, það kostar að græða, skilju. Af því að þú verður alltaf að hafa eitthvað svona lágmarkspening, þú veist, til þess að kaupa þér aflandsfélag, til þess að kaupa þér innlandsfélag, til þess að geta, þú veist, fengið endurskoðanda til þess að, þú veist, að aðstoða þig eða skattalögfræðing til að manupplúra með þetta, þú veist. Þannig að þetta er heldur ekkert sem að getur staðið sem stendur öllum til boða og það er náttúrulega hætti ekki að gera það náttúrulega. Nei, og auðvitað ekki að standa neinu til boða en þetta er svo augljóst, skilji. Við getum ekki lækkað skattana á lánafólkinu 40 milljarða. Við getum bara gert meira réttlæti. Þannig að kannski fólk sem á ekki fyrir mat út mánuðin að fjármálaráðið sé ekki að hrifsa matinn af borðum fjölskyldum það síðustu 4 daga mánaðins bara til þess að fá einhvern pening til þess að geta gefið peningana vinnu sínum. Í norrænu velferðarsamfélagi á ríkið að fungera sem jöfnunartól. Það er eitt helsta grundvallar hlutverk stofnunarinnar ríkisins. Sú stofnun lýðræðislega rekin á að byggja skóla og spítala og hafnir og vegi og svo framvegis og svo á þessi stofnun að tryggja að skattkerfið virki sem jöfnunarkerfi vegna þess að þú ert með stéttskipt samfélag, þú ert með kapitalista og þú ert með millistétt, svo ert með vinnuafl og ef þú ætlar að reka svona samfélag sem er ekki einmitt bara eitthvað ógeðslegt einhver hryllingur eins og í Ameríku, þá þarftu að vera með sterkt velferðarkerfi sem að funnelar part af auðnum frá ríka fólkinu í gegnum skattkerfið til þeirra sem að vinna vinnuna og gera ríka fólki ríkt með vinnu sinni. Og hér er það öfugt, hér er bara svona sogað frá fólki og það er alveg sama, það geta komið eins og hjá Vörðu, endalausar kannanir þar sem það sést með skýrum hætti hver staða láglaunakvenna og barnanna þeirra er. Það geta komið fréttir það ár eftir ár að lífslíkur grunnskólamenntaðra kvenna séu að minnka. Það geta komið fréttir hversu hátt hlutfall láglaunakvenna þarf að fara inn í virk. Það geta komið fréttir örorkubyrði svokallaða hjá Gildi og núna til dæmis eitt nýtt plan hjá þessari ríkisstjórn þess að þau eru búin að laga eitthvað til hjá sér í örorkukerfinu en þá ætla þau meðal annars að fjármagna þá 18 milljarðar sem eiga að fara ekstra inn í kerfið með því að minnka jöfnunarframlagið inn í lífeyrissjóðinn ætla að taka sem að mun ef það fyrir gegn en við munum stoppa það bara
það fer ekki í gegn, það mun að gera það verkum að réttindi verkafólksins sem borgar í gildi munu þurfa að skerðast 3-5%. Þetta er ótrúlegt, þetta er svona þannig að það er eiginlega bara ótrúlegt að við séum ekki öll bara komið með einhver svona massífa kulnun vegna þess að þetta er orðið svo klikkað ástand að þú getur bara bókstaflega ekki snúið þér neitt nema bara rekast einhvern veginn á hvert absúrditetið á fætur öðru og svo heldur þetta bara einhvern veginn áfram. Og svo verðum við kannski bara öll dofin, ég veit það ekki. En ég meina þetta er sama fólk og tala núna um að tekjutengja skólamáltíðirnar sem að, þú veist, bara... Sem þau eru samt aldrei að fara að gera. Nei, aldrei nokkuð tíma. Þetta er ekki fólki sem eignatengdi eða tekjutengdi leiðréttinguna eða gjaldfrjálsa eða skattfrjálsa nýtingu á séreignarsparnaði. Þú veist, þar eru við að taka lán í framtíðinni til þess að greiða niður íbúðakaup og húsnæðiskaup fyrir að stærstum hluta fyrir efnaðasta fólk á Íslandi. Og það er svo skrítið að þið afsakið að það þarf alltaf maður þarf alltaf að hljóma eins og einhver gargandi kommunisti þegar maður ræðir bara svona basic hluti í þessu landi. Þú ert að ræða efnahagsmál, þú bara endur alltaf sem ef þú ætlar að ræða það. Sá sem gerir kröfum efnahagslegt réttlæti, hann er kallaður argasti kommunisti. Það er þetta drottnunarvald sem ég var að tala um áðan. Þannig að sættuðu bara við það og halda áfram að benda á það. Það er líka að tala um umræðina. Ég var svo brjálaður yfir því í vikunni sem ég er með mikið jafnagið eins og flesti vita að ég var að lesa viðskiptablaðið sem að þar er eitthvað svona nafnlaus dálkur sem að Trausti Hafliðason hlýtur að skrifa því að hann er ritstjóri blaðsins það sem er svona í ótrúlegum tón verið að tala um það að sem sagt, það var verið að opna neyslurými rétt hjá okkur og það var verið að tala þar um að opnunatíminn væri frá 10 til 4 á daginn alla dagar, nema föstudagar semst á virkundum, þá væri opið til 2 og þá fóru þeir að segja, já það er auðvitað vegna þess að það er náttúrulega stytting vinnuvíkunar hjá opinberum starfsmönnum verður til þess að þetta er ekki hægt. Þessir drullusokkar átta sig náttúrulega ekki á því að fæstir af þeim sem eru að vinna í þessu neyslurými eru ríkisstarfsmenn fyrir það fyrsta. Þeir eru starfsmenn Rauðakrossins og þetta er fólk sem að fyrir klukkan 8 á morgnana er búið að vinna betra starf heldur en þessum mönnum auðnast, þú veist, á allri starfsæðinni. En til þess einhvern veginn ekki að sparka í opinbera starfsmenn af því þeim finnst það alltaf svo töff og að tala um að opinberi starfsmenn þeir hafa árið svo gott. Þeir gleyma alltaf að tala um það var samið um það, þeir sömdu um það fyrir ekkert svo mörgum árum síðan að skerða lífeyrisréttindi opinbera starfsmanna gegn því að þeir fengju launahækkun en síðan þeir eru alltaf búin að snúa sér frá samningaborðinu þeir eru fara að tala um þetta og þess vegna verður þetta svona einhverju möntru og þá er þetta, pældi, það er að nota eitt veikasta hóp í samfélaginu til þess að berja á opinberum starfsmönnum. Hversu ógeðslega smá kelsóttur getur þú verið? Þú veist, það er engin botn. Þvílíkt hyski. Það er engin botn. Og ef þessi tónn sem þeir eru með þegar þeir eru að skrifa þessu nafnlausu pistli hann er svo ótrúlega heimskulegur og illgjarn og rætinn og svo trashy að það er ótrúlegt. Já og þetta að vera að berja þú veist, það er eitt að nýðast á smælingum en það er eiginlega ennþá aumara þegar þú ert að nýta smælingja til þess að berja á einhverjum sem þeir hendar ekki. Náttúrulega þá sem kilum. Þetta eru menn í heilugu stríði. Bókstaflega. Þátturinn sjálfsér komin að enda. Já, nú þetta er típist fyrir ykkur. Loksins er ykkur fyrir að tala. Það er regla hérna þegar ykkur segir þetta sé hyski að þá þá er ekkert við það að bæta. Nei. Þetta er einmitt dæmigert fyrir Ísland. Þegar kemur, ef ykkur hefði setið hérna úr þessum flokki sem var að halda fundin í gær, þá hefði hann pottitt farið að segja svona segir maður ekki. Og fara svona að leika sem móðgaðan yfir því að ég nota orðið hyski sem er bara gott íslenskt orð. Í, hvað heitir það sem er á kvöldin á mánudögum, Silfrið? Einhvern tímann þegar ég var nýlega búin að gera kjarasamninginn og þar sat ég við hliðina á Elliða Vignesinni og svo einmitt var ég svona eitthvað að tala af því að ég mátti líka tala þarna og þess vegna var mér boðið væntanlega og þá gerði hann svona sussaði á mig og ég var bara eitthvað, mér langaði svo að segja, er það grínast? Þetta sussa á mig. Hann var svona, róaði þig.
þetta er ekki ótrúlegt? Mér finnst þetta blákett, því að þarna liggur valdið og yfirlætið sem er í þessum dálkum og svona. Þar sem þeir haldar hafa eitthvað vald og auðvitað hefur samfélagið gefið Sjálfstæðisflokknum þetta vald. Ellið er að sussa á því að hann telur sig vera bara réttborðið þess. Hann er réttum megin og Sjálfstæðisflokkurinn er miðjan og stjórnar öllu og það er í pólitík þá þetta sækja vinnu í okkur, hann er ekki stjórntækur eða þetta bara koma að lufsa eða eitthvað námskotan. Þetta vald hefur flokkurinn haft og það sem fær mig til þess að vera svo bjartsýna þessa daga að minnst bara vera mikla líkur og þetta sé bara brotna fyrir framan okkur. Það gerðist í Mexíkó, það gerðist í Ítalíu, það gerðist víða, menn þessi flokkur er ekkert annað þetta vald sem við gefum þeim og svo að þeir eru að deila út einhver svona bittlingum og svona sem þeir geta gert á meðan að við fáum svona annað stjórnmálaflokk sem að ber þetta fólk alltaf til valda. Þannig mér finnst vera líkur á því að þegar þetta komin svona í 10% og svona þá bara hverfum þetta. Nú er hættir að og við þurfum að segja barnabörnum okkur frá Sjálfstæðisflokknum sem eins og var til og þeir segja hvað þetta er trúr á drauga eða eitthvað svona. Ég er áhugamaður svona kjördæmapót og svona pólitískar keilur sem verða að slá út á landi. Nú er hætt einhvern veginn, það var alltaf að gera grína því að þú veist Eysteinn Jónsson þegar hann kom og hélt fundi á Jökuldal þá passaði hans alltaf að koma eins og seint lappaði svo inn og stappaði sér fótunum og sagði nú þarf að fara að gera eitthvað við þennan veg og gerði þetta kosningar eftir kosningar og aldrei var vegurinn lagaður og en þarna afvopnaði hann allan fundin alltaf nema núna eru framsóknarmenn nú eru þeir hættir að lofa því að bora jarðgöng nú ætla þeir að fara að geisla jarðgöng við erum í alvörun á þessum stað þú veist það er bara verið að Ég held að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins muni ekki hleypa fjárlögum Sigurður Inga í gegn Ég held að Bjarni hafi ekki lengur stjórn á Er hægt að geisla jarðgöng? Og þú ert að segja að þá verður bara ríkisstjórnin muni springa í september Hún er að segja að ríkisstjórnin muni springa fyrir 10. september fyrir þingflokkur. Nei. Jú, það er fyrsta mál á dagskrá. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins muni ekki leipa fjárlögum. Er ekki þátturinn örugglega búinn, veistu ekki að segja það? Nei. Versta er að VG er með plan sem segir alltaf þetta. VG er með plan hvað þau ætla að gera ef að ríkisstjórnin, ef að Framsóknarflokkurinn eða Sjálfstæðisflokkurinn sprengir ríkisstjórnina. En flokkurinn er ekki með neitt plan það að sprengja ríkisstjórnina. Og ég hef ekkert lýsið þessu betur. Þau ætla að vera með fund í lok október. En þá verður þingflokkur Sjálfstæðisflokksins sem er búin að ákveða hvernig það ætla að gera þetta. Hvað þetta er spennandi. Já. Hvernig er þetta að gerast? Lokur. Nei, 10. september kemur þingi saman og þann dag er fjárlaga frumvarpið lagt fram. Og það er ljótt að segja að þetta geti gerst 11. september. 11. september. Það væri fínt. Nei, við sjáum til. Ég er ekki fann að sjá að þetta verði svona og ég er heldur ekki fann að sjá að við verðum Mexíkó. Guðlaugur Þór verður formaður og Guðrún Hafsteinsdóttir varaformaður í nokkur ár. Já, þá er það allt kosið 27. október. Þetta er ótrúlegt. Það er svo margt svo áttum eftir að tala við ætlum að tala skýrsluna frá Vörðu stöðu fátækra kvenna. Já, ég talaði svo rosalega stutt, þið talið svo rosalega mikið. Þið talið svo mikið. Þú talaði mikið líka. Við ætlum líka að tala kjaradeilu Eflingar við hjúkrunarheimilin, talandi vanfjármagnar. Þetta er ekki svona eftirþáttsumræða. Og sveltarstofnanir sem að vinnuafl íslenskt og aðfluttir láti hlaupa og hjálpa okkur. Já, við komum bara saman hérna aftur mjög fljótlega. Sólveig Anna, Helgi Seljan og Helga Vala, það er hvatning meðal þeirra að þessi hópur komið saman aftur sem fyrst og tala saman. En við ætlum að gera smá hlé, það er von á formönnum verkalýðsfélaga og samtaka háskólamentara hérna eftir. Við ætlum að ræða kjarabaráttu þeirra og hvort að þau telji sig eitthvað líkur að þau nái saman í þessu efnahagsástandi sem að er. En áður en að því kemur þá kannski tökum við Sigurjón bróður minn smá spjall á meðan að við erum að sækja næstu gesti. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, þetta var vettvangur dagsins frá síðasta sunnudegi úr þættinum Synir Egils. Kristinn Hrafnsson er hérna einn af þessum mönnum sem að ég sendi svona oft skilaboð á. Ertu á landinu? Og ef hann er á landinu þá reyni ég að narra hann hingað í spjall. Hann er í hópi goðsagna kendra blaðamanna. Hann er það. Já. Og hérna
hann er alltaf í svona sérstakri stöðu núna því að Julian Assange er laus og ekki síst fyrir Elju Semi Kristis sem ferðast út allar heim til þess að fá aukinn stuðning og kannski að búa til hérna pláss eða svona leið fyrir áströlsk stjórnvöld að bjóðast til þess að taka við honum og það allt saman, en hann er sérst laus og það bara eftir að koma í ljós hvort að Julian Assange líti svo á að hann verði aftur ritstjóri Wikileaks en Kristín talar reyndar í þessu viðtali líka að veruleikin er bara orðin allt annar í dag heldur að var kannski fyrir 10, 20 eða 15 árum þegar að Wikileaks var að birta þessar upplýsingar oft í samstarfi við stærstu fjölmiðla í heimi og ég spyr hann að því ef að kemur upp eitthvað sambrend núna heldur að þið gætu náð samstarfi við þessa stóru meginströmsmiðla hann bara hélt nú ekki að þeir eru bara farnir sko. bara geta stórra fjölmiðla til þess að vera með gagnrýna fjölmiðlun er bara farin og þú getur rétt ímyndaðir hverju það getur breytt sko fyrrum samtakamátt almennings og líka sko stundum er sagt að fjölmiðlar eigi að veita stjórnvöldum aðhald og þá er líklega hugsunin svo að með því að fjölmiðla veiti stjórnvöldum aðhald að þá svona fari stjórnvöld ekki sko langt út yfir allan þjófabálk í vitleysunni. En ef að fjölmiðlar hættir að veita stjórnvöldum aðhald, hvað gerist þá? Við vitum það ekki, en við erum kannski að fara að koma staði og þá fara stjórnvöld út af sporinu og langt út af sporinu og alltaf meir og meir með vaxandi hraða. Ég held að við séum þar. Sko það er rætt þetta aðhalds- og eftirlits hlutverk fjölmiðla sem þú nefnir sem stundum er líka nefnt varðhunds hlutverkið því stoltið verið stilt upp á móti öðru hugtæki sem er svona samfélagssmiðs hugtækið af því að fjölmiðlar geta virkað í tvær áttir þeir geta bæði verið þannig að þeir séu að sína þér fram á þú eigir heima í góðu samfélagi og það sé bara allt í lagi og hérna til dæmis er héraðsfjölmiðlun meira út á landi hérna á Íslandi, hún er svona meira að sauma saman samfélögin og búa til samstöðu á meðan eftirlits og aðhaldshlutverkið eða varðhundshlutverkið það grefur náttúrulega ekki undanvaldinu, það veitir því mikið aðhald að það eru bara, ég er að lesa alls konar greinar hérna, bandarískar greinar evrópskar greinar eftir blaðamenn sem að bara halda því fram að þetta svokallaða varðhundshlutverk eða eftirlits og aðhaldshlutverk það sé bara að fótum komið þannig að það er mikið áhyggjuefni það sem Kristín segir og þetta er ekkert sem fólk er að hrópa út í loftið til þess að fá athygli það bara, þetta er veröldin er að breytast og við vitum ekki hvað verður almenning ef þetta lykil hlutverk í fjölmiðlun fer bara fyrir bí. Við verum að leggja niður sko það samfélag sem við kannski heldum að við verum á leiðinni til það sem að væri sko viðurkennt að öflug skoðanaskipti með málfrelsi og tjáningafrelsi myndu byggja upp sterkt samfélag. Við erum að leiðinni að eitthvað tilraun í gangi að bara sleppa þessu og fæla þá í burtu sem eru gagnrýnir og þá sem ekki taka undir hérna opinberu línu að þeir eigi að þegja. Og það er skoðana ófrelsi og markaðshyggja, taumlaus markaðshyggja sem að skipta mjög miklu máli í þessu samhengi. Við skulum hlusta á Kristín Hrafnsson sem kom hérna við á Rauðaborðinu og leiðin út í heim og var að greina svona þær breytingar sem hefur orðið á fjölmiðlum í okkar heimshluta á síðustu árum. Já, nú ætlum við að ræða blaðamennsku, málfrelsi, tjáningafrelsi í ritskoðun. Hingaði komin Kristín Hrafnsson, ritstjóri í Wikileaks og velkomin. Takk. Herðu, ég ætla að ræða við aðeins svona hvort að blaðamennska, málfrelsi og tjáningafrelsi í okkar heimshluta sé að hnigna. En þú ert ritstjóri í Wikileaks og Julian Assange hefur verið látið laus. Mun það ekki breyta ykkur í Wikileaks og þinni stöðu? Jú, algjörlega. Það liggur bara ekki fyrir hvernig það verður. Ég var eiginlega svona átt á mig í morgun að það eru 2 mánuðir liðnir síðan að hann öðlaðist frelsi. Bara 2 mánuðir, mér finnst það heil eilíð. En við ákváðum svona á þessu tímapunkti að gefa honum andrými að minnsta kosti 3 mánuði. En að ég mun fara til Ástralíu núna vantilega síðar þessum mánuði eða byrja þess næsta og það ræða aðeins og framhaldið. Það verður einhver breyting. Hvert hún stefnir,
þessi breyting á eftir að koma í ljós. Hann náttúrulega þarf bara að ná áttum, þetta eftir náttúrulega ótrúleg þolraun að fara í gegnum 14 ára slag og það sem að ég hefur að gera síðustu 2 ár að miklum hluta og ég einkanlega síðasta árið hefur bara verið að barátta fyrir því að koma honum út. Annað hefur setið á hakanum og farið í bið. Sem að tókst og er mikill sigur. Sem að tókst og er mikill sigur. Já, þetta mikill sigur. Þetta er fullnaði sigur, en maður var nú svo á nálum þegar hann fór út að við fórum í beina útsendingu til þess að reyna að stýra, sögutúlkurinn af þessum atburði. Maður er uppfullur af tortryggni og áttu von á því að það yrði einhver barátta narratífið, sko. En við vorum einir í boxhringnum því að allir áttuðu sig á því að þetta var fullnaði sigur. Bandaríska dómsmálaráðuneytið reyndi að senda út einhverja tilkynningu sem var bara hundsuð og reyndi að túlka þetta sem einhvers svona sigur fyrir sig. Það vildi ekki eiga þessar ofsóknir í 14 ár, hvað þessu manni? Nei, þeir vildu nú meina það að þeir hefðu haft eitthvað til síns máls en það hefur enginn tekið undir það, ekki eins og í Bandaríkjunum og allstaðar allan heim hefur þetta verið einróma túlkað sem hans sigur sem að er hins vegar, náttúrulega loðir eftir þetta að hann er dæmdur og fyrir brot á njósnalöggjöfinni, fyrir það sem er skilgreint í sáttaskjælinu blaðamennska. Ég verið að benda fólki á það, ef þú lest sáttaskjælið sem getur fundið á netinu, dómsáttin, liggur til grundvallar, að þá er lýsingin á brotinu blaðamennska frá A til Z. Það er ekkert annað þar. Og allt það sem var búið að vera hamra á, það sem við hefum verið að berjast gegn í þessu propagandastríði sem við höfum átt í, að hann sé hakkari, hafi gerð sekur samsæru að hakka sinni eitthvað kerfi og hitt að hann hefur valdið einhverjum skaða eða Wikileaks með sínum birtingum á sínum tíma. Það er ekki orð þetta í þessu sáttaskjali, ekki orð tölvubrot og þvert á móti varðandi skaðan að bandaríska stjórnvaldið fyrir sína hönd skrifar upp á það að það finnist ekki nokkurt einasta dæmi að nokkur einasta einstaklingur hafa orðið fyrir líkamlegu tjóni eða dauða vegna birtingar þessara gagna. Þannig að alveg steindautt. Það sem eftir stendur er blaðamennska, var í fyrsta skipti forsenda dóms í bandarískri dómsögu á grundvelli njósnalöggjafarinnar. Það er fordæmið sem maður lifir eftir og það er fordæmið sem allir blaðamenn, hvað sem er í heiminum, verða að vera meðvitaður og berjast gegn. Fordæmið er náttúrulega líka að hann var sviptur 14 árum að ævisinni, lokaður inn í einangrun og endanum í hryllilegu fangilsi. Hann sætti pyntingu. Og það er óljóst hvernig hann jafnar sig á því og það er ólíklegt að það verði bara tekið upp þráðurinn frá því fyrir 14 árum að hans forsetur hefur breyst og þá kannski getur komið ljós hvaða stöðu hann telur sig eiga að hafa í Wikileaks. Já, og hvert Wikileaks veröldurinn hefur líka breyst. Það er útilokað að fara inn í sama farveg og vorum fyrir 14 árum, árið 2010 og 2011 eða 2009, Kaupþingsskjölunum. Við erum ekki í sama heimi. Öll umgjörðin og tækniforsendur og líka andinn í samfélögum okkar frelsiselskandi heims á Vesturlöndum hefur bara breyst. Og það sem ég langar að ræða við þið núna, því að við höfum stundum verið að ræða Gaza og líka Úkraínu og þá hefur komið fram svona að frásögnin eins og hún birtist í meginstraumsmiðlum sé eiginlega bara beint út úr stefnu stjórnvalda og við höfum verið að leika okkur að vera að horfa aftur eins og með Gaza og svona viðbrögð almennings og kannski yngra fólks við fréttum að Gaza sem að stórleiti koma núna bara frá fólkinu sjálfu og reyna að bera það saman kannski við Víetnamstríðið og reyna að meta hvernig fjölmiðlarnir litu og stöðu sína þá, þar sem að fjölmiðlar fóru og sömuleyti afhjúpuðu og byrtu allt aðra mynd heldur að stjórnvöld höfðu verið að halda að almenningi og þá kemur svona hugmyndin býtu erum við þá í heimi núna að við erum bara að mista þetta og tapa þessu og það sama á við raunverulega Úkrænustríðið þar sem að við heyrum raunverulega lítið annað en
bara þá línu sem að oftast virðist vera að gefa mér bara frá Pentagon og hún fer í gegnum stjórnvöld í okkar heimsluta og fáir sem að andmanna því og síðan fer þetta niður í sko gömlu, öflugu fréttamilana og þeir sem að vilja fylgjast með þessu eru svona á vafri á YouTube-rásum og á svona hliðar rásum þar sem að blaðamenn eru að reyna að finna einhverja leið til þess að segja fréttir án einhverja afskipta eða þurfa að beygja sig undir einhver svona megin straum sem að oft er bara stjórnarstefnan. Ja, við erum í nákvæmlega þeirri stöðu að það er ekki hægt að reiða sig á meginstraumsmiðla til þess að fá glöggastöðu því hvað er að gerast á Gaza í Ísrael eða í Úkraínu. Nema þeir sem eru sko því betur læsir á það sem ekki er þar og geta undir ofan af því sem að það er birt og þetta er... Það meina eins og menn lásu Moggan í gamla daga, það var þetta að lesa hann og heyra það hátt það sem ekki var sagt þar. Já, það var í fréttin. Já, það þurfti svona kremlalógíu til að lesa í signalin og við erum bara þeirri stöðu, þetta er óbáslega vond staða sem við erum í. En við fáum eins og fréttinnar og það sem að er skelfilegast í þessu er að eins og Eiríkur Hjálmarsson vinur minn var að segja að það hefur aldrei í sögunni verið eins vel skrásett og skjalfest og birt í rauntíma þjóðarmorð eins og okkar tíma eins og við erum að upplóna þannig að við vitum það. Hins vegar er sko vantar alla krítík í fréttaflutning. Ég nefnt bara lítið dæmi vegna þess að það kvöldist í mig í gærkvöldi. Ég hef ekki horft á sjónvarpsfréttir hérna á Íslandi örugglega síðan ég var sjálfur að vinna við það fyrir 14 ára. Bara því ég fór á landi og ég bara tók fókusinn frá því. Ég nota netið en ég var nú að fara með mat til hana mömmu minnar í gærkvöldi og hún er að þeirri kynnslu að vilja fá þetta með kvöldmatnum. Og þar heyri ég Björn Malmquist vera að lýsa frétt frá Gaza og talar átök, það hefur blossað upp átök og ég rökk í kút og maturinn fór öfugt ofan mig, hvaða átök eru þetta? Hvernig getum við talað átök á Gaza? Þetta er orð sem á ekki við. Það voru engin átök þegar það var gerð aðförð af böskunum 1615 og þá murkar úr þeim lífið. Ari Ögri og hans menn voru ekkert að fara inn í átök, þeir voru að fara inn í fjöldamorð og það sem að við verðum að passa okkur á þessu orðfæri og þetta liðar svona inn og þetta er ákveðin tilhneiging til þess að reyna að kalla hlutin ekki sínum réttu nöfnum og það er svik við neytendur, hlustendur og áhorfendur, það má ekki gerast. Við verðum bara að kalla hlutinu sínum réttu nöfnum. Það er ekki afstaða. Fjöldamorð er fjöldamorð, þjóðamorð er þjóðamorð og við höfum sannanirnar og við höfum gögnin og við getum ekki horft fram hjá því og þetta er svona lítið dæmi en þau eru víða og þetta er ekkert sér íslenskt fyrirbæri, þetta er alla Evrópu, sérstaklega við kemur núna Gaza. Ég er í sambandi við mjög marga blaðamenn í Evrópu og það er með ólíkindum að eiga samtal við þessa einstaklinga sem að kvarta í hljóði því að þetta er þöggun yfir því að fá ekki að segja fréttir. Og eitt dæmi til að mynda úr minni persónu reynsluheimar, ég var í viðtali við þýska sjónvarpsstöð þátt sem hafði verið seldu þýsku sjónvarpsstöð núna í vor og í öngum sínum kom leikstjóri þessar heimildamyndar tilbaka til mín og ég baðast afsökunar því að viðkomandi hafi verið þvinguð til þess að klippa út orðið þjóðamorð þar sem ég er að fjalla Gaza. Ég sem viðmælandi í stóri þýsku sjónvarpsstöð mátti ekki segja þjóðamorð. Mátti ekki segja þitt álit og þitt mat. Mitt álit og mitt mat. Þetta var ritstjórnarvaldið sem þið tóku sér hjá verkkaupunum og þetta er ekkert einsdæmi, þetta er svona út um allt. Þú segir að þetta er verið rapporterað, það er enginn sem getur sagt hafi ekki frétt af þjóðamorðinu og Gaza. En sú vitneskja, hún kemst ekki upp í fjölmiðlana
sem að þó í þeim heimi sem að þú ólst upp í var svona hugmyndin að fjölmiðlarnir ættu helst að vera í því að færa okkur það sem satt og rétt. Að þá lifum við í einhverju veröld þar sem að almenningur hefur aðgang að einhverjum upplýsingum. En í því samkomulaginu hvað satt og hvað fréttnæmt, að þar kemst þessi sannleikur ekki inn. Nei, það búið að rífa tennurnar úr mætti blaðamennskunnar og gagnrýnin nálgun hefur verið hreinlega bönnuð. Það er orðið óorð, krítisk pressa bara ekki leyfð og þeir sem að viðhalda henni í mörgum tilfellum bestu blaðamenn í okkar heimsluta eru að búið að flæma það út á jaðarinn. Þeir eru komnir á Substack eða svona minni miðla. Þeir sem að hafa haldið í þessa hugmyndir aðhaldshlutverk blaðamennskunnar þegar það er búið að taka það burtu þá er það ekkert eftir. Og þá hafa fjölmiðlar ekki neina stöðu að hlutverki í þessu lýðræða samfélagi. Þá er það bara orðin tóm. Ef menn get ekki sinnt í hlutverki, fá það ekki innan miðlana vegna innri þrýstings eða vegna andstöðu utanfrá eða hreinlega vegna lögreglu aðgerða. Það eru örfáu dagar síðan að til að mynda Richard Medhurst sem ég kannast nú við var handtekinn á flugvelli í Bretlandi og ákærður fyrir brot á hryðverkalöggjöfinni. Öll hans tæki og tól voru gerð upptæk og hún var sleppt út á grundvelli tryggingar en hann flaug á landi og hann veit ekki hvort hann þorir aftur tilbaka. Hans glæpur, var þessi að hafa fjalla með krítiskum hætti ástandi á Gaza. Það er ekkert annað. Og hann er semst sekur blaðamennsku. Og þetta er ekkert eina dæmið í Bretlandi til að mynda þess að þeir hafa stokkið til lögregluyfirvöld, beitt þessum vaxandi tólum og tækjum sem að stjórnvöld þarf að fært upp í hendur á þeim, yfirvöldum, lögregluyfirvöldum, til þess að hræða eða hreinlega lögsækja. Fjölmörg dæmi og mörg þessara dæma því miður hafi ekki komist upp á yfirborðið. Ég veit einn Íslendingur sem lenti í þessari kvörn að vera tekinn á grundvelli hryðjuverkalaga afsíðis við landganginn á flugvelli í London og þvingaði til að láta hendi öll tæki og tól sín og þvingaði til að gefa upp lykilorð að þessum græjum ella ætti viðkomandi höfðu sér fangelsi en viðkomandi vildi ekki að þetta kæmi fram. Þannig að hræðslan og óttinn og óttastjórnunin gagnvart þeim sem fara út fyrir ramma hins löglega og leyfða til staðar í þessum löndum í kringum okkur. Ótrúlega uggvænleg þróun, ótrúlega uggvænleg. Þarna sækir þá ríkisvaldið sér vald til þess að brjóta á persónurétti þínum með því að þá að skilgreina það að ríkið sé í stríði, þetta stundu gert í stríði, ef þú andmælir stjórnarstefnunni þá það túlkað sem eins konar landráð, að þú sért eiginlega að bera á borð áróður andstæðingsins. Er það þannig að ríki okkar heimshluta séu farin að líta á sitt hlutverk þannig, að þau séu við einhverju stríði gagnvart hryðjuverkamönnum í Gaza, stríði gagnvart Pútín í Úkraínu, stríði gagnvart kórónaveirunni eða eitthvað slíkt og ef þú einhvern veginn andmælir stjórnarstefnunni sem á að tryggja okkur öryggi í þessum stríðum að þá ertu raunverulega á sveif með andstæðingnum og þar leiðandi má taka af þér málfrelsi og tjáningarfrelsi vegna þess að það er vopn andstæðingsins. Já, mörgleiti erum við komin á þann stað, já. Það er sannleikurinn orðinn óvinnur ef hann er ekki hinn hentugir sannleikur og það verður að búa til hinn hentuga veruleika og veruleika túlkun. En við, hugmyndir okkar, goðsögnin okkar heimshluta er svo að við teljum að samfélag okkar sé sterkt ef það eru skoðunarskipti. Við erum með sterkt samfélag vegna þess að hér getur fólk deilt skoðanir og við líklega allir góðsögnin ekki svo að við séum saman í leitað sannleika
sem kannski finnst aldrei, en leitin er bara hjartað í okkar samfélagi. Sko, þetta er kjarnin í þessu gilda knippi sem við básunum alltaf á hátíðisdögum það við sem að verja og verðum að verja, og þegar við tölum hættuna af Kínverjum eða Rússum eða þeim sem að eru óvinnin á hverjum tíma, að þá er það sko ógn við þessi gildi, hinn vestrænu gildi, tjáningafrelsið og frjáls skoðanaskipti eru þarna náttúrulega í öndvegi, en það er náttúrulega verið að ráðast á það með beinum og markvissum hætti og kaffara þetta niður. Og þetta er, eins og segja, þetta er það sem ég lít á, og kannski er það út af mínum glerugum sem blaðamaður og búin að vera í þessari ákveðnu slagi í 14 ár við stórveldið og öll batteri þess. Eitt af versta sem að við erum að kljást í dag, vegna þess að það er leið að byrja að skafa utan af þessu litlum svona hnífslögum, að þá kemur ekki tilbaka. Þetta er allt saman réttindi og gildi sem hafa verið barist fyrir með blóði og svita á tárum, og það er svo auðvelt að svipta þessu til hliðar og taka þetta af okkur og við fáum það illa tilbaka. Og þetta er óveitlega þróun sem að ég sá einhvern veginn strax í veirufárunu, í COVID-fárunu, að menn voru svo gjarnir á því að á grundvelli yfirlýsinga almannaheill og velferð heildarinnar að grípa til þöggunar og skömmunar og ótrúlega aðgerða gegn ekki bara tjáningu, en líka bara ferðafrelsi og persónufrelsi, alveg hugsunarlaust að því virtist, allt á grundvel þess að heildarhagsmuna, og það er eitthvað sem að mér hugnaðist ekki og var ótrúlega ljótt að sjá hversu langt var gengið í að berja niður heilbrigða og opna umræðu hinna eðlilegustu, og það var ekki gerðin greinarmunur á því hvort að menn voru að ræða með rökstuddum hætti með og á móti vissum aðgerðum. Það var öllum ýtt í eitthvað hálf geðbilara nöttara sem væru anti-vaxerar og jaðarsettir, hliðarsettir og þaggaðir. Við náðum að gera þetta upp, og við erum ekki ennþá búin að gera þetta upp. Og þetta brast síðan yfir innrás illu heilli þessi skelfilega ákvörðun Pútín sem var ráðast inn í Úkraínu, kemur síðan í skottin á þessu. Það er síðan í gangi, síðan kemur þessi skelfing á Gaza og Vesturbakkanum, og við erum ennþá í þessu ástandi. Þetta er stríðsástand. Þetta er stríð sem ennþá er í gangi, stríð gegn sannleikanum. Og það er einhvern veginn stríð sem við erum bara smá saman að tapa. Þetta, ég hef óbúslega miklar áhyggjur af þessu. Og ég talandi og þú veist, sko, ef við búum við endalaust stríð, sem alltaf ótrúlega hagvaxtarhvetjandi og gott fyrir atvinnulífið og hjól atvinnulífsins, nota bene, spurðu Rússana sem eru með meira hagvöxt í ár heldur en Frakkar og Bretar, að það kallar eftir þessu, eins og þú ert að benda á, og alltaf náttúrulega í stríðsástandi kemur til þöggunar. Ástæðan fyrir því að Spænska veikin heitir Spánska veikin, að það var ritskoðun á flensunni 1918 alla Evrópu. Eina landið sem gat fjallað þetta í fjölmiðlum var Spánn, því þið voru ekki þáttakendur í fyrri heimsstyrjöldinni. Þess vegna sátu þeir upp með það að þetta var kallað Spánska veikin. Það var ekki bara á Spáni annars staðar. Þannig að þú veist, ritskoðunar elementin á átakatímum er alltaf andir staðar, og viljinn til þess að beita þessu og taka lýðréttinda fólki. Og nú erum við bara komin í þetta endalausa stríð og ekkert lát á, og menn undirbúa næsta með áfergju, hvort sem það verið Kína eða hvað sem er. Þannig að þar mun blaðamennskan ekki þróast vel, og af þessu hef ég áhyggjur. Þú nefndir COVID sem svona vendipunkt, en líklega það þannig að það var hörnun á tímabilinu á undan. Til dæmis hafði
Julian Assange verið fangilsaður áður en það gerist. Þannig að það kemur inn á svona hrörnuna tímabil, en samt er það veiga mikil breyting. Og þeir eru út að lýsa það á því hvernig svona fólk var ítt út í eitthvað hot sem einhverju álhattar og allir sem voru gagnrýndir og áttu bara einhverju megin strömshugmynd. Þá er ég velta fyrir mér sko að því að samfélagið þannig að þetta eins og þetta sé auðvelt að gera þetta. Það er auðvelt að fá allan massan til þess að skilgreina einhverja tiltekna hagsmuni og bara reyna að þagga niður í öllum sem að með þetta, ég held að sko einhvern tímann hafi þetta verið orðað að taka sko samstöðuna fram við sannleikann. Það er einhvern veginn, það er svona næstu þetta sem í mannfélaginu líklegt að sé gert. Þannig ég er að velta fyrir mig hvort þú getur bent á það í COVID, hvort það hafi verið svoleiðis stemming sem að kannski stjórnvöld reyndu ekki að stoppa eða hindra eða við getum sagt líka bara stjórnvöld eins og RÚV eða eitthvað fleira sem hefði átt að gæta að því að láta gagnrýnisraddir hljóma líka til þess að viðhalda þá gildum okkar opna umræðu, eða voru þetta svona beinar aðgerðir stjórnvalda sem að stoppuðu það að tiltekið sjónarmið kæmu fram? Bæði og, ég meina opinbera stjórnarstofnanir fóru í málarekstur og kæruferðleika hvort einstaklingum, læknum sem að voru ekki alveg á réttri línu. Ég heyrði ótrúlegt sjónarmið frá einu starfsmanni RÚV þegar ég var að ræða þetta við viðkomandi varðandi fréttaflutning af veirunni og viðkomandi sagði hreinlega, já, okkur ber að fylgja stjórnarlínunni að því við erum hluti af almannavarnakerfinu. Og þetta er ótrúlegt að inngera þetta var svona, já, okkur bara sagt þetta er línan og þá hefur við ekki rétt til þess að fara í gagnrýninn gír. Þannig að þetta var afsökunin fyrir því að menn fleygðu allir gagnrýninu hugsundi út í hafsauga. Þetta er alveg ótrúlega vont. Það er að segja fleygja blaðamennsku, grunnhugsunum, grunnelementum í alvöru blaðamennsku að fleygja út á gluggann. Ótrúlega að heyra þetta en því með þetta var mentaliteti sem var til staðar með víða. Og svo smitast þetta út vegna þess að þetta virkar. Það kom í ljós að þetta virkaði í COVID. Svo þegar innrásin í Úkraínu kemur, þá er bara keyrt með sama hætti að útiloka allt, alla gagnrýni á það, alla gagnrýni á NATO eða hvort að NATO ætti að halda frið í Evrópu eða eitthvað slíku. Þannig þeir sem eru með gagnrýnisraddir að þeim bara haldið fyrir utan meginstreifsumræðan og skilgreindir sem einhverju skrýtnir álattar. Við fengum þarna bara vopn í hendur og tæki og tól sem að er ótrúlega, menn hafa glæðst mjög yfir að fá í hendur og þú gefur valdinu frítt spil að þú mun að misnota það vald og misnota þetta tæki og tól sem að valdið hefur. Það er bara þannig. Það er óumdeilt og öll dæmi söguna bara að segja það. En að því að nefna sko hvenær upphafspunktur það er alltaf þannig að bara að meta söguna. Það er mikill áhugamaður sögu. Það er alltaf erfitt að setja einhvers svona vendipunkt sem að fyrir og eftir. Það er sjaldnast að þessi svona skýra línur. Þannig að var þetta byrjað í COVID? Nei, þetta er afleiðing af langvarandi þróun sem að ég fylgst átti vel með vegna þess að ég var svo sem inni í þessu þróunarferli. Þú getur líka sett einhvern punkt, svona skurðpunkt við inn á svona Írak 2003 og hið tilbúna stríð gegn hryðjuverkum í kjölfarið sem var til þess að það leyndarhyggjan sprakk út hjá Vesturríkjum, sérstaklega Bandaríkjunum í kjölfarið og þöggunin út allt var óx dag frá degi. Og stóru fjölmiðlarnir spiluðu með. Já, og það er þess vegna sem að þessar fréttasprengju frá Wikileaks 2010 og 2011 voru svona stórar. Í öðru tímaskeið þetta ekki orðið svona stórt eða ekki eins magnað. Þannig að það urðu ákveðin kaflaskil og viðbragðið við þessu með þessum ofsóknum gegn Julian Assange fyrst og fremst, en einnig sem okkur hinnum sem voru þarna í hring. Hún eiginlega staðfestir það hversu mikla sprengjur þetta voru. En það var bara svona tímabundin viðspyrna en síðan heldur þessi hvað við segja þessi ferill niður við áfram og er ekkert hættur
og tekur síðan svona risastökk þegar að tilefni kemur, þegar að óvinnurinn hinn ósýnilega veira. Viðbrögðin við afhjúpunum Wikileaks lituðust af því að stjórnvöld töldu sig hafa svona góðan kontról á meginstraumsmiðlunum. Þess vegna verður röskunin ykkar svona mikil og viðbrögðin svona hörð. Já, en sko ástæða því að það ástæði fyrir því að það leitað eftir samstarfi, virku samstarfi við stóra meginstraumsmiðla, New York Times, Guardian, Der Spiegel, El País, Le Monde, yfir 100 fjölmiðlar þarna á þessu 18 mánaða tímabili sem í aktífu samstarfi við okkur birtingu, samverka menn í glæpnum. Þannig að það stoppaði hins vegar ekki í bakslaginn og þrýstingin og þá var bara búin til svona skurðpunktur. Það svona eins og menn aðskildu hér skuldir innlendinga og Íslendinga og erlenda að nei, við getum ekki hjólað í þessa hefðbundnu miðla. Það stór pakki og biti. Það bara skerum frá þennan skrýtna Ástrala sem var eiginlega afmennskaður á næstu árum. Þessi var líka kveikjan, sko. Þannig að sumir þetta geti að verið klók herfræði að stjórna hann því að án hans þá ekki svo mikil ógn af meginstraumsmiðlunum. En það var ótrúlega fljótlega sem að tók síðan að spóla þessa meginstraumsmiðla inn sem höfðu verið í okkar samstarfi. Þá kemur spurningi, sko, segjum að sambærilegt var að gerast í dag með breyttu fjölmiðlumhverfi. Heldurðu að þið myndu ná samstarfi við 100 meginstraumsfjölmiðla til þess að birta? Ekki, það ekki, ég held að það sé ekki möguleiki að ná slíkuri breytt. Og þessi miðlar hafa líka látið ásjá, en þeir féllu þarna á prófunu eftir 2010. Ég var með óttablanda virðingu fyrir, ekki óttablanda, bara mikla virðingu fyrir þessum turnum blaðamennskuna sem ég að vísa til sem urðu okkar samstarfsaðilar. Dómkirkjuna. Þetta voru dómkirkjunar, New York Times, Washington Post, Guardian, vandræði virðingu sinni. Þessir turnar hrundu allir í kjölfarið og þeir hafa ekkert borið bara sitt síðan. Það engin sko, þeir sem hafa fylgst með til að mynda Guardian fyrir og eftir og síðustu ár, þetta ekki, þetta er ræðilegt að sjá hversu lufsuleg blaðamennska þarna í gildi og reyndar alla bresku pressuna. Þess vegna það náttúrulega eitt sem að innlendi blaðamenn hér sem að náttúrulega hafa svona takmarkaða resúrsa þegar þeir að túlka heiminn og fara oft í þessa enskumælandi miðla. Í guðana bænum farið í varlega, skilur. Þetta ekki áreiðanlegar heimildir. Breska pressan ónýt, þessi meginstraumspressan, BBC ónýt, algjörlega ónýt batteri og ég skal eitt dæmi, það eru 2 ár síðan að stærsti pólitíski leki breskarar stjórnmálasögu kemur út og það eru breskir rannsóknarblaðamenn í London hjá Al Jazeera Investigate, batteri sem ég hef unnið með og veit að þetta eru meirhluta breskir og bandarískir blaðamenn klárir og fylgni sér og góðir. Allt var þess, þetta var leki úr verkamannaflokknum sem sýndi hvernig Keir Starmer og hans kónar og hans bakland og henni Reykjöldu og bakverki tóku sér til og byggu til árásarna gegn Jeremy Corbyn og hans fylgismanna, þar að segja vinstrið í vinstrinu og hreinsanir. Þetta voru bara svona stalinska hreinsanir í verkamannaflokknum, bara losið við þetta lið. Þannig að það var búið til þessar sögur kynþáttahattur, gyðingahattur, kvenhattur, veit ég hvað og hvað. Og þetta kom innanfrá. Þetta var algjör fréttasprengja og þetta gerist á haustmánuðum sem þetta birt. Stórkostleg frétt var bara eins og Macbeth í fréttum og í öllum tímum hefði þetta verið sko aðalfréttin út allan heim. Allan heim. Þetta er að segja birt sko vikuna sem að verkamannaflokkurinn með flokksþingsitt árlega. Það var ekki einasti staður í meginstraumsmiðlunni í Bretlandi. Þetta var fullkomið þöggun. Alveg ótrúlegt að fylgjast með, vera í þessu bresku samfélagi og finna ekki stafum þetta, ekki múkk. Það er náttúrulega, stundum sko stóra fréttin, það sem ekki birt. Tökum þetta mál, hvernig virkar það að þetta er mál og þetta er saga, því að ég meina, við erum bæði að segja the news og the story, þannig að þetta ætti að kveiki í öllum blaðamennum. Þetta er bara eitthvað skemmtilegt sem þú getur fengið að segja þessa sögu. En
enginn af þeim sem að starfa meginstraumsmiðlunum, enginn blaðamaður er að segja þessa sögu. Hvernig er það hægt? Hann fær það ekki. Og það þarf ekkert mikið að segja mönnum það. Þú veist, þetta er svona einu ósýnilega þöggun. Það er bara, nei, þetta er svæðið sem fyrir mikið inn á, svo er einhver sem ætlar að brjóta, ætlar einhver að fara og ríða vaðið. Mögulega, ef einhver hefði haft dug og döngun og þor í sig til að gera það, af einhverjum svona alvöru pósti, að þá hefði hinir fyllt í kjölfarið. En það var enginn sem að enginn þorði. Og þar með var þetta bara að þagga niður. Þetta var ekki frétt. Þannig þeir sem er að segja fréttinnar eru þeir sem hafa beygt sig undir þetta. Þeir mannst ekki eftir viðtalinu hans Chomsky, þeir sem að Marr tók, þar sem að Chomsky segir þetta við hann. Já. Þú væri ekki að spyrja með þessu nema að þú hefði beygt þig undir ritskoðun kerfisins. Þú sætir ekki öðruvísi. Þannig þá er þetta þannig að þeir sem er að segja okkur fréttinnar eru þeir sem eru búin að beygja sig undir það að þú mátt ekki segja fréttir sem eru óþægilegar stjórnvöldum og bara óbreytt ástandi. Já, og þarna sem var uggvænlegt í þessu er að ekki einu sinni hægri pressan fór inn í þetta mál sem þeir hefur getað gagnast þeim. Þannig að það var kerfið. Það gagnast þeim náttúrulega að hafa Keir Starmer frekar heldur en Corbyn. Já, sjálfsögðu. En þarna var, menn hafa kannski getað séð mögulega einhverjar pólitíska möguleika í því að nýta sér þetta. En það er á það líka. Þetta var hér pólitíska kerfi sem sló einhvern veginn skjaldborg sig og innan þessa pólitíska kerfis voru allir meginstraumsmiðlarnir í þögguninni. Og það er ennþá allskyns dæmi að koma upp sem að bara engi vill snerta á. Tölum að við erum að tala Keir Starmer, þú veist, að því að hann var nú líkill leikandi í sögu Julian Assange sem yfirmaður og ríkissaksóknari, þar sem að hans embætti bjó til limbo sem Julian var haldið í sendiráði Ekvadors, og það er skjalfest. Það var að þvinga það upp á grundvelli upplýsingalag og púslaði saman og skjölum frá Svíþjóð og Bretlandi að þeir sem héldu stjórnvölinu þar voru ekki Svíar, vildu loka þessu máli þarna í Svíþjóð löngu síðan. En það voru Bretar undir stjórn Keir Starmer sem er strokaður út úr skjölunum, allavega líklegast nafnið á bak við svarta borðan. Og það fæst ekki botn í þetta hver hans beina þáttaka var, en það var allar það sé skjalfest, en öll þekking á innviðum þessa kerfis segir það að þetta var beinlega tilskipanir þaðan. Og síðan þegar það byrjaði að hamra á því að fá gögn, þá var þeim bara 1000 pósta úr rannsókn sem var ennþá opin frá opinberu batteríu. Síðan hafa með mér að hjóla þetta var nýverið sem að breski blaðamenn af jaðarmiðlunum, það sem er nú ennþá líf, voru heimt á grundið upplýsingalaga, upplýsingar tengsl Keir Starmer við bandaríska saksóknara, dómsmálaráðuneytið í sinni tíð, sem voru mjög mikil með vital af því og vildu fá upplýsingar þau samskipti, ferðalag og annað. Nei, þá var því bara öllum gögnunum 1. Við erum bara að koma á það stað. Ef þú spyrir þeirra spurninga þá eyður gögnunum. Annað svona mál, stórt ráðgátan sem maður myndir ætla að allir blaðamenn myndu vilja að taka þátt í að leysa. Hver sprengdi gasleiðsluna í Eystrasalti? Já. Það er eiginlega svona að maður undra sig á því af hverju þetta ekki bara ongoing fréttamál? Já, þetta er náttúrulega svo komisk í sjálfum sér umfjöllun þetta og tilraunir til þess að búa til einhvers konar nýsögur að maður getur ekki annað að hlegja þessu. Þetta er svo vitlaust, Þetta er svo vitlaust og þetta er svo illa skrifað handrit. Þetta er svo illa skrifað handrit að mann eiginlega sundlar við það að gera aðeins betur, Það sprettur fram einhver saga að menn farið út á skemmtiskútu í flókna köfuna aðgerð sem að ég hringdi bara sjálfur í kafara til að fá svona aðeins, hvernig framkvæmur svona köfun og ég fekk bara svona list, íslensku kafari, þetta er alveg meiri háttar aðgerð, þú þarf súrefnisjöfnuna kút og þú þarf vera með 8 kút á bakjuna hvað það nú var og getur aðtarnað í 5 mínútur og þú þarft að meiri háttar skipakost og dekk en ekki einhvern svona 4 fermetra bakþilfara á skemmtiskútu. Hringdi í Navy Seals er eiginlega svarið við þessu. Hvernig gerum við þetta?
Og síðan hérna, síðasta sem að fór nú voða lítið fyrir einhvern veginn og var ekki mikið umræðan að Svíar ákveða það að þetta er okkar svæði, við verðum að rannsaka málið, slá skjaldborg þetta, hleypa engum öðrum inn og það er bara þjóðaröryggis hagsmunir í húfi, kafa niður að þessu og plokka upp einhver sönnunargögn og setja það inn í gám og sem er innsiglaður og hefja einhverja rannsókn. Svo líður ár eða rúmlega það, líklegast ár, þá allt í einu uppgötva Svíar að, nei við eigum eitthvað lögsögu þarna, við erum blokkað rannsókninni og senda gáminn til Þýskalands með gögnunum, neita að birta sína eigin skýrslur og hvað þeir hefðu komist að, bara svona þóði hendur sína að þessu, vantarlega komist að einhver óþægileg sem þeir vildi ekki setja uppi með. En í öllu þessum nánast í kómísku sirpu, hefur skort alveg ótrúlega mikið á að menn bara hamri á þessari sögu. Þetta er ótrúlega spennandi fréttamáli, men við þekkjum það alveg sem kannski blaðamenn, myndi sko bara eiga ansi margar svefnlausar vinnunætur til þess að eldast við þetta skúp. Þetta er náttúrulega svo stórkostlegir hagsmunir sem að þarna þetta er gríðarlegt eyðilegging og þetta við heyrum það núna bara hérna á Íslandi að það á að vera að endurskoða öryggisstefnu okkar til þess að gæta að einhverjum leiðslum til og frá landinu meðan hans út af þessu. Kostnaðarsamasta hryðjuverki sögu Evrópu seinni þetta er kostnaðarsamasta hryðjuverki sögu seinni stríðsárana eftir stríðsárana, þetta er bara alveg þetta er ótrúleg árás á innviði og öryggi Evrópu. En það er ekki slutt. En ég meina sannleikurinn kemur í ljós einhvern daginn, það er eins og með litlu loftbóluna, þú getur reynt að fanga hana þarna niður í vatninu sko, en svo kemur hann upp og við fáum sannleikan síðan meir og ég held að hann verði áhugaverður. En það er fyrir sagnfræði sko. Blaðamennska er svolítið öðruvísu og ég býst við að þegar þú varst byrja í blaðamennsku og varð ástokkin af því fæi, að þá var svona hugmyndin það að blaðamennska veitti stjórnvöldum aðhald. Það var þetta laga þannig að stjórnvöld gæti ekki bara siglt einhverja leið og ég meina það eru dæmi að ég nefndi í Víetnamstríðið að án blaðamennsku hefði það ekki þróast með sama hætti í Bandaríkjunum og það verið frelsisbaráttur svartra í Bandaríkjunum hefði ekki verið með sama hætti án blaðamennsku og við getum bara labbað yfir það hefur þurft sko blaðamennsku og gagnrýna afhjúpanir og nýtt sjónarhorn á eitthvað sem áður var litið á sem sjálfsagðan hlut til þess að sko að samfélag okkar haldist þokkaleg og við erum ekki að tala um að það hafi verið góð og það var ekki þannig að samfélag okkar hafi verið gott fyrir 30 árum eða 40 árum en blaðamennskan virkaði þó aðeins til þess að sko að stjórnvöld upplifðu ekki það að þau getur bara gert hvað sem er. Ástandið sem þú ert að lýsa núna eftir COVID er eiginlega þannig að sko aðhaldið sem að stjórnvöld upplifa frá fjölmiðlum er eiginlega ekki neitt. Og þá getur sko samfélag okkar þróast með ótrúlegum hraða frá þessum gildum sem að stjórnvöld segist vera að verja fyrir okkar hönd. Já, og þetta getur gerst mjög hratt. Við erum að sjá vondar vísbendingar á líka á hverjum einasta degi. Og það er eitt af því sem að er vont er að krítísk nálgun á þessum málum er oft fleygt inn í sko pólitískar afstæður. Þannig að svona með og móti og þetta er allt saman svona svarthvítur heimur sko. Nú er verið til að mynda að reyna að skrúfa niður þessi samfélagsmiðla fyrirtæki. Það var sögulega handtaka núna fyrir viku síðan eða svo á aðaleiganda og stofnanda Telegram samskiptaforritsins í Frakklandi. Ungu maður sem að sko flúði Rússland Pútíns vegna þess að stjórnvaldi því alræðisríki vildu hafa puttana í Telegram. Vegna þess að það var vettvangur fyrir frjálsa orðræðu gegn ægivaldi ríkisins og hann gafst upp og sagði bara nei, fer í skjól sannleikselskandi frjálsu Vesturlanda og er með franska ríkisborgararétt en er núna handtekinn af því að hann neitar að hleypa stjórnvöldum inn á þennan vettvang.
Og síðan náttúrulega er það hlaupið til og hann náttúrulega sakar vera að verja sko barnanýðinga sem að dreifa barnaklámi og glæpa menn og allt það sko sem er svona gamal og gömul og þreyttur rök því að þegar kemur að því að þurfa að skrúa niður í vettvangi frjálsra skoðanaskipta og tjáningar sko. Samir að gerast núna bara fyrir nokkrum dögum síðan í Brasilíu þar sem að rannsóknardómari reynilega lokaði Twitter fyrirvændi í landinu vegna þess að það fyrirtæki vildi ekki hleypa inn á gafl til sín sko manni á staðnum sem átti að vera að krukka í kontentið sem færi þar í gegn. Þannig að hvort þetta væru sannleika, falsfréttir eða pólitískur áróður og svo framvegis sko. Og öll umræðum þetta einhvern veginn að fer í öfgana að ef þú heldur uppi vörnum fyrir þessi fyrirtæki eða fyrir þau prinsip sem að þau eru að standa fyrir eða eru þarna í húfi að þá er það allt í einu verjandi Elon Musk eða Pútins eða þetta eru svona skringileg svona eða barnanýðinga og fólk og glæpa fólk. Já, þannig að þú nærð ekki að hugsa út frá prinsipinu. Og löngu gleymt hinn fleygu orð að ég tilbúin til þess að verja með lífi mínu réttinn til þess að segja skoðanir sem ég fyrirlít, fattarðu. Þannig að sú hugsun er farin sko. Og nú er þetta, en þetta er stjórnunar það verið að kreista þarna okkar möguleika til þess að eiga í frjálsum samskiptum og þetta er, eins og segi enn og aftur, þetta er óbóðslega uggvænleg þróun. Og er ákveðlega í fullu gangi, sko, það er í Facebook og ég veit ekki hvernig það er á X og þessum stöðum að þá verið að stýra efni. Þannig að það er bara það sem er skilgreitt einhvern veginn sem ekki til hagsbóta fyrir stjórnvöld, það er bara haldið aftur að því. Já, menn það orðnir sko betur og betri í því að þróa algoritma þannig að sikta út og beita henni ósýnilegu þöggun sko, til þess að skrúa niður content sem var endur alveg ótrúlega skemmtileg svona gleymt saga sem að spratt upp á COVID-tímanum. Við vorum til að mynda hérna á Wikileaks búin að sjá það að það verið að beita svokallið skuggabanni eða skuggabönni, shadowbanning eins og það kallað, gagnvart okkar samfélagsmiðlum og það bara stundum hríðfjall alltaf dreifingin og endurdreifingin. Við séum þetta á samstæðinu, sko. Allt innan bara. Það ekki allir. Og þetta er náttúrulega, og við vorum að kvarta yfir þessu, ásatt með fleirum sem voru upplifað sama, og það var bara, nei, fyrirtækin þverneituðu því að vera að beita slíkum aðgerðum. Þessum samsæriskenningum. Já, og bara, þetta er bara samsæri, það bara nennir ekki að hlusta á okkur, að lesa ykkur, þetta er ekki nógu gott dæmi. Heyrðu, síðan á tímum COVID-fársins, þá náttúrulega hvað eigum að gera til þess að vernda alþýðuna og það eru þingnefndir í Bandaríkjunum og þessi fyrirtæki eru kölluð til, þá bara leggja þá á borðið, við höfum nú tæki og tól til þess að stöðva dreifingu upplýsingar sem getur verið skaðvænleg fyrir almannaheill. Og við kenndum það að þeir væru með þessi tæki og tól til staðar sem þau bara hafnaði geti yfir notað sko. Og buðust þess að beita þeim, fattaðu. Og ekki nóg með það buðust til að beita þeim því að tekja náttúrulega bara opnum örmum endilega og þeir voru þvingað til þess. Nú í síðustu viku þá spratt Zuckerberg fram í viðtali og sagðist aldrei sjá eftir því að hafa látið eftir þvingunum það að þakka niður gagnrýnisraddir á tímum COVID-fársins. Þú veist, bara kondum aðeins stærri fiðlu fyrir mig, blessaða Sigurbergur, sko. Þú veist, þetta ég kaupi ekki alveg þetta, sko. En þetta er náttúrulega galið system, sko. Þetta er galið system að við séum alltaf komið með náttúrulega alla svona mikið vald í hendur þessar fyrirtækja, samfélagsmiðla fyrirtækja, sem að fara að stýra með svona miklum og djúpum hætti allir í opinberu umræðu og lýðræðislegum díalóg. Og við náttúrulega sogumst inn í þetta, verðum þáttakendur, flegjum öllum okkar persónuupplýsingar inn
og gerum sjálfviljugir þrælar þessara battería. Eða við erum, eins og við sem undir einræðisríki þar sem við erum að finna leiðir til tjáskipta svona framhjá ritskoðun yfirvalda. Þetta er svolítið þannig, sko. Já, þetta er svo marglíða. Við endum í einhverjum kjöllurum eða í einhverjum revíum sem við erum að tala undir rós gegn ástandinu. En þá komum við að því að við nefndum Gaza og það er eitt sem kemur óvart þegar maður tala við Palestínufólk er að það segir við höfum aldrei verið nær Sýrunum og það er bara verið þjóðamorð í gangi og þá er hugmyndin sú að það þegar andstaðan afhjúpa sem þessum hætti og gengur svona langt að þá er eiginlega engin önnur leið heldur en almenningur rísi upp og þetta muni breytast. Já. Hver er vonin í blaðamennskunni, kæri Kristinn? Hvað er munum spretta fram? Já, við erum ekki komin á það stað að það sé eitthvað glittir í einhvern sigur dróttið með dýri. Ég veit ekki hvar niðurlægingapunktur verður, lágpunkturinn, hvar er botnin, því að við erum ennþá alltaf að fara dýpra og dýpra. Ég veit ekki hvar það er, satt að segja. Ég hef ekki lausnina, ég hef ekki öll svör, þínum fjandasvör. Það er maður heldur alltaf í þeirri von að það verði einhvers konar punktur þar sem að fólk átta sig á því að það er engin næring í þessari naglasúpu það er ekkert verið að bjóða upp á eitthvað og ég held að fólk finni Þú ert engu nær þótt þú situr yfir kvöldfréttatímanum. Nei og fólk, ég held að fólk finni þetta og ég held að við vanmetum það hvers konar niðurbrotið þetta er á bara almennu gildum í samfélaginu. Ef þú getur ekki treysta á að fá eitthvað krítiska umfjöllun það sem er þér næst og eitthvað aðhald eða þá það er ekki verið að fjalla það sem að raunverulega skiptir því máli, skilur, með einhverjum krítiskum hætti. Hvað með húsnæðislánin, hvað með þetta og hvað með hitt. Það vantar þarna eitthvað inn og þá leið týnist ákveðin tiltrú á kerfinu og pólitíska kerfinu að því að þú færði þetta ekki. Á einhver tímpúti myndi maður ætla að það verði svona hungrið sverfi bara þannig að menn átti sig. En ég ætla samt sem að segja það að það kom alveg dæmi virkilega vandaða rannsóknarblaðamenn Ég ætla ekki að nefna einn dæmi nema heimildina sem hefur verið að gera ágætis hluti og þú sérð bara, það er líka við físir hvað þú sérð hversu vel þessu tekið þá sjaldan þetta kemur fram blúsandi góð dæmi að það er hungur eftir þessu þú veist og það er virkilega þannig að fólk vill fá að mínum mati þessa góða rannsóknarblaði með krítiska pressu Þá ætti að vera þannig að á öllum ritstjórnum væri vilji til þess að gera slíkt. Já, það ætti að vera þannig. Og þannig var það og þetta var ekki allt vel gert en ef við færum bara 20 ár fram aftur baki tíma þá var það svona vilji á flestu ritstjórnum að búa til svona efni vegna þess að því það er svo þakklátt. Það er svo gaman að búa til efni sem að almenningur er æstur í því að fá í hendurnar. En þú veist það svona alveg eins og vel en ég og Gunnar Smára, það verður aldrei verið þannig að það sé kannski einhver meirihluti. Nei, aldrei. Það er aldrei allir. En ég ger alltaf greina minn á blaðamenn fjölmiðlum, fjölmiðlum að sömuleyti bara batteri til þess að viðhalda óbreyttu ástandi en svo inn í henni hafa blaðamenn geta starfað en núna virðist það vera meira þannig að blaðamenn hafa ekki plássin í meginströmmum og eru byrjað að búa sig bara til sína eigin vettvang eða eins og þú nefnir heimildina og við vitum alveg að heimildin er útbreiðsla hennar er þannig að svona sem fjölmiðill að þá er hún algjör jaðar en kannski fréttinnar úr henni berast kannski manna á milli frá einum til annars en hún er ekki afgerandi í fréttaneyslu almennings á Íslandi Nei og það var meira afl í fréttastofu útvarpsins sjónvarpsins stundum í mókanum. Það voru fleiri miðlar sem voru áttu að til að gera svona hluti en það bara Já, en á samanskapin alltaf eru líka þessum skurðpunkti tæknibreytinga og að við
Við getum ekki nota það sem eitthvað svona skapalón til að fara aftur þess tíma. Það kemur ekkert aftur þessi tími. Það er nýr veruleiki. Við höfum ekki ennþá fundið kannski fótfestuna og hver veit nema þessi jaðrar ná einhvern veginn að þéttast framan í einhvers konar plánundumyndun þarna og verður ný sól. Við vitum ekki hver blaðamennskan finnur sér dvalarstað eða hvar hún á heima, en hún á örugglega ekki heima í svona meginstraumsmiðlum á vesturöldum. Kristín, alltaf gaman að fá þig hérna og góða ferð. Takk. Ég sitt hérna áfram og reyni að skilja þennan heim sem við lifum í og samfélagið og okkur sjálf. Næsti kaflinn eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Við ætlum að halda okkur áfram hérna að ræða blaðamennsku. Já. Og þú fórst á fund blaðamannafélagsins sem var æði langur. Já. Og leiðinlegur. Já, þetta var hræðilegu fundur, sko. Ég veit ekki eins og hvað það var. Hvað var það langur? Meir en 4 klukkutímar. Og svo hófst hann ekki held ég fyrir 40 mínútum eftir að nátt að hefjast og sko stundum sagt ef eitthvað fyrir úrskeiðis að það sé eins og í leikskóla sem er hræðileg líking vegna þess að fylgjast með börnum saman á leikskóla. Það er fullkomnun alheimsins sem birtist þar. En það var mjög margt að augljóslega á þessum fundi. Það er margt að innan blaðamannafélagsins. Ég hafði bara eins og þú fylgst með þessu úr fjarlægð, hafði einhvern veginn ekki nennt að stíga inn í þetta mál, stíga inn í þessa deilu. Ákvað svo bara fékk þá hugmynd að búa til smá viðtalsþátt, ræða við fólk um þennan fund og af því að við sáum það að þarna voru 2 fylkingar að takast heiftarlega á. Þannig að ég lagði það á mig starfsins vegna að mæta á þennan fund og það sem ég sá, það var bara ekki fallegt. Nei, það var ekki fullorðinslegt og ég held að sko Blaðamannafélag Íslands þurfi bara að taka róttækt til hjá sjálfum sér. Og látum það eiga sig að stjórnin hafi þarna verið með einhverja tillögur sem ekki hlutu brautargengi og látum það eiga sig að félagið sér þverklofið í herðar niður og formaðurinn hafi fengið á milli 40 og 50 atkvæði sem studdu vantraust á hana. En hún stóð af sér. Já, en þetta er samt ansi mörg atkvæði. Látum þetta allt saman eiga sig, en bara manna siðirnir á þessum fundi, tungutakið, hrokinn, fyrirlitningin. Ég fór bara að velta þið fyrir mér, sko, er blaðamennskan á Íslandi, er hún síðast í kimin þar sem að bara svona gamlir ósiður og ofbeldi og bara eitthvað rugl fær að líðast? Og ég veit að þetta er sko stór orð fyrir mig að segja. Ég ætti náttúrulega að vera að tala upp blaðamennsku á Íslandi, er það ekki, og tala upp okkur sem hóp. En vinur er til vams segir og þegar ég fekk hana Maríu Lilju til þess að koma og fara yfir þennan fund með mér og hún virtist hafa séð alveg það sama og ég, var alveg sömu skoðun og ég, þá hugsaði ég með mér þetta er ekkert bara einhver sól og skoðun þín, þetta er bara allt í volli. En þú afsakar mér svolítið mikið niður fyrir af því mér þykir svo vænt blaðamennskuna. Mér þykir svo vænt það að við náum vopnum okkar. Já, mér finnst vænt blaðamennskuna, mér finnst ekkert vænt blaðamannafélagið. Það er nefnilega fleiri held í þeirri stöðu. Já, mér finnst það aldrei staðið sér vel. Það var þegar við vorum að byrja með pressun á sínum tíma þá var siðanefnd þarna. Sátt í eitthvað svona fólk sem ég held að vera eitthvað fíni fólk og úrskurðaði að það sem við vorum að gera væri ótilliðilegt eða fyrirsagnir of stórar og dæmdi okkur og fólk fóru og sótti þarna dóma á okkur út úr þess að siðanefnd, fóru svo niður í héraðsdóm og fengu fébætur og það var ekki fyrir að við gerðum hálfgerða uppreisn í félaginu, ég man ekki það var 94 eða eitthvað að við gáttum lagað aðeins siðanefndina. Þetta var ekki nota til þess að þetta var oft, Moggi var svo fjölmennur, þetta var bara svona Mogga útibúi í þetta félag, það sem notuðu siðanefndina til þess að berja af sér eitthvað sem að þeim fannst vera ótilvilegt, vinnandi okkur í blaði sem að var fyrst og fremst að þegja fréttum, sögðu ekki fréttir. Sögðu kannski frá slysafréttum og afleitt heimildum ástandi í samfélaginu. Upplifðirðu þá blaðamannafélagið sem framlengingu á spillingu? Algjörlega. Já. Ekta, því að þú varst að tala áðan hvernig mætti að horfa á fjölmiðla ólíkt. Eitt að þú varst að tala bæjarblöðin og svona, það er er ekki Chomsky sem að útskýrta eitthvað þannig að það sé verið að selja sætti við óbreytt ástand.
og mér finnst þátturinn hans Gíslamartist alltaf eiginlega besta dæmi þetta sem eiginlega gengur allt út á að segja að sé allt í lagi og raunverulegur ráðherrarnir eru bara gott fólk og við erum í góðum höndum og við eigum að vera þakklátt við erum að þakklátt fyrir að vera í góðum höndum og það hefur alltaf verið hluti og þetta kallar maður fjölmiðlana að sko stæðsta hlutverk þeirra er að selja almenningi sko svona sátt við óbreytt ástand. Já. En blaðamennska getur átt sér stað innan fjölmiðlana en líka raunverulega utan hana, þú getur að stunda blaðamennsku og bara gefa út okkur á bæklinga og búið alls konar til hluti á jaðrinum eins og ég og fleiri höfum bara oft gert sko, bara búið til vettvang bara fyrir utan sko fjölmiðlana til þess að geta stundað almennilega blaðamennsku sko. Þannig að ég noti þetta þegar ég er að tala þetta, þá tala ég þetta sem næstu í sikkert hlutin sko, fjölmiðlana og svo blaðamennsku. Og mér fannst á þessu tíma þá var verið að nota blaðamannafélagið til þess að drepa niður bara mjög frábæran vaxtabrodda í íslenskri fjölmiðlum sem að var pressan og svo kynslóð sem að var þar í kring sko. Já. Það voru ég geti þuluð upp sko nöfnin af sko fólki sem að kom og tók svolítið út svona sin fyrsta þroska þar. Þetta bara fólk sem að síðar að varð sko afreksmenn í fjölmiðlum sko. Þannig að það vantaði ekki upp á blaðamenn sko þar. Herðu, en nú ætlum við að hlusta á 2 sára blaðamenn, nýkomna fundi, rúmlega 4 tíma fundi. Drulla yfir kollega sína í 1 klukkutíma. Já, það semst þú, Björn Þorláksson, og svo María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Kemp. Gjör svo vel. Já, komið þið sælblessuð. Við lesum fregnir af því að Blaðamannafélag Íslands hjá barmi klofnings eftir fund í gærkvöld, auka aðalfund, þar sem borin var upp tillaga stjórnar að eldra fólk í félaginu og öryrkjar hefðu ekki lengur atkvæðisrétt. Þetta var fellt, þessi tillaga var fellt, en félagið í nokkrum sárum. Og það eru fylkingabrjóst þarna innanum. Ég var sjálfur á þessum fundi, hann var mjög langur og mikið lítlindi. Það fjallu stór orð, það er ekki gott fyrir tjáningafrelsið, fjölmiðlafrelsið, fyrir upplýsingu í landinu þegar félagið eins og blaðamannafélagið logar, að maður getur sagt stafnum á milli í deilum. Við höfum fylgst með mjög hörðum ummælum frá fyrrverandi framkvæmdastjóra. Það hefur verið fjallað meint skattasvik formanns félagsins. Hún hefur rekið þau tilbaka en þetta búin að vera ansi svona mikill leðjuslagur og eins og ég segi í gærkvöld þá fjallu stór orð. Þarna var mikill hiti. Sitt hvað bendi til þess að sár mun ekki gróa. Og ein af þeim spurningum sem að velti fyrir sér í dag hvort þetta félag muni klofna í tvennt í framtíðinni og hvaða áhrif yrðu af því fyrir íslenskan almenning, fyrir upplýsingu í landinu, fyrir fjölmiðlun, fyrir trúverðuleika, fyrir traust til fjölmiðla og svo framvegis. Nú, fundurinn var mjög fjölmennur, sennilega 200 manns og á meðan án stóð og eftir án lauk þá gekk ég að helstu gerendum í þessum máli, þeim sem að persónum sem að hafa haft sér mest í frammi og bauð fólki að koma hingað í umræðu í dag á samstöðin þetta mál. En það bara báðust allir undan því. Gildir einu hvort við erum að tala Hjálmar fyrrverandi framkvæmdastjóra eða það fólk sem fylgir honum að málum eða Sigríði Dögg, núverandi formann. Það báðust bara allir undan því að mennskort í bili eða langflestir sem ég ræddi við að koma hingað í stúdíu og ræða framtíð blaðamennsku á grunni þessara krísu. En það var þó ein manneskja sem að er nú vön að vera ekki hrædd við að segja meiningu sína sem að þáði boðið af þeim sem ég baða að koma hingað og hún komin hér að rauða borðinu. Sæl og blessuð. Hæ. Og velkomin. Takk fyrir. Þú ert svona manneskjan sem að stendur upp úr þessu sem að já, þú varst svo eina sem að sagði þér já. Þú ert María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Kemp. Já. Aktivisti, búin að vera í Blaðamannafélaginu nokkuð lengi. Þú heyrðir mig þylja upp þarna nokkur efnisatriði í inngangnum. Ertu sammála?
Já, þetta var mjög þungur fundur og bara svo það sé sagt bara frekar leiðilegur. Og mjög langur leiðilegur. Já, og svona þurr og það kannski helst sem að svona stakk mig var sko þessi, ég veit ekki hvað svona, þessi óvild, þessi dónaskapurinn og vanvirðingin svona sem að kom þarna allavega úr einni átt. Þá ertu að tala sko bara svo við tölum vafningarlaust, þú ert að tala þá sem að fylgja Hjálmari að málum. Mikið rétt, já. Og vilja meina það að þar hafi verið farið illa með góðan dreng þegar hún var sagt upp sem framkvæmdastjóra, ekki satt? Jú, mikið rétt. Þó að það sé ansi margt sem bendir til þess að hann Hjálmar hafi kannski ekki, sko, nú vil ég ekki fella neina dóma, en hann hafi kannski gert hlutina aðeins öðruvísi heldur en eru svona eðlilegt þykir í fjármálum félagsins. Já, og svona sko svona sitthvað sem bendir til þess að félagið hafi orðið svolítið svona persónulegu klúbbur á einhverju tímabili. Já, mikið rétt. Má ekki segja það? Það má segja það. Samanber föstudagskaffið þar sem ákveðin hópur kom saman bara árabil og þáði veitingar og annað, jólahlaðborð og ég veit ekki hvað á kostnafélagsins án þess að það hafi verið tekið fyrir stjórn. En Og það skils manni að sé ekki síst sem sagt eldri félagar? Jú, mikið rétt. Það er einmitt þetta sama fólk og kom kannski þarna og svona varði sinn mann. Já, og svo upplifir þessi hópur þegar kemur tillaga frá stjórn að svifta þá atkvæðarétti að það sé einhvers konar hefndaraðgerð mögulega. Já. Þessi verið að gjalda, það er að sýna þeim það að þau hafi fengið eitthvað á þess að þau hafi haft rétt á því í tímas rás og það verður rosalegur menningarárekstur á milli, ef að segja, eldri borgara í félaginu og margra af hinnum ungu. Já, og í einni ræðinni í gærkvöld stígur fram maður og kallar og talar hæðnislega lög unga fólksins, að stjórnin vilji bara búa til lög unga fólksins og þetta verður kristallast mjög mikill menningarmúr og stæk andúð á milli aldurshópa í félaginu. Sem auðvitað mjög alvarlegt mál því að það því miður ekki mikil nýliðun í þessari stétt, blaðamannastéttin. Hún sem sagt ekki jafn hröð og hún eldist. Vegna þess að blaðamannum fækkar og fækkar. Það nefnilega máli. Já. Og við erum núna að sjá hvað það þriðjungur, svona cirka, fjórðungur kannski eldri blaðamenn, sem sett fólk sem komið þetta á aldur og á eftir laun og viljum við vera í félagi við ungt fólk sem erum starfandi blaðamenn, nú ég í lausamennsku, verið í lausamennsku eitthvað tíma, en viljum við vera í félagi þar sem að við erum í augljósum minni hluta og getum við verið vissum að okkar hagsmunum sé vel borgið og á þessu félagi eða hvernig eigum við að líta á þetta máli. Þetta er svona, já, einmitt, eins og þú segir, þessi deila á milli aldurshópa. Þetta sko, það voru rosalega illindi og það var sumt fólk þarna sem stóð á fætur, ég veit ekki hvort maður á að rekja það hér en sem sagt, sko, bullandi heift. Sko, ég get bara svo það sé sagt þá eldri borgarar sendu ekki sína bestu menn og málsvara í gær en það kom mikill dónaskapur frá þessum ákveðna hópi. Orð eins og tussa og eitthvað svona, þú veist, eitthvað svona ljót niðrandi. Sko, Þóra Kristín Ásgeirsdóttir, þegar hún var að tala, en hún sem sagt talaði gegn þessum hópi, þessari órólegu deild sem fylgir Hjálmari og það var svona framíköll, þetta er eitthvað svona sem maður á ekki að venjast. Ég hef aldrei. Var hún kölluð tussa? Já. Þú veist, það voru þarna Agnes Bragadóttir og Arnþrúður Karlsdóttir held ég sem að sátu og kölluðu hana tussu. Já. Þegar hún lýsti því yfir að hún stæði með stjórninni
og þætti alveg gjörsamlega ótækt að fólk sem væri hætt að greiða í sjóði eða eitthvað kosningavald yfir þeim og það er ákveðin misskilningur hérna virðist vera að það sé verið að taka öll völd af þessum ágæta hópi. Okkur þykir öll vænt gamlu blaðamenn og berum virðingu fyrir þeim og það sem í rauninni verið að gera það er verið að lagfæra ýmsar gamla reglur og svona skrýtnar sem eru kannski á skjön við önnur fagfélög og stéttarfélög í landinu eins og til dæmis þetta að fólk sem að greiðir ekki í sjóðina vegna þess að það er komið á eftirlaun eða á örorku það hafi ekki atkvæðisrétt ráðstöfun sjóða og það er rauninni það eina það er enginn að segja að það taka af þeim málfrelsið og það er skýrt tekið fram að þau geti mætt á alla aðalfundi og þau geti haft þar skoðun og áhrif en atkvæðisrétt hafið þau ekki og þetta er bara í takt við það sem er í öðrum félögum. Tengist þetta einhverju leyti reyndar veit maður ekki alveg hverju maður á að trúa en það komi fram þau sjónarmið í gær að sjóðir félagsins stæðu tæft og það hefði þurft að grípa til einhverja ráðstafana og tengist þessi deila að einhverju leyti því að í hópi eldri borgarana séu meðlimir sem að myndu vilja njóta tekna úr þessum sjóðum sem myndi stefna fjárhag félagsins enn frekar í tvísinu. Það vissulega ef ég skil þetta rétt þá er það þannig en svo er það nú líka bara virðist vera þetta er orðið svolítið persónulegt líka við skulum alveg, þetta er bara orðið þannig að þetta og fylkingabrjóst og flokkadrættir og við þurfum bara einhvern veginn að ég veit ekki, leysa úr þessu finnst mér það verður ég spurði nú að því við vorum að tala um fjármál félagsins og það kom í ljós að það var margt skrítið og það var undarlegt hvernig fjármunum var varið í félaginu í tíð fyrirverandi framkvæmdastjóra. Já og það eru svona margar spurningar sem vöknuðu hann á leiðinni þegar farið var yfir af nýrri stjórn óútskýrður kostnaður og það var persónulegt lán úr neyðarsjóði sem neyðarsjóður er eitthvað sem á að grípa blaðamenn sem að veikjast eða þurfa okkur aðstoð að halda og öll fag og stéttarfélög þeim ber skylda til þess að hafa góðan neyðarsjóð. Neyðarsjóðurinn var svo til tómur og og gerði athugasemd við það var að KPMG sem að ræddi sem gerði athugasemd einmitt við þetta að það væri félagið stemdi í þrot Já, og það er mjög alvarlegt mál það eru þarna einhverjar eignir einhver leigusamningur sem er gerður án þess að bera hann undir stjórn leigusamningur á eign í eigu félagsins það kom í ljós þegar það átti að fara að selja þessa eign til þess að setja aftur peningin í félagið þessi leigusamningur var gerður til 10 ára þannig að það var ekkert eitthvað auðsótt mál að losa þann pening það er svona ýmislegt sem að ég kann ágætlega við hann Hjálmar bara svo það komi fram og ég held að flesti blaðamenn sem hafi leitað til hans á einhverju tíma punkti finnist hann bara frekar góður gæi. Já, ég get bara hendi á þetta borða að hann hefur staðið sér mjög vel í að gæta minna hagsmuna þegar á hefur þurft að halda á umliðnum áratugum því að starf hans tegir sér svo langt aftur ég held að það sé 1989 sem hann hefur afskipti af trúnaðarstörfum. Og það er kannski bara ágætt og bara fólk þurfa að þekka sinn vitjunatíma kannski í svona starfi þar sem að þegar maður er búin að sitja lengi og maður er kannski farin að hafa svona rörsýn og að maður gerir kannski mistök og maður verður kannski svolítið svona heimakær í sínu klúbbi. Já, mikið rétt. Það á nú við öll félög, allar stofnanir, allar stjórnmálaflokka. Já.
Já, það nú bara svoleiðis. Hérna, mér skildist á fundunum í gær, ég var reyndar orðin mjög þreytt, þetta var bara laust fyrir miðnætti og fundunum var ennþá í gangi. Já, þetta er ótrúlega langur fundur. Já, hann hefur verið 4 klukkutímar, 5 tímar og hérna, þá kemur ég sett bara upp þá spurningu þarna lókum hvers vegna í ósköpunum ef að fjármál félagsins voru með þessum hætti og það voru þannig einhverja svona vafarsama tilfærslur og annað, af hverju þetta hefði ekki verið kært til lögreglu og það var svolítið áhugavert að heyra svarið frá formanninum Sigríði Dögg en hún sagði frá því að það hefði verið mikið rætt og þeim hafi í raun verið svona bent á það og ráðlagt af utanaðkomandi að þetta hér væri lögbrot að ræða og þau tóku nú samt þá ákvörðun út frá bara svona heildstætt væri það félaginu ekki til framdráttar að stjórn færi í þá vegferð að kæra fyrirverandi formann og framkvæmdastjóra en það ekki neitt sem mælir gegn því að blaðamenn geti gert það sjálfur og það svolítið áhugavert að sjá hvort að og nú velti ég fyrir mér að því að þetta er sjóður blaðamanna og þetta er fagfélagið okkar og hvort að við viljum ekki bara hreinlega gera það hvort að þessu máli ljúki þá kannski loksis. Ég meina það fellur þá væntanlega öðru hvoru megin, ég meina þá kemur það bara í ljós að undangenginni lögreglurannsókn hvort að óeðlilegar tilfærslur á fé hafi verið að ræða eða ekki. Þú vilt segja að það væri betra að fá bara úr þessu skorið? Ég tel það já. Að því að við getum einhvern veginn ekki bara sem hópur haldið áfram einhvern veginn í þessum skotgröfum. En svo það hitt viðkoma málið sem varðar það hvernig hann talar Sigríði Dögg og hennar skattamál. Já. Og þú telur að hún hefði gert grein fyrir því. Já, hún virðist hafa gert það. Já, en þetta náttúrulega alveg afleitt Við erum að tala trúverðuleika, við erum að tala stéttarfélag sem hefur mjög mikið með það að gera hvort almenningur ber traust til fjölmiðla eða ekki. Við lifum nú í nógu stórum krísum hvað varðar vantraust heilt yfir og þarna berst fólk á banaspjótum það eru ásakanir skattsvik það eru óskir lögreglurannsókn á fjárreiðum fyrrverandi framkvæmdastjóra við erum með að þér virðist flokkadrættirnir eru að þér virðist svolítið þannig að ég held ég geti fullyrt að mjög mikil meiri hluti sem að starfa á Morgunblaðinu fylgi Hjálmari að málum og sé gegn Sigríði Dögg, núverandi formanni. Við skulum ekki gleyma því að það var borin upp vantraust tillaga á Sigríði Dögg Auðunsdóttur í gærkvöldi. Niðurstaðan úr henni var svo að hún hélt velli en eiga síður hlýtur það að hafa verið henni töluvert áfall að ég held að hafa verið á milli 40 og 50 manns sem studdu vantraustið. Það eru ansi margir félagsmenn. Jú, mikið rétt. Og það sem ég er að reyna að segja er það að mér finnst að það væri barnaskapur hjá stjórn félagsins og þeim sem að láta sig blaðamennsku og upplýsingu í landinu öllu varða að halda bara nú verði allt gott. Ég hugsa þegar að fólk er búið að standa í svona átökum, svona persónulegum átökum eins og þessar deilur eru sannlega orðnar að einhvers staðar verði þau líka að segja bara stopp og ég held að svo ákvörðun að einmitt kæra ekki til lögreglu og einhvern veginn svona halda bara áfram með smjörið svolítið, hún endurspeglist kannski svolítið í þessari þreytu. Ég veit að bara persónlega hvað það getur verið erfitt að standa í sífellu í einhverjum svona stríðum straumi persónuárasa og ásakana svona og Ertu að tala vegna áskipta þennan af baráttu fyrir hælisleitandi? Já, ég er að tala það. Ég er einmitt ennþá
lögreglurannsókn út af því máli. Fyrir að hafa fjármagnað hryðjuverkasamtök. Já, það hlýtur að vera alveg í brjóstinu. Auðvitað gerir það og það er ekkert auðvelt svo sem að sitja undir slíkum ásökurum. Mikil valdamunur. Já, það er það og ég finn það og við finnum það alveg að það þrengir að, en eins og, bara svo við víkjum eftir að félaginu þá... Þakka þér samt fyrir að minna á þetta og deila þessu vegna þess að þetta, við þurfum að skilja við hvað er að eiga, það er erfitt að vera Íslendingur í þessu litla landi, þar sem að öfl ráðast á mann og eru þung og voldug og það skildi þó aldrei vera að það væri ekki einhver öfl sem að væri að verki á einhverjum sviðum í þessari deilu innan Blaðamannafélagsins. Ég myndi nú bara segja að það væri sömu. En afsakaðu ég greit fram í fyrir þér. Haltu bara endilega áfram. Já, það er bara, eins og ég segi, að þegar fólk er búið að standa í svona deilum og það er, þú veist, og þetta vegur þungt á manni og manni líður stundum eins og það sé einhvern veginn algjörlega búið að króa manna út í horni, sko, og fyrir það eitt að standa með sannfæringu sinni og vilja gera vel. Bjargamannslífum. Já, bjargamannslífum, kannski í okkar tilfelli og ég meina, kannski, ég ætla ekki að efast það að hún segir þetta okkur í bjargamannslífum, en það kannski öðruvísi, Það eru til margar leiðir til þess. Það eru til margar leiðir og hún hefur einsett sér það að bjarga þessu félagi og hún segir þetta okkur er frábær blaðamaður og hugsjón og kona og Stórt hjarta. Áfbúslega, bara frábær og síðan hún steig inn í þetta félag og ég langar ekki að segja steypti hjálmar af stóli en nota það orð þá hefur hún þurft og setið undir árásum frá ákveðnum hópi og þessu afli sem að við kannski, þau sem að kannski tengja svo litið inn í þetta. Má ég bæta við núna? Já. Þú ert að segja að sko hún komi svona ekki beint úr hægri áttinni og það séu einhver svona hægri borgarleg voldugöfl sem setja strax spurningamerki. Já, það er svona svolítið mín tilfinning kannski. Nú veit ég svo sem ekkert hvar Hjálmar stendur í pólitík eða eitthvað svoleiðis, en ég ætla ekkert eitthvað gera honum það ef hann er ekki hægra meina. Mokkahópurinn. Já, en mokkahópurinn er það vissulega. Hann er nokkuð öflugur. Og þetta eru þessi hægra öfl, við skulum bara segja það. Já, og þegar þú situr undir þessum endalausu skítkasti og árásum, þá verður þú svolítið þreyttur og einhvers staðar verður þú bara að setja þín mörk og taka ákvörðun ætla ég að halda áfram í þessum skotgröfum eða ætla ég bara að reyna að svona leiða þetta hjá mér og fara aðra leið. Og en mig langar persónlega að sjá blaðamenn bara taka málið svo litið í sínar hendur og hreinlega fara með þetta mál bara á borð lögreglu. Bara til þess að fá úr þessu skorið. Svo, það voru reyndar, þetta var ekki eina tillagan sem var felld þarna. Nei. Einn varðaði gagnsæi. Já, það var sem sagt, Persónuvernd hefur gert athugasemd við það að félagatal Blaðamannafélagsins sé opið á internetinu. Þetta er í rauninni, Persónuverndað mál hvers og eins, hvort að og hver hans atvinna er. Ég veit ekki alveg, ég þekki ekki alveg inn á persónuverndarlögin, en og fyrir vikið þá tók stjórnákvörðun það að breyta þannig í lögum að félagatalið yrði aðgengilegt á vefnum og taka það út. Það voru þannig einhverjir sem settu sig á móti því og svo tillaga var felld sem er mjög áhugavert vegna þess að núna verður og núna þarf félagið að standa í því að verja
afbrot gagnvart persónuvernd væntanlega vegna þess að þessi órólega deild felldi stjórnartillögu sem bara óbúslega eðlileg sko. Ég veit að í minni vinnu þar sem að ég oft í kringum og og bara í fólk sem í svona mannúðarstarfi og kannski flýgur í svona mishættulegar aðstæður það ekki svona ideal að vera mertur blaðamaður allstaðar. Nei. Það getur bara beinleiðis verið hættulegt. Og þeir náttúrulega drepnir út allan heim. Það nefnilega málið sko. Og ég held að þetta hafi verið mjög vanhugsað og gagnvart persónuvernd líka því að ég meina félagið þarf þá væntanlega að standa í því að greiða sektir fyrir að halda inn í þessu félagatali sem að verðist vera ólöglegt að gagnvart persónuverndarlögum. Mjög illskiljanlegt mál. Þetta alveg, ég er svolítið þreytt og svona ringluð eftir hennar fundið ég var svolítið hissa líka bara að upplifa sko einhvern veginn hrokan og leiðindin. En mér varst hrokin á báða. Já, jú, það Nú ætla ég að halda einu til haga. Ég tók ekki afstöðu til neins sem greitt var atkvæðum, bæði vegna þess að ég var búin að ákveða að ég ætlaði að gera þátt í dag á samstöðunum þetta og fannst bara ágætt að ég hefði þá ekki greitt atkvæðum með einu. En ég skal líka bara vera svolítið hreinskilinn við þig. Mér hefur bara fundist mjög erfitt að átta mig á því hverjir eru góðu gæjarnir og hverjir eru vondu gæjarnir í þessu máli. Og mér finnst þú bara alltaf lægi líka að takast á bara svona hugmyndafræðilega og innanborðs í félagis og blaðamannafélaginu og það ekkert að því að vera ekki öll sammála en það skiptir svolítið máli sko hvernig þú gerir það og mér fannst fundurinn í gær ekki vera blaðamannastéttinni til sóma ef ég var að segja alveg eins og Nei, ég er bara alveg sammála. Þú tekur undir það? Já, þetta var ekki flottur fundur. Nei, og ég hef bara dálítið áhyggjur af stöðu blaðamennsku og fjölmiðlunar í landinu eftir þennan fund. Já, ég veit ekki, ég er það aðalega svona nýliðunin sem að ég hef áhyggjur af. Ef að þetta ég meina, ef að þetta ætlar að vera blaðamannastéttin og framtíðina hennar og starfandi fólki og nýliðum þeim ekki vel tekið þá þá veit ég ekki alveg hvert við erum komin sko. En sko, þú minntist á hann á mjög áhugaverðan og alvarlegan hlut í raun þegar þú varst að tala um að hvað maður að segja að aldurssamsetning var að breytast innan félagsins það kom held í fram í gær að 15% félagsmanna núna eru eldri borgarar sem mjög hátt hlutfall með önnur félag og ein ástæði þess svo að blaðamönnum fækkar og það var sátt um það fyrir nokkrum áratugum og þá held ég að við getum sagt að íslensk blaðamennska hafi mögulega átt sitt gullaldarskeið ef íslensk blaðamennska hefur nokkru sinni átt sitt gullaldarskeið því að hún hefur nú meira og minna verið í skötulíki og verið áráðurstengt og hluti af spillingunni og hluti af hagsmununum og öllu því ég allavega held því fram en við höfum átt góða spretti fjölmiðlun í landinu hefur átt góða spretti og kannski svolítið síðan að sá sprettur að kom góða sprettur vegna þess að það bara búið að slátra starfsumhverfi blaðamanna út og söður til dæmis fall Fréttablaðsins það kom ekkert í staðinn fyrir Fréttablaðið þetta var engin smáræði skaði það ekkert smáræðis umræðu gat og almenningur hefur einhverju hluta vegna aldrei átta sig almennilega á gagnsemi, nytsemi blaðamennsku við höfum yfirleitt ekki staðið með blaðamennskunni nú er átak hjá blaðamannafélaginu til þess að reyna að auka traust en á sama tíma logar allt í deilum. Það er ekki stjórnmáli, við vitum náttúrulega hvað er að gerast á Alþingi, við erum með ríkisstjórn sem nýtur einskis trausts og það þá bara þannig að við ætlum að sættast á það að blaðamenn séu líka hlutdrægir, mjög hlutdrægir þeir eru ekki sinn áróður það sé bara þessi áróður og þessi áróður og þessi áróður og þessi áróður ég hef alltaf verið frekar hlynnt í að blaðamenn beri bara á borð sínar skoðanir mér finnst bara rosalega fínt að geta lesið frétt og vita þá allavega hvaðan hún kemur og geta þá myndað með skoðun bæði út frá því hvort að manneskjan bullandi hlutdræg eða ekki. Já, þú trúir ekki að hlutleysi sé mögulegt í blaðamennsku. Ég get ekki
nei, ég get ekki fyrir mitt litla líf séð það fyrir mér að blaðamenn geti að 100% öllu leiti stunda hlutlausa blaðamennsku. Við erum öll með og höfum öll okkar ákveðnu skoðanir og alveg sama hversu mikið við reynum, þá held ég að allt sem við setjum frá okkur verði alltaf litað af þeim skoðunum og okkar upplifum. Það er náttúrulega bara eðlilegt. Þessu hefur líka alltaf haldið fram. Að sko það eitt að þú komin með hugmynd að ritstjórnar fundarborðinu á morgni, það er afurð þess sem þú ert. Það er nefnilega málið. Já, og síðan tekur aðra hlutdræga ákvörðun með því að velja hvern ætla ég að hringi, hverjar verða heimildir þessar fréttar. Og svo tekur enn ákvörðun hvað ætla ég að hafa eftir, hvað ætla ég að skilja eftir, hver er kjarni málsins, hvaða sögu ætla ég að segja. Svo endar þetta með val og fyrirsögn. Hún er auðvitað einhverju leyti hlutdræg líka. Og sko sennilega er skást þegar fjölmiðlafólkið er sérfræðingar í samfélaginu, býr yfir mjög bitastæðri þekkingu og víðri, en deilir kannski ekki endilega skoðanum og er einmitt með nokkra fjölmiðla sem endurspegla skoðana litráið. Það er nefnilega málið. Þess vegna þurfum við að hafa svolítið og svona breytt og litróf einmitt fjölmiðla og starfandi fjölmiðla fólks. Sko, ég veit ekki, fjölmiðlar eru auðvitað í þróun og núna, þú veist, hefur dauði prentmiðilsins verið boðaður alveg svona, þú veist, í kannski áratug, eitthvað svo leis og við erum náttúrulega bara höfum séð þetta gerast eins og með fréttablaðið að þú veist að það er einhvern veginn minni hvati til þess að prenta blöð. Efni hefur færst svo litið á internetið og núna erum við kannski líka... Og því fylgja svolítið svona félagslega undirboð. Já. Það eru óbúslega litli peningar. Það eru mjög litli peningar. Bara ávinningurinn fyrir þann sem er að skrifa fréttir þar getur verið sáralítill. Já, en ég náttúrulega er bara... ég er náttúrulega svo hlindu hugsunastarfi sko. En auðvitað þarf fólk að borða. Ég veit ekki, ég velti í fyrir mér og bara þetta í hug kannski núna allt þetta fólk sem að til dæmis miðlar á TikTok er þetta ekki fólk sem að ætti alveg eins heima í blaðamannafélaginu? Einnir hæfari á TikTok? Já, ég meina að það er nú getur hver sem er skráð sig í blaðamannafélagi í rauninni sem lausamann. Þá greiðir maður félagsgjöld og tekur þar með þátt í félaginu. Þetta var frábært og kannski gert svolítið til þess að halda utanum þennan hóp sem er í lausumennskinu en það gæti jafnvel nýst þeim hópi sem lítur á sig sem blað og fréttamenn á miðlum eins og Instagram og TikTok og Facebook. Já. Þannig að hvort að það væri kannski, ég veit ekki, hægt að svona, sko við þurfum einhvern veginn svona að breyka og víka sjóndeildarhringinn. Breyta hugmyndum okkar hvað sé fjölmiðlun. Eiga þarna heima, já. Einmitt, hvað sé fjölmiðlun? Ég meina, nú erum við bara öll með okkar persónlega fjölmiðl. Það er allir á Facebook eða einhverjum samskiptamiðli eða svona vel flestir. Einmitt. Og það er fjölmiðl, auðvitað. Já. Þannig að kannski við þurfum bara að fara að horfast í augu við nútímann svolítið. Já, það eru sannlega mjög margar þessar áskoranir sem við stundum frammi fyrir því að sko ef við missum blaðamennsku skipulagða blaðamennsku og blaðamennsku með góðum vinnubröðum bara út á borðinu þá er það undanfari kaos. Já. Þá ryðjast populistarnir fram. Það verður engin leið að greina mun á góðum og vondum upplýsingum, réttum upplýsingum og röngum upplýsingum. Og staðan var vond, mjög vond, fannst mér, áður en ég mætti á þennan fyrsta aðalfund í minni sögu í gærkvöld. Og ég fór út hugsi hryggur. Mér fannst ótrúlega mörg barnaleg komment hafa fallið. Mér fannst sko þessi rígur og mér fannst þessi
ofvaxna trú á að ég hef rétt fyrir mér og svona þetta frekar en að við áttum okkur að því að heimurinn gríðarlega flókin eins og blaðmenn ættu nú að gera og þegar svona deilur koma upp þá þurfum við að reyna að skilja margþættar forsendur á bakvið það og það rosa gott að bara hlusta, virða hegða tjáningu sinni þannig að skaði ekki fólk, meiði það ekki beint en sko hrokin, svipuhöggin þetta var bara einhver helvítis vitleysa. Já, þetta var leiðilegt að sjá og einhvern veginn ekki til þess að hef ég þessa stétt svona til vegs og virðingar þessi ágæti fundur eða ekki svo ágæti fundur. En mér finnst sko, hún batnar ekki við það við þegjum yfir því. Nei, mér finnst bara einmitt fínt að tala þetta. Og eins og segi, ég var ofboðslega hissa að sjá bara, sko, einmitt þessi og fliss og framíköll og þetta var svo leiðilegt og þetta var svolítið svona, ég veit ekki, þú veist, þetta var svolítið svona ógeðslegt. Já, þetta var svolítið ógeðslegt. Já, þetta var svolítið svona, djúvill þetta mikið pakk, allt saman einhvern veginn. Sko, já. Eða eitthvað svona, eða djúvill erum við mikið pakk. Já, við áttum ekki okkar besta dag í gær. Nei, og ég veit ekki, svo sem ég trú nú alveg á framtíð félagsins, ég veit alveg fyrir víst að núverandi stjórn með alls konar hugmyndir hvernig sé hægt að halda utan lausa menn og svona aðeins efla félagið, svona burt sér frá öllum þessum deilum og nú veit ég að stjórn vill leggja þetta allt svolítið til hliðar bara. Nú er búið, nú er aðalfundurum búinn, það er búið að samþykkja fjármálstjórnarinnar, það er búið að fara þarna yfir þessi mál, við fengum spurningu svarað sem að brunnu á okkur og ég held alveg að það sé hægt að halda áfram hvað þessi svona óróadild sjáu fyrir sér þeim efnum, þú veist, það veit ég svo sem ekkert og ég meina hvort að þau ætla að halda því til streitu eitthvað að mæta á aðalfundi til þess eins að kjósa gegn ákvörðun stjórnar. Sko, það sem að mér finnst líka kannski gott að koma fram er að það er ekki tillögurnar voru ekki felldar með helmings. Nei, það þurfti 2/3 atkvæða. Það þurfti og munaði mjög litlu. Já. Þannig að í rauninni, þá er það þessi 1/3 sem að fellir þarna þessa breytingatillögur stjórnarinnar. Og svona, þú veist, lýðræði sinnanum í manni gremst það svo litið, kannski. Að svona mikill meirihluti, og þú veist, mikill meirihluti sé sammála. Við getum líka hort á það þannig, sko, að þetta sé í rauninni, það sé þarna 1/3 félagsins sem að sé ósammála. Já, svo eru náttúrulega svona tragískar smásögur þarna inn í þessu fyrrum samstarfsmenn að byrjast á banaspjótum og maður náttúrulega þekkir þessi andlit sem eru þarna inni, sko, þetta er allt saman svokölluðu fyrrum heimilisvinir. Skjám landsmanna mjög mikið eftir þau sameinuðust fréttamannafélagið Ríkisútvarpsins og blaðamannafélagið þá eru allir undir einum hatti og ég veit ekki hvað maður á að fara langt í því að upplýsa áhorfendur og áherendur sko þessar stungur sem eru þarna fyrrum samstarfsvina á millum. Kannski þjónar það einhver tilgangi en kannski var það líka svona, kannski er það einn ástæði þess að maður tekur þetta svona inn á sig að maður hefur tilfinningar til þessa hóps, maður hefur þekkt, ég meina það var alltaf Bogi Ágústsson, hvað ætli hans búin að vera lengi á skjánum, þú veist, hann er bara jafn gamall eiginlega þeirri mannsæfimanns, bara hann er jafn gamall minni sögu að fylgjast með fréttum. Og þannig að það hefur kannski haft einhver áhrif líka á það hvað manni leið illa með þetta allt saman. Svo er ég líka að hugsa yfir því eins og ég sagði hérna í upphafi að fólk ætli sér að reyna að leysa þessi mál einhvers staðar bak við tjöldin í stað þess að ræða vandan opinskátt. Ég er mjög hugsi yfir því að við blaðamenn við
drjúgur hluti af okkar störfum felst í því að við þurfum að skapa nægilegt traust hjá viðmælendum okkar til að viðmælendur okkar komi í viðtöl og upplýsa okkur, svari spurningum okkar sem við spyrjum fyrir hönd almennings. Þessi stöð hér, hún reiðir sig alfarið á það að fólki sem við höfum samband við hringjum í eða sendum tölvupóst eða melding á Messenger eða eitthvað, að fólki segi já, ég vil taka þátt í því að bæta samfélagið með því að koma og ræða þetta mál. Við þurfum að ræða þetta mál. Það eru almannahagsmunir af því að ég komi og ræði við þig þetta mál. Og hvað gerir svo þegar ég á meðal minna kollega, íslenskra blaðamanna, að segja, ertu til í að koma hérna að rauðaborðinu og ræða við með þessa stöðu sem komin upp? Nei, ég fær ekki að gera það. Af hverju þurfa það að segja? Vegna þess, ég held að það sé vegna þess að fólk að hugsa eigin hagsmuni, það að taka eigin hagsmuni í þessum deilum, í þessum þessu nöðru ástandi sem að kraumar þann undir, það að taka eigin hagsmuni fram yfir aðra hagsmuni, það þorir ekki að leggja orð í belg, það hrætt að það segi eitthvað sem styggi einhvern, geri eitthvað vitlaust. Mér finnst þetta ekki ábyrgt. Nei. Heldur það sé kannski vegna þess að einmitt eins og þú segir, þetta er alltaf, maður þekkti auðvitað vel flesta þarna og ég held að það sé bara að því að fjölmiðla umhverfið á Íslandi, það hefur verið mjög stormasamt, allavega frá því ég byrjaði í blaðamennsku á Smugunni 2011 eða eitthvað, sem var þá Málgagn Vinstri grænna. Blessuð sé minning þeirra. Já, blessuð sé minning þeirra. Vinstri grænna þá. Já. Og þar kendi mér og Þóra Kristín Ásgeirsdóttir og þaðan flyst ég svo yfir á Fréttatímann og vann þar með Siggu Dögg og Mikael Torfarssyni og fer svo með Mikka yfir á 365 miðla og svo þar ég á flakki ég fer á DFF og þú veist, þetta bara þetta bara svona að því að fjölmiðla umhverfið vegna þess að fjölmiðlar eru að stórum hluta í eigu auðmanna og þeir þurfa að sjá eitthvað ábata í því að eiga fjölmiðil. Annarkvort, ég meina fjölmiðlar eru nú yfirleitt reknir með tapi, það er nú bara þannig. Sem þýðir það að það hlýtur að vera erindið sem fjölmiðlarnir reka sem að kindur undir rekstrinum. Akkurat. Og þetta í svona litlu landi gerir þetta bara fjölmiðla starfið mjög ótryggt og skrítið. Já, væga sagt. Nefnum þú hallir þér að einhverjum svona sugar daddy. Einmitt. Já, nákvæmlega. Og þannig að eins og bara þannig að það er svona, þú veist, við þekkjumst vel flest innbyrðis. Við höfum á einhverjum tímapunkti unni saman og ég held að þetta sé kannski farið svona fyrir brjóstöðum manni vegna þess að þetta er svona, þú veist, þetta er svona eins og einhver svona, þú veist, fjarskild fjölskylda og svona partur af manns fortíð, í hverju andliti og og það er alveg sérstakt að vinna á stórum fjölmiðli og það er óbærslega mikil kærleikur á milli fólks þar. Spennan býr til samkennd sem er engu lík. Það er bara æðislegt og náttúrulega vinnuálega stundum bara gjörsamlega brjálað. Það er það. Og þetta er einn erfiðasta vinna sem hægt er að vinna vegna þess að þú ert að taka svo margar ákvarðanir á svo stuttum tímastundum að ég hef unnið alls konar vinnur. Ég hef verið upplýsingafulltrúi hjá risastóri ríkisstofnun. Störfin þar eru 1/10 af erfiði þess að vera góður blaðamaður. Já, og ég held að við séum bara búin að búa okkur til þannig fjölmiðla umhverfi núna að það, þú veist, að polariseringen, hún er kannski bara orðin svo mikil að því að hér höfum við samstöðuna öðrum megin og mokkan hinum megin og einhvern veginn það vantar svolítið svona, þú veist, það vantar kannski svolítið að fólk svona saminist ólíkar skoðanir, sérst að við séum ekki allir svona í sikura horninu í einhvern veginn. Það vantar svolítið upp á það. Já, það vantar svolítið kannski að, þú veist, fjölmiðli eins og Fréttablaðið var og Já, einhver svona sem límir saman. Sem að límir svolítið saman, þessa andstæðu póla.
til þess einmitt að hérna svona hrista saman fólk og vekja með því aðeins meiri samkennd og hérna og ég meina það er fátt skemmtilegra en að takast á við einsinu blaðamannastjætt, þú veist, inn á gólfi hérna, þú veist, málefni dagsins eitthvað sem er á gjörsamlega öndverðir í skoðun við þig sjálfan. Það er bara mjög hollt og manni þykir mjög vænt vini sína þó þeir séu með aðra skoðanir. Mikið ósköp og það er ekkert að manni hollara heldur en að ræða við mannsku sem að maður er ósammála. Og maður lærir bara óbúslega mikið á því, en ég held að við erum orðin sko einmitt, við erum orðin svo rosalega hérna svona polariseruð og við erum einhvern veginn hætt að hlusta og ég held að þetta í samfélaginu almennt alltaf, en hérna svo líka bara auðvitað í blaðamannastétt líka. En sko ég er nú bara svona ósköp breyskur maður sem gerir hellingamystökum bæði í vinnunni og utan hennar og er síst af öllu í aðstöðu til þess að setja mig á háan hest yfir eitt en eitt. Alls konar raskanir og helgin og ég veit ekki hvað og hvað. En hérna ég held að við séum það nú flest sem röðust inn í þessu stétt Já, kannski þessi lifa fyrir spennuna. Já, en sko það sem ég veit og hef lært á langri ævi er að án hugrekkis er blaðamaður ekki að sinna vinnunni sinni eins og skildi og mér finnst núna ögurstund hugrekkis hjá íslensku blaðamannum. Mér varst að merkja hugleysi, allir þeir sem sögðu nei, ég þori ekki að stíga inn í þetta, ég vil ekki fara í sjónvarpsþátt, ég vil ekki fara í opinberu umræðu þetta, allir þeir sem sögðu nei í gær, bara svo þau vitið það, mér varst þið huglaus, mér varst þið að segja já. Og ef við ætlum að hérna, sem sagt, vera öðrum fordæmi, sem að mér finnst að blaðamenn ættu á öllum tímum að vera, við erum að vera samfélaginu fordæmi í hugrekki. Við vorum áðan að tala að blaðamenn eru drepnir út allan heim, vegna þess að þeir eru hugrekkir, vegna þess að þeir þora að leggja líf sitt og limi undir í þáu þess að segja frétt sem þarf að segja. Samfélaginu og heiminum til góða. Og ef við missum þennan eiginleika úr stéttinni að vera sem réttsýnust eins og við vegum og metum réttsýni, hugrökk, sanngjörn, með ástríðu, brennum fyrir betri heimi. Ef við förum að líta það að blaðamennska sé bara eins og hvert annað starf sem ég veit að sumir blaðamenn hér telja að sé, þá erum við ekki í góðum málum. Þá erum við ekki sá kyndil sem við þyrftum að vera, sem lýsir almenningi og brýnir fólk til góðra starfa, meðal annars frumkvæðis eins og þú og þínar stöllur hafi sýnt með því að fara í víkingar er hræðilegt orðalag að gera gangskur því að fara út fyrir landsteinana til þess að bjarga fólki bara hérna frá dauða og þótt sko afleiðingarnar séu þær sem þær eru og þú sett að minnast á lögreglukæru sem er náttúrulega þyngra en tárum tæki þá verður maður einmitt bara að halda áfram. Það verður bara að halda áfram, já. Og það á við blaðamenn, eins og aðra. Já, og hérna, ég veit ekki, það er nú svo mikið af góðu fólki í þessari stétt Já. Og hérna en við skulum endilega gagnrýna það. Já, bara við skulum alveg hér erum við búin að sitja í klukkutíma og hnýta í blaðamenn kannski hafa þið bara helviti gott að þið. Já, kannski sko, já, ég veit ekki, svo er það náttúrulega líka þannig sko, hérna blaðamenn, enginn hefur jafn mikinn áhuga á blaðamennsku eins og blaðamenn og hérna fólk hérna, og það kannski hefur almenni borgari engar gríðarlegar hérna, áhyggjur af því sem er að gerast í fagfélagi blaðamanna. Jú, ég held það. Já. Ég held að fólk hafa áhyggjur af þessu. Er það ekki? Ég veit það ekki, en hérna ég held að þetta skiptir svo miklu máli upp á tröstið. Upp á tröstið og vantröstið. Já. Hver er mesta meinsemd samfélags í dag? Er það ekki vantröst? Er það ekki við treystum ekki stofnunum ríkisins? Treystum ekki kerfunum? Jú, það er þetta, ein af þeim allavega. Er það ekki? Jú. Og allir fjölmiðlar sko séu ekki alveg eitt af lykiltækjunum í að skapa aftur traust? Sko, það er hvernig, þú veist, nú hefur að því að umhverju fjölmiðla hefur, það er orðið svolítið svona samkeppnin fer fram á internetinu og hérna og ég veit það, þú veist það að hérna, og það er þessi endalausa barátta að ná fréttinni og smellunum. Jú.
og það er orðið svolítið svona skrítin hvati á bakvið fréttamennsku. Já, þetta er það sem gerist þegar sko öll fjölmiðlun verður markaðsdrifin. Já. Mikið rétt. Já. Og þetta er kannski eitthvað svona sem að við þyrftum að horfast í augu við. Já. Hvernig við getum lagað þetta ástand. Við erum ekki með marga rannsóknarblaðamenn, við erum með Helga Seljan á Heimildinni og við erum ekki með mikið af, ég meina, það er ekki mörg ár síðan, það var hægt að lesa mörg helgarviðtöl við áhugavert fólk. Það vantar það var allur birtingur og þau viðtöl. Mér er að séð og heyrt var með viðtöl einu sinni í viku, fréttatíminn, fréttablaðið og núna Mogginn situr einn í þessum helgaviðtölum í rauninni og svo Heimildin sem er áskriftablað eins og Mogginn. Þannig að, já, ég veit ekki, það er eitthvað svona, ég er ekki með neina lausn hérna, ég er bara ég er að velta þessu fyrir mig, hvernig við getum einhvern veginn, hvernig getum við lagað þetta? Já, sko til samanburðar get ég nefnt af því að ég hef nú ég á 40 ára starfsamali þetta ár. Til hamingju. Já, takk, það er 40 ár síðan ég hóf störfi fjölmiðlun og þá er það þannig að sem sagt launatekjur mínar byggjast kannski svona 60% upp af áskrifendatekjum og 40% er auglýsingatekjur. Smám saman hverfa allar áskrifendatekjur og þá erum við bara háð auglýsingum. Þess að laun blaðamanna verða bara greidd af auglýsingum. Alla jafna. Svo gerist það að efnisveitunar erlendu, Facebook, Google og allt það, þær fara að taka alltaf 60% af innlendu fé til auglýsingagerðar. Það renna út. Þá er ekki eftir nema 40% af því sem að þó kynnti undir og var eftir. Það er nýtt eins og hér með samstöðina að við erum með hóp fólks sem borgar hóflegt mánaðarlegt gjald til þess að styðja og styrkja við. Heimildin er með áskrifendahóp sem væntanlega skiptir þau sköpum. Þannig að við erum aftur að nálgast gamla mótilið sem var við lýði þegar ég byrjaði í blaðamennsku fyrir 40 árum að blaðamenn verða ekki sjálfstæðir, fjölmiðlar verða ekki sjálfstæðir, blaðamennskan verður ekki eins góð eins og hún þarf að vera ef hún lítur bara auglýsingavaldi og markaðsvaldi, duttlungavaldi samtímans, þá hverfur hún inn í gímaldið, hún fer undir hérna stóru og sterkustu og verður jafnvel verri heldur en engin og svona, í tengslum við það að íslenski blaðamenn eru augljóslega á krossgötum hvað var það svona félagið okkar og við þurfum að vanda okkur meira í framtíðinni þá er líka svona freistandi bara að minnast á þetta að ábyrgð almennings er svo mikil í því að halda lífi í gagnlegri fjölmiðlun. Já. Og nú kunna áhorfendur að hafa ólíkar skoðanir á því hvað er gagnleg fjölmiðlun. Sá sem kaupir Morgunblaðið sitt vegna þess að hann vill lesa leiðarana Davíðs Oddssonar bara gerir það og allt í lagi með það og svo viljum við þá líka að þeir sem hafi aðrar skoðanir þeir átti sig á í rauninni mikilvægi þeirra í því að halda lýðræðiskeðjunni gangandi sem stundum felst í því einu að opna veskið pínulítið og borga 500 eða 1000 kall það getur skipt sköpum fyrir þetta lýðræðislega tjáningafrelsi, ekki satt? Jú, mikið rétt. Ég held, já, ég held að það var eitt sem að mig langaði mjög mikið að koma inn á fundinum í gær, en ég bara kom því reynilega ekki að. Það var til dæmis hlutverk fjölmiðla í yfirstandandi þjóðarmorði í Palestínu. Nú hefur einn fyrrum svona háttsettur embættismaður hjá Sameinuðu þjóðunum hann kom fram núna fyrir nokkrum dögum og benti á það að hér væru stórir fjölmiðlar víða heim mættu líta sér nær í því að hvernig þeir kjósa að fjalla málefni Palestínu. Margir hverjir hafa tekið svolítið upp málstað Ísrael
sem að fremur þjóðarmorð í öllum skilningi hérna á palestínufólki og nefndi þar sem dæmi Núrnberg réttarhöldin að hérna að blaða og fréttafólk þurfa að fara að horfast í augu við þetta og mig langar svolítið og svona heimfæra þetta á okkar fjölmiðla umhverfi að því að það vegna þess að nýliðunin lítil og hæg fjölmiðlarnir eru þetta polariseraðir og við virðumst ekki vera með öfluga fréttamennsku í sko heimsfréttum fólk að taka mikið upp bara Facebook og hérna og það mikil upplýsinga óreiða í gangi og það graf alvarlegt ef íslenskir fjölmiðlar hafa bara ekki svigrúm eða áhuga á því að fjalla heimsmálin og hvort að hérna við bara reynilega áttum okkur á því að það hægt verði kannski einhvern tímann í framtíðinni að reynilega lögsækja stóra fjölmiðla víða heim fyrir þáttöku sín í þjóðarmorði Palestínu. Þetta eitthvað spurning sem hefur svolítið svona brunnið á mér Þetta stríð snýst svo mikið auðvald og rasisma. Það nefnilega málið og þess vegna mjög mikilvægt að við líka bara höldum svo litið rétt á spöðunum og ég ber fullt trust til hérna Siggu Daggar og stjórnar blaðamannafélagsins og ég treysti því að hérna þetta sé til dæmis eitthvað sem að þau taki til sín þó mér hafi ekki tekist að bera upp þetta erindi mitt í hérna önnur mál í gær því að klukkan var orðin 12 og það voru nú svona, það var farið að tínast vel úr hópnum hérna, en þetta eitthvað svona sem að ég myndi vilja ræða sérstaklega og takast á svona innan félags sem utan hérna, nú man ég ekkert hvert ég var að fara með hennar Ég held að þú hafi bara náð þessu heim Já, ég held ég bara náð þessu heim Já, náð þessu brot Bara vel gert Já, þannig að hérna framtíð blaðamennsku þú veist það ýmislegt í gangi það má ekki glemma því að það alls konar, það eru podcast hitt og þetta hérna alls staðar út í bæ fólk komið með eitt svona hátalara heim í stofu og hérna farið að miðla og hérna En hve miklu máli skiptir reynslan sem byggir á því að það verður til samhengi inntak þú minni sko það ekki sama blaðamannskan að sjá nýráðinn fréttamann hjá Ríkisútvarpinu eða Stöð 2 stinga mikrofónu upp í einhvern ráðherra einhver ungmannaska sem veit ekkert það sem að liðið Nei. Sko með fullri virðingu fyrir mikilvægi þess að blanda alla stéttir þannig að það sé samblanda ungu og eldra fólki það var ekkert, finnst mér eftir mín 40 ár sem kemur í stað reynslunar Nei og hérna sumpart bendir eitthvað til þess að reynsla hafi bara verið svolítið afþökkuð hjá sumum mainstreams fjölmiðlum og það kann að vera vegna þess að þeir sem hafa reynsluna og hafa lengsta starfsæfa baki þeir búa yfir upplýsingum og hugarfari og tækni sem gerir kannski fjölmiðlunum pínulítið erfitt að komast upp með frekar ábyrða litla fréttastefnu. Já, alveg absolutt og launakröfur við skulum ekki glemma því að það auðvitað stór faktor Þetta hluti vandans hérna, já, alveg, ég alveg sammála því en hérna Ég ekki að gera lítið úr þeim sem þú veist að nefna öllum sko hérna Nei, og ég held að það sé bara einmitt, ég held að það sé þarf að vinna saman bara. Þetta þarf að vinna saman en svo svo fór ég að hugsa ég meina, ef allir eru bara einhvern veginn svona gjammandi í sínu horninu, hver þú veist, og gjammandi segi ég gjammandi núna og hérna, hérna þú veist, það verður bara svona hávaði þú veist, einhvern veginn það verður svona svo fuglabjarg svolítið svona Ég vilja hafa meira hávaða við þetta borð Já, það hefur verið mjög gaman hafa hérna blaðamenn við hvert hljónum Já, það hefur nú verið svolítið gaman hérna, því að það
það er alltaf gaman að tala við blaðamenn og hugsun og blaðamenn eru bara skemmtilegasta fólki heimi. Það er óbærslega víðtæka reynslu, það við tala við svo margt fólk og það er ekki svo margar sögur og kann alls konar og þannig að það er mikill missir af fjölum okkur blaðamennsku Pétur, getur ekki sýnt okkur mynd af þessum auðustól? En já, það er kannski, ég veit ekki, svo eru blaðamenn líka, sko, nú er kannski margir bara svolítið hugsi. Eftir hann fundi í gær og ég ímynda mér að margir séu allir taka daginn svolítið í að einmitt svona melta og lesa sko viðbrögð kollega og svona aðeins svona meta aðstæður áður en að þeir kannski vaða fram eins og einhverju svona ólíkt okkur eins og einhverju sóðar en sko ég ætla að vitna aðeins í ef við finnum þetta, býtu hvar ertu nú, ég sá einhvers staðar frétt, hvar var hún þetta ekki gott sjónvarp Getur ekki sagt eitthvað? Já, þetta flott hjá þér, stendur vel, en svona er þetta bara. Herðu, ég finn ekki fréttina, það var einhver fjölmiðill að telja að skrifa frétt það að líkurnar á klofningi innan blaðamannafélagsins væru gríðarlega miklar eftir hennar fund. Heldur það að blaðamannafélagi klofni, svo við höfum það sem loka spurningu? Já, viljum við það? Ekki ég. Nei, þá þarf maður kannski bara svolítið að berjast fyrir því svo verði ekki en nei, ég held ekki ég ætla allavega að vona ekki ég ætla bara að vona að ég núna sé allavega hægt að setja hlutina aðeins til hliðar það er fram á næsta fundi allavega. Allavega fram á næsta fundi, já. Það skiptir máli fyrir almenning í landinu. Já, og ég veit að ég meina núna einmitt fram að næsta fundi, þá kannski verður minni hávaði innan félags, einfallega vegna þess að stjórnarmenn og skrifstofufólki fer bara í sína vinnu og starfar að því að móta stefnu og verja fjármunum og gera og laga og gera við og við kannski svona, þú veist, treystum þeim bara til þess að vinna þessa vinnu baku tjöldin við kannski og út úr því held ég bara alveg örugglega að komi eitthvað gott það var talað einmitt að koma upp aðstöðu fyrir fólki lausamennsku og að svona aðeins að einhvern veginn að efla nýlun, skoða blaðamannadeildina, ég meina nú er blaðamannadeildin við háskólan og háskólan á Akureyri líka og ég meina það er flott fólk að útskrifast úr blaðafréttamennsku þannig að það er ekki bara dauðadjöfull það er ekki bara dauðadjöfull ég held að og ég held að einmitt þessi stjórn sé bara mjög vel til þess fallin að svona halda fram á veginn og það er svo ákvörðun sem þau hafa tekið vissulega með því að fara ekki í að kæra fyrir framkvæmdastjóra og en eins og ég segi þá er það kannski frekar svona blaðamannastéttin sem þarf kannski bara svona aðeins að gera þessi brók gagnvart hvoru öðru. María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Kemp, þakkaði kærlega fyrir komuna, nú höfum við drullað yfir kollega okkar í meira en klukkutíma og ég heldur að hafa haft gott að þeim. Já, ég vona það, ég held að þeim þykir búið að vænta okkur. Verður ljómandi, sjáum síðar. Takk. Og víkjum þá að öðrum sálmum. Þarftan að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.